Nos haña sa esei den transcurso di Di dia, dia, nos sí. haña sa Cuanto- cuanto di e 2000 lo a busca su karchi toch wel. Ami tin di mi, ama trese di mi. Tin de Di ser. auto, Sí, di auto. sí, ami tin di mi, des asina aki. I ami tin stemdistrict 58. Dus, Pariba. i kora bai ku bo ID. Kua di Prepara bo ID. Kua? No, sigur, interesante, naturalmente, manera ku Rubina bisa, kora bai ku bo identifikashon válido. AZV-kaart no ta identifikashon válido, ke men e te No. bira paspoort of ID di censo. I den esaki rei naturalmente ora bo por hasi bo ehersé bo voto. Hopi hende ta gusta vota trempan, mirando nan ta pensa ku reinan ta un tiki menos den oranan di mainta, otronan ta bai atardi lat, depende tambe naturalmente ki ora trabou a duna bo. Nos mester bisa ku e aña aki tòg ta tin basta diskrepansia den e 4 oranan. Ki ora bo tin 4 ora, ki ora no. Tabata stipulá pa lei ku un siman promé ku vota, ke men esta djabièrnè último, bo dunadó di trabou mester a informá bo kaba kiko ta e orario ku e ta pone disponibel pa asina ei awe por vota i pa bo tin e 4 oranan aki, pasobra ku tin oranan ku ta mas drùk ku otro i bo por haña bo den un momento ku bo ta pará tòg un basta rato den rei. Patrick? Danki, manera bo ta bisa e por dura largo, ke men ta masha importante pa bai ku pasenshi, bo mes sa awe ta, i foral si bo bai trempan, awe urnan ta bai habri ki rato pa ocho or, nan tin semper na kuminsamentu bo tin un fayo kinan, un ku chikito, nan lubida bin ke potlood, nan lubida e yabi di kandal pa e porta di skol, semper ta pasa un ko. Marco lo konta nos aki rato kon nos ta prepará awe pa e parti ei. Pero elekshon na Aruba riba su mes ta un tradishon, e ta sona manera ku ta shen aña nos por vota, no ta bèrdat. Maginá bo ku esaki ta apenas nos di 12 elekshon di pais Aruba desde aña 86 ku Aruba a a para riba su mesun pia. Nos a kompilá pa bo e historia di elekshon na Aruba. Kiko ta elekshon? Kuantu aña nos ta votando? Ki tempu? Tur esaki pa bo tin un bista kon awe kiko ta despues di kuantu aña nos a yega na e situashon djawe. Mira pa bo mes. Buurzorg ta un kompania na Hulanda, el a wòrdu establesé na aña 2006. Awor aki e ta den 31 pais rònt mundu i ku hopi orguyo nos por bisa dos aña pasá nos a kuminsá kuné aki na Aruba. Buurzorg su manera di trata zelfsturend ku su teamnan, esei ta pone ku e verpleegkundigenan por focus riba e trabou manera e mester ta. Nan ta focus riba e pashènt pa duna e kuido nesesario. Un kos ku mi a mira di buurzorg ku semper loke a touch mi tabata ku na Hulanda por ehempel nan tin mas ku 12,000 trahadó anto nan tin un back office ku nan ta bisa ku 40 persona. Dus 0.5% hende ku ta hasi ondersteunend werk, administrativo, management, asina. Buurzorg tin dos direktor i eseinan ta esunnan ku ta dirigí e kompania. Pero ta e verpleegkundigenan ku ta traha den teams, zelfsturende teams, ta nan mes ta hasi trabou. Nan mes por tuma i kita verpleegkundigenan ku ta bini di nan team. Nan mes por disidí ku e pashènt aki nos mester hasi otro tipo di manera pa kuid'el. Nan mes ta disidí pa tuma kontakto ku e dòkter di kas etsetera di e pashènt. Dus buurzorg su forma di traha ta hopi efisiente i dor di e forma ku e ta traha a demostrá ku e ta save hopi plaka pa komunidat. Tempu buurzorg a kuminsá na Hulanda, niun zorgverzekeraar no ta tene su pakete. Pero poko poko, segun el a demostrá ku e manera ku e ta traha tòg preventivo pa e kuido na kas i ku nos grandinan por keda mas tantu posibel den nan mesun ambiente, a demostrá ku bo ta spar, ku ta save hopi gastu. I nos ta kere na e stage nos ke yega na Aruba tambe. Caminda cu ora nos por demostra. kon buurzorg ta traha ku nos por save basta plaka den zorg. Kiko buurzorg ta hasi? Buurzorg ta e pa tur kuido personal, entre otro nos ta yuda e pashènt baña, bisti, kita paña, e kosnan hopi básiko. Nos por yuda pasa angoa, kambia kateter, si tin nos ta ripará ku tin manera di bisa wond dor di drumi nos ta traha e wond tambe, kuida e herida. Nos ta wak tambe un punto hopi importante ta nos ta ripará ku hende grandinan òf nos tur tin bia nos ta tuma nos medikamento manera mester ta. Nos ta sla un over, kere ku bo ta bira bon despues di tuma e dos dia, pero no, ta hopi importante pa bo tuma bo medisina na tempu i korekto. Den esei tambe ora nos verpleegkundigenan por duna un guia, yuda bo pa pone bo remedinan tur dia manera mester ta. Nos por duna tur e servisionan akinanan ku nos tin pa baña bisti, nos por hasi tur e heridanan limpi, nos por guia hendenan ku ban bisti nan den nan demensia, nan Alzheimer, etc. Tambe nos por hasi ban bisa manera den e parti di control di diabetico koe presion, tur esakinan cual ku nos ta guia paliativo, tur e sosten ku nos por duna akinan. Otro kos ku tambe a Ta hopi pidi ta ku famia ta yama nos na e buurtzorg, anto nos ta bisa nan kier un ayudo kon pa nos por coach guia e levens ku ta kuidando nan ser stima na kas. Anto esaki ta hopi importante pasobra ku tin bia bo ta bisa bo tin hendenan ku ta kuida nos ser stima na kas, na kama, pero e famia ta bisa, E ta e ta bon of e ta bayendo bon of e ta e ta nan nan ta duda. Ora ku bo ta haya ku bo ta duda, dal nos un call, yama nos na akinan na 738 8292 Buurtzorg. Den social media nos ta na Buurtzorg Caribbean. E nan bo ta drenta social media, bo ta haya Instagram, Facebook, bo ta haya nos ta haya sa tur informashon di Buurtzorg Aruba. En todo caso, loke cu mi ta bisa, bin bek na e guia coach na cas na e Levens. E por tuma un par di oranan den siman, nos tin un pakete. Anto esaki nos ta duna e servicio, un coaching, cual esaki ta fabuloso. En todo caso, esakinan ta cosnan cu nos ta haci. Nos por haci un cuido den mei ora, den un ora, e ta depende na e famia cu nos ta yega. Haci un intake, intake ta gratis. Anto nos por haci un plan, di biaha nos por cuminsa traha. Nos ta traha weekend, feestdagen, dal nos un call na shete tres ocho ocho dos nuebe dos. Anto nos ta duna tur informacionnan cu e famia y cliente ta mester. Nos ta warda boso, yama nos y nos ta bini. Mi ke bisa tambe cu ora nos bini pa nos wak e situacion pa nos tuma bisa ki cuido bo ser stima ke, Nos ta hasi manera nos ta bisa e intake completamente gratis. Anto a base di esey hunto cu bo nos ta yega na un pakete cu sigur abo tambe por afford. Esei pues tabata e segmento special di Buurtzorg. Buurtzorg, manera bo sa, ta un, un producto relativamente nobo pa Aruba, caminda cu ta un, un organisacion, un negoshi di nursing profesional, dokter, etcetera, cu ta duna y ta ofrece un servicio di cuido personalisa y na bo cas. Ke men hopi bia tin hendenan grandi, adultonan mayor, mester un hende pa bin yuda nan, hasta bai hasi compras pa nan, hasi heridanan limpi, bin baña nan, etcetera. Tur esaki ta posibel ku Buurtzorg, ta un grupo profesional ke men bal la pena pa bo sigui nan di serka i buska informashon riba e parti aki di Buurtzorg. Bo ta ei, Mark? Ami ta ei, sigur ku si. Interesante, naturalmente durante dia nos ta bai tin mas di e segmentonan aki pa asina ei informá abo naturalmente ku tur e diferente informashonnan ku nos tin relashoná ku nos partidonan. Nos tin naturalmente djesun partido ku ta partisipá. Aña pasá nos tabata tin djesdos partido, e aña aki un ménos. Cu no a logra di haña e cantidad di votonan. Y sigur algo interesante e aña aki pa analisa, pa mira si un biaha mas lo pasa loke pasa eleccion pasa, na unda cu tin partidonan cu a haña e votonan di sosten, Pero al final a haña menos voto ku e firmanan. Esei a pasa. Sigur a pasa mas ku un partido. E biaha aki tambe ta interesante pa menshoná ku diestres partido a opta pa bai elekshon. Na final dos partido no a haña sosten di firma, ku tambe ta algu basta nobo den nos historia polítiko. Promé ku aña 2024 ta un biaha so ta partido abo di Elton Luachan no a logra haña firma di sosten. Promé ku esei, for aña 85 ku nos a kuminsá ku elekshon pa pais Aruba, semper tur partido a haña nan firma di sosten, aunke ku despues ora yega dia di elekshon nan tin ménos voto. Pero ta konosí ku hopi biaha partidonan grandi mes ta yuda chikito, pasobra e ta afektá e rèst zetel despues ku ta kumbiní nan mes. Cual por cierto ki rato nos tin un segmento tambe ku ta splika eksaktamente kiko rèst zetel ta, kon e ta wòrdu kalkulá, dikon e ta eksistí. Gobernashon ta algu ku esaki ta nos di diesdos elekshon. Mira kon e proseso a bai di unda nos a kuminsá te unda nos ta awe. Despues cu den e ultimo eleccion Aruba tabatin un record den cantidad di partido politico y candidato, e aña aki e cantidad a baha drasticamente. Ta parce cu e interes den politica a disminui, probablemente pa diferente factor. E eleccion aki e pueblo votador lo por scoge entre diesun partido politico i 139 kandidato. Ta obvio ku den e último dos dékada ta nota kon sistemátikamente tin variashon den e kantidat di kandidato. Asina por mira ku na aña 2005 tabata un aña haltu i despues ta baha na aña 2021 pero pa awo a baha atrobe. E partidonan ta Akshon 21 ku nuebe kandidato, avp ku 29 kandidato, Curpa ku shete kandidato, Futuro tin dies kandidato, LPR ku shete kandidato, mas ku shete kandidato, mep ku 29 kandidato, HTC ku kuater kandidato, PPA ku diesseis kandidato, Raiz ku diesun kandidato i Red ku dies kandidato. Na tur nan ta suma 139 kandidato. E elekshon na aña 2021 tabata di 31 biaha ku a tene elekshon na Aruba desde aña 1948 ku a pasa e lei di derecho di voto. Pues esaki ta nos di 32 elekshon. Aruba bai urna elektoral 11 biaha pa elekshon di Staten di Antias. Aruba bai urna elektoral un total di nuebe biaha pa elekshon pa un eilandsraad. E elekshon di aña 2021 ta di 11 biaha ku a eligi miembro pa Parlamento di Aruba. E promé biaha tabata na aña 1985. E elekshon di dia seis di desèmber 2024 lo ta di 12 biaha ku Aruba lo bai urna elektoral pa elegí e parlamentarionan pa Parlamento di Aruba desde nos status aparte. Esaki ta di dos biaha den historia polítiko di nos pais ku un partido ta keda sin haña firma di sosten pa por partisipá na elekshon. E promé biaha tabata na aña 2017, ora ku partido abo no a logra konvensé pueblo pa sostené dor di firma su lista. Elton Luachan a funda Aruba Su Bienestar Organisashon, abo, dia dies di desèmber 2014. Desde su fundashon e lider tabata Elton Luachan mes. E no a partisipá ni un solo biaha den elekshon pa motibu di no a logra sufisiente firma di sosten. Ideologia di partido abo tabata sosial liberal. E elekshon aki na aña 2024 atrobe ta topa ku e mesun tendensia. Un total di 13 partido a purba nan suerte pa pidi pueblo sosten, pero solamente 11 a logra konvensé e elektorado. Konsekuentemente partido Movimento Indígena Arubano, mia, fundá na aña 2024, liderá pa Meester Dòkter Andres Helen Croes i partido Union Patriótiko Progresista, fundá na aña 2013 i liderá pa e kantante Giovanni Trim, no a haña sosten di komunidat. Den 38 aña, esta fe 1986 pa 2024, di nos status aparte, Aruba a konosé un total di 11 gobièrnu. Un total di shete gobièrnu tabata formá pa un koalishon, esta dos òf mas partido. Un total di kuater gobièrnu tabata pa un solo partido. Elekshon na aña 2024 tabata forma e di 12 gobièrnu di Aruba. Un total di sinku gobièrnu di Aruba a goberná ful kuater aña, pa un asina yamá success rate di 45%. Un total di kuater di e sinku gobièrnunan, esta 80%, a eksistí di un solo partido i un formá pa koalishon, 20%, pues. Un total di seis gobièrnu no a kumpli ku e temporada di gobernashon stipulá, un asina yamá fail rate di 55%. Un total di seis di e shete gobièrnunan formá pa un koalishon a goberná ménos ku kuater aña, un asina yamá fail rate di 86%. Gobièrnu di Aruba formá pa un solo partido tin un asina yamá success rate di 100%. Un gobièrnu mester tin sosten di un mayoria den parlamento, esta por lo ménos di 11 parlamentario. Gobièrnu di Aruba formá pa un solo partido tin un success rate di 100%. Gobièrnu di Aruba formá pa koalishon, dos òf mas partido, tin un asina yamá fail rate di 86%. Pa elekshon di 2024 e partidonan mep, ku tin 29 kandidato, avp tin 29 kandidato, Raiz 11 kandidato i PPA 16 kandidato, esa solamente kuater partido di e 11 partidonan, esa 36%, nan so ta bini remarka basá riba e ponensia promé menshoná, esta pa goberná nan so. E otro partidonan tin ménos ku 11 kandidato riba nan lista i no por goberná nan so. Esta HTC ku tin kuater kandidato, Curpa ku tin shete kandidato, Red dies kandidato, Futuro dies kandidato, LPR shete kandidato, Akshon 21 nuebe kandidato i Mas ku tin shete kandidato. Pues ta konstatá ku shete di e 11 partidonan, 64%, kier forma un gobièrnu di koalishon, ounke ku ta keda demostrá i pruebá ku e fail rate di un gobièrnu formá pa koalishon pa goberná kuater aña ta di 86%. E kantidat di kandidatonan di e aña aki riba su mes ta representá un kaida for di 12 partido i 176 kandidato ku nos a konosé den elekshon di aña 2021. Kuater aña promé, na aña 2017, tabatin ocho partido ku na tur a konta ku 140 kandidato. Den e elekshon di aña 2013, nos tabatin masha tiki partido polítiko partisipando den elekshon, solamente seis, ku huntu a konta riba 126 kandidato. Den e elekshon di aña 2009 nos tabatin ocho partido polítiko i 174 kandidato ku a postulá riba e diferente listanan polítiko. E elekshon na aña 2005 Aruba konta ku nuebe partido polítiko pero ku 202 kandidato ku a presentá un suma haltu den kantidat di kandidatonan riba nan lista. Nos ta back aki for di e lujoso Embassy Suites, caminda cu nos ta treciendo e cobertura completo pa Aruba awe dia 6 di december. Awe ta djabierna, awe ta dia cu e pueblo di Aruba ta bay urna electoral. Pero Mark, segun mi awe bo ta di fiesta tambe. Dicon? Awe ta dia di sabado. Ah, verdad, sí, ba sí, sí. Bueno, Saludo cordial pa tur esnan ku ta siguiendo nos for di Saba. Awe ta Saba Day. Sí, di diferente celebracion nos a comprende, nos papia cu mi mama un rato y nan ta celebrando esey tambe sigur. Den pasado tin bandanan di Aruba cu a yega di bay. Dus mi no sa exactamente kico ta e celebracion e aña aki, pero sigur un pabien tambe na nos hendenan di islanan ariba. Esei ta Saba, ke men nos ta pendiente pa nos ta bai tin kobertura probablemente tambe di kon durante dia djawe di e selebrashon tumando lugar na nos isla ruman Saba. Rubina, esaki ta bai bira un elekshon interesante pa nos pais. Di 12 biaha i manera bo kabi skucha tur kos ta mustra òf bo ta sinti un indikashon ku nos ta bai papia di un un koalishon, siendo ku bo ta ripará ku den historia mi no sa kabi splika tur e òf di e e shete bianan ku ta tin koalishon, seis bia la kai. I den e kuater bianan ku tabatin un gobièrnu di un solo partido, 100% e la success rate, ke men e e fail rate ora di koalishon ta na 86%. Apesar di esei tòg nos a sinti ku e último añanan despues ku e komunidat a duna kuater gobièrnu trae otro pa un solo partido, ku e biaha aki òf e último tempunan nos a sinti mas e e inklinashon di komunidat pa bai den direkshon di un koalishon. I esei ta bai bira ku awe ta un dia ku e poder i e trobe ta den man di e komunidat. Bo voto ta sumamente poderoso awe. Abo ta disidí e futuro di bo pais. Esaki ta basá riba Tur loke bo a skucha di plannan, vishon, programanan di partido, etcetera. Tin diferente awendia hasta website kaminda bo ta yena, nan ta hasi bo diferente pregunta, pone ponencianan. Anto abo ta bisa bo ponencia of kon bo ta mir'e i na final e ta bisa bo, bo sa bo ta match mas ku partido A of partido B of partido C. Basá riba solamente programa. Lamentablemente mi no ta sigur ku tur djesun partido a presenta un programa integral. Tin algun partido a presenta programa, otronan a djis bisa mi mi punto shetenan of mi dies puntonan mas mas importante, ku de facto no ta un programa. Otronan a sera programa di bintisinku aña largu, otronan kuatro aña largu. Ke men pasa riba esei. Algun di nan segun mi a djis pone puntonan. Punto. Korekto. Un dies puntonan di mas importante. Pero esei de facto no ta un programa. I i mi ta sinti si den generashon mas mas nobo, mas hoben, nan ta boga mas pa no bin kampaña aserka mi, manda mi bo programa. Mi mes ta pasa dor di dje i lo mi lo mi tuma un desishon òf si mi ta mi ta kuba òf no. Esei no tur partido a logra, probablemente pasobra gobièrnu kai promé ku tempu, lo no a haña tempu sufisiente pa prepar'é, otronan si ta tene kla kaba, pero pa loke ta programa no ta tur djesun, en todo kaso nos no a haña programa di tur djesun partido. Barcios, varios di nan tin si, ke men laga nos ban mira e parti aki. Pa loke ta trata awe mainta e promé partido polítiko ku ta bai kuminsá vota i pa, nan ta bisa na ingles, set the tone, pa ta sigur ku pueblo tambe ta bai tuma ehèmpel i bai vota ta Partido Raiz. Laga nos konta bo e storia di Partido Raiz. Partido Raiz, prome a sembra y awo ta cosecha. Taifu Lee y Ursel Arends a funda Partido Raiz dia nuebe di juni di aña 2017. Lider desde fundacion ta Ursel Arends y a participa dos bia den eleccion, na september 2017 y juni 2021. Presidente di e partido ta Jeffrey Matos. Record maximo di voto, 5481, na aña 2021 y record minimo di voto, 2107, na 2017. Ideologia di Partido Raiz ta social, democrata, progresivo y liberal. Na aña 2021, Partido Raiz a sinta den gobierno conhuntamente cu Partido mep. Ursel Arends y Geoffrey Wever tabata e ministernan pa Partido Raiz. Sinembargo, Geoffrey Wever a scohe pa sigui su carera politico cu otro partido. Raiz, referiendo na Reis di Mata, ta un partido politico centrista cu un caracter social-democratico y progresista. E partido ta distingui su mes di e partidonan tradicional mediante un cultura innovativo di hiba campaña y politica. Puntonan di enfoke di e partido ta finanzas publico y transparencia di gobernacion. Lema di e partido tabata Sembra Futuro, pero pa eleccion 2024 ta usa Cosechando Prosperidad cu Dignidad of tambe Cosechando Futuro. Ta invita e pueblo votadó pa skirbi e soño di bo pais ku Raiz. Raiz a partisipá pa promé biaha den elekshon parlamentario na 2017. E partido a risibí 2107 voto, di en total 58.652 voto válido, faltando ménos di shen voto pa por sigurá un asiento den parlamento. Durante elekshon parlamentario na aña 2021, Raiz a logra 5474 voto, di en total 58.610 voto válido. E partido a logra sigurá dos asiento den parlamento i a drenta koalishon ku partido mep pa forma Gabinete Wever-Croes dos. E partido a drenta tanto parlamento komo koalishon pa promé biaha. Pa e temporada gubernamental 2021, 2025, Raiz su miembronan den parlamento ta Misha Raymond i Raymond Kamperveen. Misha Raymond ta lider di frakshon di Raiz den parlamento tambe, miéntras ku Raymond Kamperveen tabata visepresidente. Na sèptèmber 2024, despues di un disputa ku mep, a vota p'e i a hasié presidente di parlamento, ounke ta pa un tempu korto. Raiz a kontribuí ku dos minister den e gabinete aki, esta Ursel Arends i Geoffrey Wever. Arends ta responsabel pa Ministerio di Transporte, Integridat, Naturalesa i Asuntunan di Adulto Mayor. Wever ta responsabel pa Ministerio di Ekonomia, Komunikashon i Desaroyo Sostenibel. Sinembargo, Geoffrey Wever den e kampaña a disidí di bandoná e partido i uni na futuro ku Gerlin Cruz. Ounke el a opta pa keda sinta komo minister di Rais sí den e gabinete demisionario. E lista di partido Rais pa elekshon 2024 ta konsistí di, Ursel Arends, Rey Michelin Raymond, Randall Leon, Raymond Kamperveen, Carlos Gaimo, Twima van der Biezen, Aaron Verschuur, Luigi Rasmijn, Marisabel Cruz Arends, Anouk Balentina y Kim Sasha Tilman van der Bliek. E cobertura ta continua awe mainta for di Embassy Suites caminda nos ta treciendo bo e informacionnan tur rond di loke ta pasa awe den eleccion. Mi a invita awe hunto cu nos un persona masha importante den e proceso. Dicon? Pasobra e tema cu e ta domina ta practicamente e tema pa eleccion 2024 y esey ta penshun. Ke men awe nos tin huntu ku nos señor Edwin Jacobs, e ta direktor di SVB i direktor di AZV. Separá di esei, ta un persona ku a sigui prepará su mes i a profundisá su mes den henter e asuntu aki di penshun i komo ta mira futuro, komo ta prepará e siguiente generashon kon henter asuntu di penshun ta hinká den otro. Pues ta un persona ku ta ta konosé materia aki, a studi'é i ta konsiente di tur loke ta kome i bebe pa ku penshon. Señor Jacobs, e pueblo di un òf otro manera un di e kehonan di mas grandi di elekshon ki ta kosto di bida, penshon. Bosan tambe ta sintié? Bon, mi tin ku kuminsá tòg pa analisá un poko, no? Nos ta pará delante un elekshon, periodo nobo di gobernashon, ku tin un panorama kompletamente diferente ku un panorama ku nos a konosé desde komienso di e siglo aki, no? Pa promé biaha despues di den e siglo aki, despues di hopi aña, nos ta pará dilanti un sektor kolektivo ku ta ku ta mustra di ta bastante sólido. Si bo ke sa kiko ta bira un periodo di gobernashon, bo tin ku wak finansas públiko i bo fondonan sosial. Si bo tin finansas públiko débil, den e sentido ku un finansas públiko ku tin hopi debe, nifiká un gran parti di su di su presupuesto ta bai den interes. Na momento ku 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 un un gobièrnu ta pagando su debe, e ta kreando espasio ku e por manehá, atendé eshusnan sosial den e pais. Na momento ku bo fondonan sosial ta den krísis, por nifiká dos kos den e siguiente periodo di gobernashon. Òf bo tin ku paga mas, òf bo ta bai haña ménos di e fondonan sosial. Nos ta pará okinan, segun mi, nunka ántes nos a nos ta pará dilanti un periodo di gobernashon kaminda un nos tin un gobièrnu ku ta wòrdu karakterisá pa un finansa públiko ku surplus i bo tin bo fondonan sosial tambe ku surplus. Loke ta nifiká nos no ta proyektá pa e siguiente periodo di gobernashon ku lo mester bin hasi un sakrifisio pa mehorá kos. En kambio, djis i piko aña pasá nos ta para dilanti fondonan sosial den krísis, a AZV ku un défisit ku gobièrnu ta pone aden, un fondo di penshun ku tabata yegando su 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 e reserva tabata den kaba. Nos haña nos mes den elekshon pasá, nos den kuatro aña pasá den momento di elekshon, nos tabata ainda den un periodo di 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 krísis di di pandemia, kaminda ku un gran mayoria di di trahadónan ainda tabata biba di loonsubsidie, ku tabata perkurá tambe pa ku e fondonan. I nos ta tres aña despues, kuatro aña despues, ku un panorama kompletamente diferente ku hamas i nunka nos por a pensa ku lo a lo a yega asina leu. Tur proyekshonnan na 2021 tabata mustra un rekuperashon ekonómiko te banda di 2023 pa e òf e aña akinan. I nos ekonomia a mustra un un kapasidat di rekuperashon asina rápido ku turismo empuhando esaki ku awe nos ta mira un fondo di AZV ku surplus, e proyekshon pa e próksimo añanan ku surplus, fondo di penshon ku surplus, ku e próksimo añanan ku surplus, i último bo a mira e presupuesto multianual di gobièrnu ku tambe ta mustra ku tin surplus, porque lei tambe ta dikta esei tambe pa gobièrnu, lei ta dikta ku mester krea surplus, mester tin surplus pa pa paga debe. E panorama ei nos tin, loke ta nifiká e ora ku e pais ta den kapasidat pa bay atendé ku eshunan sosial. Na final di dia, un sektor kolektivo ku no tin plaka no por atendé ku eshu. sosial. I bo ta ripará tambe ora den e proseso elektoral awokinan e diferente issuenan sosial a wòrdu highlight pa asina busca manera di duna nan un solushon. Entre otro awokinan bo ta papia di penshun kaminda ku no ta algo nobo pero algo ku en todo kaso SVB a bin sigur un dies aña pasa ta pidi atenshon p'e. Nos ta bai ta hañando mas i mas penshun kòrtá i esei mester bai haña su atenshon i mi ta mira ku tin espasio finansiero e próksimo añanan pa mi duna esaki su atenshon tambe. Bosan ta ta indeksá e penshon tur aña ku e e kosto di bida, to? Dos E por lei siento. e lei ta bisa ku bo por indeksá e e penshon semper i kuando e situashon finansiero di e fondo ta permití. I e último añanan nos a logra nos a logra indekseer i ta tin momento ku a bai mas ku indexering. Ora bo ta bisa bo ta fortifiká e e fondo òf bo ta buska manera di hal in lokualnan por ta un tempu bo no a bo no a hasi. Ora nos papia di penshon pa luna, kuantu plaka nos a papia? Awor aki nan e ta na 1260, 65 florin segun mi, òf ta 60 florin pa soltero i 2160 pa pa pareha. Ariba dje bo ta haya tambe 200 florin pa kada penshonado pa ku reparatie toeslag, bo ta yega na un 1400 florin, 1465 florin. Pa ku penshon i ku reparatie toeslag, SVB ta sigui e e formula hulandes ku ta ku ta ku ta ku ta bisa bo tin ku perkurá pa bo penshon básiko ta un 70% di bo di bo salario mínimo. E momento aki nos ta na 73% di e salario mínimo. Nos ta purba semper di keda indexeer i keda oument'é pa bo keda den tret ku bo ku bo salario mínimo. Pero nos a opinion di kuantu suma pa luna SVB ta kier uit na penshon? 20, 22, 23 miyon. Miyon. Miyon kier uit. E luna kapas ki nos a kier uit kasi 40 miyon. O den kaso ki ta sinti den komunidat ku e suma ei no ta alkansá. Di bo eksperiencia internashonal, ora nos papia di penshun, di ki porsentahe nos papia di bo salario mínimo? Por lo general, hopi abou. Nos ta sigui Hulanda, so Hulanda tin un norma basta, Hulanda a a akopla e AOV na e e salario mínimo. Pareu ku salario mínimo subi, outomátikamente bo a bo AOW ta subi. Akinan nos no tin e e e akoplashon einan, pero base maneho nos ta konsehá gobièrnu semper pa mantené. Nos mester keda konsiente kiko ta bo AOW. Bo AOW tin un meta i esei ta prevení i kombatí pobresa. Dus e no ta ei pa remplasá bo salario ora bo stòp di traha. Pa bo pa bo yuda remplasá bo salario bo tin e penshun di trabou. Anto esei ta esun ku a wòrdu kreá na 2011, kaminda ku e trahadó ta pone su primanan den e den e pòt huntu ku e doño di trabou, pa ora ku e bai ku penshun adishonal ariba su salario e mester yega anto pa internashonalmente ILO ta rekomendá si mi no ta ekiboká 45% Mínimo, mínimo 45% di bo último, di bo salario promedio den bo bida, bo tin ku haya bèk na bo penshun. Bo semper penshun lo ta ménos ku bo salario pa motibu ku den bo bida aktivo bo tin gastunan ku den bo bida di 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 retiro bo no tin manera manera entre otro kriamentu di yu i hipotek. Ya. Ke men de facto awoki nos ta nos ta basta haltu tòg. Pa ku ku pa si bo kompar'é ku e norma hulandes nos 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 ta bon. Nos problema ku penshun mas tantu ta den e penshunnan kòrtá. Penshun di AOV a wòrdu diseñá den añanan sinkuenta pa un mundu kaminda ku kasi hende no tabata move, no tabata biba otro kaminda i nos ta bibando den un mundu di migrashon fuerte. Desde añanan ochenta nobenta nos tin migrashon fuerte. Esei ta pone ku esnan ku ta keda biba na bo pais ku a bin yuda bo konstruí nunka lo yega 100%. E grupo ei ta un grupo ku ta bai ku ta ku e e e e potenshal pa bai kai den pobresa pasobra tambe bo penshun di trabou ta un penshun hopi hoben. Di 2010 pa wor aki nan ta ta 13 aña ademas no tin supervishon ariba dje. Esei ta un punto ku mester haya atenshon den e próksimo periodo di gobernashon. Ta yega un momento mester pone un supervisor pa garantisá ku e trahadó sa ku su plaka ta un kaminda. Awor aki nan no tin e garantia einan. Pero si nos a kuminsá na 2011 i awor bo di spar, bai tuma 30 aña promé ku e ta. P'esei mes, awor awor aki nan bo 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 penshun di trabou no ta un penshun fuerte ku bo bisa bai ku por yuda bo remplasá remplasá bo entrada manera e normanan di ILO ta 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 bisa. Ke men nos mester purba manera bridge. Bo mester bridge, bo ta, esei ta, esei ta e situashon. Nos a, nos a tarda pa introdusí esaki, anto bo ta bai breche den e máksimo di bo kantidat di penshonadonan. Dies aña pasá nos ta, dies aña pasá tabata 14.000 penshonado, awendia nos ta 22.000 penshonado. I esa, e ta bai sigui yega te 30.000. Pues bo tin ku, bo tin ku solushoná un problema miéntras ku bo trein ta sigui yena ku pasahero. Ya, ya. Un di asuntunan ku mi a skucha hopi den e último dianan aki, algun partido polítiko ta bisa legalisá e, nan ta kalkul'é na un 10.000 pluna stranhero ku ta Aruba pero ta ilegal, pero ta ilegal òf no ta dokumentá i komo tal no ta aportá na e fondo di SVB, AZV ni belasting. Si hasi esaki e tin un influensia positivo òf negativo pa bosnan? Mi ta mira ke tin dos banda. Un banda e dunadónan dunadónan di trabou bon ku por kompetí den un level playing field lo hasié, pero tin negoshi ku no por biba otro ku ta ku trahadónan ku nan no mester paga nada pa nan. Dus na momento ku bo legalisá nan, nan ta buska otro ilegal pasobra ta negoshinan ku probablemente no por drai ku ta otro ku ta e ku ta ku e personanan ku no mester paga AOV, AOW ni AZV. I tampoko kisas ta ta deklará nada tambe di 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 penshon. Dus pa un grupo e lo ta un bon pasobra nan bo ta bo ta wete, pero pa un otro grupo bo ta bai haya ku e ta bai move bèk tòg buska e e e e e trahadornan ku no ta dokumentá paso nan modelo di negoshi no ta pa kompetí ku e otronan a base di di gastu. Pero den kaso ku bos nan a pon un ròl dor di multa etsetera. Sí, sí, nos por hunga, nos por hunga un ròl den dje. Atrobe pero sí, pero si bo tin un grupo grandi ta keda un problema. Ultimo mi tin un sifra di 11.000 indokumentado en todo kaso for di Venezuela. E grupo ta grandi, bo no ta biaha e grupo asina fásil. No, pero si nos legalisá nan, e ta yuda bo òf e ta hinka bo den problema? E ta bai, e ta bai awor aki nan, e ta bai duna bo mas entrada i na futuro e ta bira un problema so atrobe nan ta un grupo di persona ku lo no ta bai tin 100%, pero nos mester kuminsá biba ku e realidat ei ku nos a drenta den dje kaba den añanan ochenta, nobenta, Aruba no tin sufisiente trahadó pa yena tur e kuponan di trabou aktualmente ku tin i esnan ku tin ku ta bai bin i esnan ku ta bai ku ta bai bira bashí pa motibu ku hende ta bai ku penshun. Awor señor Jacobs, nos por kambia e lei i bisa ku si bo aportá 30, 35 aña ku bo ta haña vòl penshun? Wak, esei nos a nos a pensa riba dje, pero e lei ta un lei di seguro, lei di benefisio. Anto bo no por deskri bo si bo bai kambia e e e benefisio bo ta bai ta diskriminá. Anto p'esei bo no por solushoná e problema ei di penshun kòrtá den e lei di AOV. Lo bo tin ku bin ku un otro instrumento. E kaso ku nan SVB indiká un instrumento ku nos ta mira ku kuminsá wòrdu usá ta reparatietoeslag i ta sali ora for di e presupuesto di pais. Entonces e reparatietoeslag no ta un derecho ku bo ta akumulá dor ku bo ta segurá, pero ta un algo di un beneficio social di gobierno y beneficio social di gobierno, gobierno no mester no mester trata tur por trata tur hende igual no of por duna tur hende mesun suma e no mester di manera di pension cu tin seguro bo ta bo ta acumula derecho segun cierto criterianan. E discusion awor ta pa drecha e pension aumente no for di fondo di señor Jacobs na SVB pero for di reparatietoeslag cu ta bay sali for di presupuesto di gobierno. Correctamente. Pero ya caba e pensionado ta yendo 200 florin pa luna di gobierno. Awor aki nan ta yendo 200 florin pa luna di gobierno mas o menos 50 miyon pa aña. Si acaso bo ke duna e 700 florin extra di loke cu mi ta scucha cu e politiconan ta papiando ke menehori di cada pensionado ta bay haya 900 florin for di gobierno. Loke nifica ora un aumento di e gastonan si 200 na 50 miyon, ke men 100 na 25 miyon, loke nifica un aumento di e gastonan di gobierno ku 175 miyon florin. Bo mi no mi no ta expect ku esei ta bai tuma lugar di un solo biaha pasobra ta un impacto grandi. Pero mi ta kere si mirando ku e proyekshonnan ta mustra positivo pa pa gobierno e proksimo añanan, gobierno lo por bai keda traha espasio manera aña akinan ku a pasa ku nan a duna 30 florin. So ta tin espacio riba e presupuesto pa duna 30 florin. Y mi ta kere paulatinamente e, e ta bay keda aumenta den, den futuro. Ta bira importa, ta bira importante pa sa, na momento ku bo gaste den pensioen of na reparatie toeslag, bo no por gaste mas den carretera, etcetera, etcetera. 175 miyon ku e 50 miyon ta bira 200 i piko miyon, ku ta bira mas o menos 13, 14% di bo presupuesto di pais. Ta un ta un hap grandi. Pero ya, mi no ta experto riba e materia ei, mi no mi no tin un bon bista riba e materia ei, pero naturalmente ora bo ta bai ta ta reduciendo debe, pa kada shen miyon di debe ku bo reduci, mi ta kalkula bo ta bo ta bo ta krea un espasio di sinku pa seis miyon riba bo presupuesto ku bo por hinka den manehonan sosial. Señor Jacobs, di parti final aki, mi tin ku konkluí ku SVB ta sólido, AZV ta sólido i bo no ta expect retonan finansiero pa e siguiente kuater aña. No, pa e periodo di di gobernashon akinan mi no ta expect, ekonomia semper por por dal abou, esei no ta den nos man, pero lokual nos ta mirando akinan na proyekshon ekonómiko, Esaki mi sigur di poko biaha ku bo lo tende mi bisa esaki. So ultimo añanan mi tabata bisa alerta semper ku ta bai bin problema, nos mester hasi mester tuma medidanan. Pa aov fondo ta mustra ku te a final di añanan 30 no tin problema pa paga, pero bo tin kuminsa sus bo no ta bai yega aña 30 si, pero mi ta kalkula den yegando final di añanan 30 bo debe tuma e pasonan pa bo hasi Sostenibel, AOV, AZV tin fondo, pero ta yega un momento tambe ku e ta bai wòrdu, ta bai hasi apelashon ariba dje, pero ta fondonan sólido. Manera mi bisa, bo ke sa kiko ta bira e próksimo periodo di gobernashon di un pais, wak su finansas públiko, wak su su fondonan sosial. Si su fondonan sosial ta den krísis, òf bo debe paga mas òf bo debe entregá benefisio. Mi no ta expect ku kinan nos mester entregá ningun benefisio den e dos fondonan akinan. Gobièrnu ta mustrando kinan di tin surplus, lei ta oblig'é di tin surplus tambe. E baha debe, loke ora bo baha debe bo ta krea espasio tambe den bo presupuesto. Si ekonomia sigui bon asina kinan tin espasio i ora gobièrnu tin espasio finansiero gobièrnu por atendé realmente problemanan sosial strukturalmente. Otro forma tin bia bo ta pèch bo ta pèch. Ta ingeniero Edwin Jacobs, director di SVB, director di SVB y el a conversa cu nos awe riba dia di eleccion, riba e proyeccionnan, riba e situacion actual. El a conta bo un tiki di e pasado, e presente y con SVB ta premira futuro. Pasobra manera bo sa e SVB ta semper ta cana mirando dilanti, no patras, pa prepara y pa crea fondo Pa por warda sèn un banda pa paga bo penshun ora bo alkansá e edat di penshun. Señor Jacobs, hopi danki pa bo bishita awe i pa bo bo kolaborashon ku nos. Nos ta duna e pase bèk pa Mark Benson huntu ku Rubina. Awe mainta pasobra elekshon ta nos. Masha danki Patrick y tambe ingeniero Edwin Jacobs pa informacionnan hopi importante pa cu loke ta trata topiconan naturalmente pasobra cu diferente hende ta mira diferente topiconan a base di e programa di partido pa asina ki tuma un decision pa kendenan ta vota y siguramente e parti di pensioen manera cu Patrick a menciona Tabata un punto hopi frecuente na unda cu diferente partido a bisa cu nan lo bay incrementa esaki. Tin mas cu otro, pero mester bisa cu si cu mayoria partido ta riba e mesun linea si cu mester hisa loke ta e pensioen pasobra cu locual cu e pensionadonan ta hayando actualmente no ta suficiente, right? Correcto. Y ta algo manera Mark a bisa, E ta e ta mustra leu pa nos, pero e ta nos tin ku atende kuné awor aki. Entonces mi ta mi tambe ta kontento di tende ku varios partido polítiko tin esaki riba nan agenda. Sigur ku si. Bon, si bo a kaba di tune in ku nos, nos ta live via diferente plataforma. Ke ben naturalmente nos ta riba Cable TV den e pakete básiko, Kanal 48, Diario TV. Nos ta bai ta full straight te ku final, te ku e último urna drenta nos ta bai ta Bibo, nos ta bibo tambe riba YouTube, so si bo tin bo smart TV of si bo ta riba kaya bo por sigui nos riba YouTube, si bo a perde un pida riba YouTube naturalmente bo por manda e cursor back bo por wak loke ku a pasa algun minuut prome. Naturalmente tambe nos ta riba Facebook tambe naturalmente di 24ora dot com y tambe riba Boguia 88.9 kiba en tur kaminda no tin ningun kaminda ku bo por faya pa asina ki bo sigui loke ta e kobertura di elekshon ta nos y por sierto Mas aki rato nos ta bai ta interactivo tambe nos tin nos WhatsApp cu ta 583 24 24 cuminsa save 583 24 24 save den bo contacts bai den WhatsApp. Pasobra ku nos ta bai tin hopi premio awe, inkluyendo bai di bai Brasil? No, ainda no. Bai di bai Brasil? Bo no Ah, bo bak sí? partisipá sí? Sí, mi bai São Paulo. Bo no bak partisipá sí, pero nos televidentenan sí ta bai haña oportunidat pa asina ki partisipá durante dia pa asina gana dos pasashi pa São Paulo, Brasil ku Gol, aerolínea nobo, sí, dos, ke men abo ku un persona Ta bai logra bai Brasil den december. Nos ta Aruba ta inaugurando e vuelo, e ruta aki Aruba-Brasil. Dus keda pendiente p'esei y hopi otro premio, weekend stays nan. Dicen cu ta tambe pasa riba riba e lista. Pero prome cu nos continua cu nos siguiente segmento, nos kier corda tur hende cu e revista Aruba Eleccion 2024 ainda tin algun na diferente localidadnan manera Campeon Self Service na Playa, N'e setkonan, tanto e setko na Playa, Boulevard, sorry, Boulevard y tambe esun na Esoville, bo por hañ'é y kiko tur tin aki den, hopi informacion, pero e parti mas importante cu tur hende kier ta e parti aki, cu ta e parti memey, nan ta yama e center spread, na unda cu hendenan ta gusta yena, right? Nan ta gusta yena nan ora cu e urnanan drenta. Asina ki nan mes por tin un bista di exactamente cuanto voto drenta na cada urna y asina nan mes tine, aunke cu nos ta bay yuda bo tambe, nos ta bay, nos ta bay ta dunando bo resultadonan obviamente, pero personanan cu gusta e tambe ta un family thing, no? Sí, e ta algo, sí, bo ta, bo ta, bo ta cada pasa un ora bo ta wak con leu nos ta, anto con e ta evolve, manera nan ta bisa na ingles. E aña aki bo ta cu nos, nos a secuestra bo, pero normalmente con bo ta, bo ta, bo ta volg e resultado? Dor ku mi tin, mi yunan ta mas grandi awor aki, nan tin 21, 19 ku 14, 24 trouwens. Ya, e no ta chikito mas, birando grandi, ta na Hulanda. Esun mayor a vota un par di biaha kaba. Ta na Hulanda awor aki, pero aki no por. Normalmente nos ta keda na kas, buska pizza, popcorn, i nos ta sigui e via di via di boso. Asina, i anto bo sa mi mayornan ta bini, nos ta hasi algo algo familiar. Anto segun ku e anochi ta bai nos ta basta drenta den pool, bal sali bek, barbecue, buska pizza, sushi, dus tin algo pa tur hende i normalmente e muchanan ta pega soño. I bo ta sigui e ora ei, anto te ora ku e wowonan purba keda habrí. Pero si, pasobra bo ta, bo, bo ke, bo ke sa e resultado te final. Sí, sí. Sí. Nos tin hopi hende, manera bo a papia di un di bo yunan ku ta na Hulanda, nos tin hopi hende tambe ku ta sigui esaki na Hulanda. Korekto. Nos a haña basta reakshon di hendenan ku ta siguiendo na Hulanda. Pa nan e ta bai ta hopi kòfi, pasobra ku mi ta kere ora ku e resultado final lo mester drentando mas o menos dje dos or i mei, un or, Ya ta bai ta kiko seis or di mainta. Korekto. Ke men esun ku na Hulanda ku tin van plan di bai sigui full e resultado aki. Clear e agenda pa djasabra mainta, merdia pasobra ku bo ta bai ta den marduga. I Mark, awendia nos tin tur esaki, antes no ta tin esaki, dus awor aki tin, bo a haña por ehempel un shout out pa Jonathan Hoepel, el a bisa ta haciendo su kas limpi, bo sa e tin e dos, e tin televishon tur kaminda, su laptop habri pa asina por sigui nos. Antes no ta tin, awor aki nos tin e luho y e inovacion cu nos ta na Hulanda, bo por ta na Canada tambe, mi tin un amiga ta sigui nos, Colombia tambe tin personanan awor aki, Corsou, Saba, manera bo a menciona. Si, si, corecto, si, no, interesante. Un parti interesante pa loke ta trata e politica ta cu nos ta mirando cu e hende muhe No ta dje representá ei den loke ta trata e parti aki di polítika. Nos mester bisa ku señora Evelyn Wever-Croes ta prome prome minister despues di basta elekshon den e kaso aki. Pero si nos analisá e listanan nos no ta mira muchu hende muhé. No. Bo sa i riba den e revista akinan si boso bai na página diesocho. E tin, bo sa e ta haya hopi great di wak nan tur, e ta mustra hopi, pero si bo wak e den su totalidad, no ta hopi. No, no. Nos ta spera cu den futuro e lo bira mas y cu ta bay tin cambio den esaki tambe. Sigur cu si. Ke nos por completa otro. Si nos mira cu nos tin awe djesun partido politico participando, nos ta mira cu tin Ocho di nan, e lider ta hende hòmber i tres hende muhé. Obviamente nos ta kontento, pero manera bo ta bisa e e ta un desbalanse. E ta un desbalanse, pero nos a prepará un pakete hopi interesante ku ta splika un tiki mas di e desbalanse aktual. cu tin den politica na Aruba entre hende homber y tambe naturalmente entre hende muhe. Ketu bai tin desbalanse di genero den politica. Cu awendia nos tin un minister presidente femenino ta bin despues di un lucha largo pa igualdad di genero den politica na Aruba. A dura e hende muhenan no menos cu 68 aña pa por a alcansa e puesto mas halto den politica riba nos isla. E prome hende muhe pa subi un lista politico tabata Laura Wernet Paskel, naci dia 18 di februari 1911, un maestra di scol cu a subi lista di partido Union Nacional Arubano, una, encabesa pa Felipito Tromp den eleccion na aña 1949 pa Gobierno Central di Antillas. Despues el a uni na partido una dos, lidera pa Apolonio Poy Werleman. Pa loke ta e funcionnan legislativo y ehecutivo den gobiernonan, tanto central di Antillas como insular di Aruba, tabata Maria Euruskin Weitsberg cu a bira e prome hende muhe pa bira miembro di Eilandsraad di Aruba na aña 1963. E tabata casá di Juancho Eruskin. Faustina Frank, PPA, ta bira e prome hende muhe pa ocupa un puesto di minister, e tempo ey minister di enseñansa na aña 1976, tempo di gobierno central di Antillas. El a goberna seis isla di Antillas durante casi cuater aña. Frank tabata un docente di scol cu a drenta arena politico y a haci un diferencia. El a pone e prome piedra pa construccion di Universidad di Aruba y varios otro logro mas. Grace Bareño, mep, a bira e prome hende muhe pa asumi un rol como diputado, esta diputado di enseñansa na aña 1979. Despues di status aparte na 1986, Digna Laclé Herrera, avp, y Grace Bareño, mep, a bira e prome hende muhernan pa drenta nos parlamento. Tabata e prome parlamento di pais Aruba despues di nos status aparte. Alice van der Roemond ta bira e prome hende muhe pa asumi e posicion di secretaria di Conseho di Minister na Aruba y di Reino Hulandes. Eya Tromp Yassagaray, mep, ta bira e prome hende muhe pa asumi un puesto di minister di gobierno di Aruba, den e caso aki minister di Finanzas na aña 1993. Mervin Wyatt Ras, mep, ta bira e prome hende muhe pa asumi e puesto di presidente di Parlamento di Aruba na aña 2005. Particular ta cu el a ocupa dicho puesto dos biaha, un biaha pa partido mep y otro biaha pa partido avp. Monica Kock ta e prome hende muhe pa lanta su mesun partido politico y ta bira lider di Movimiento Patriotico Arubano, MPA, na aña 2005. Marisol Tromp a bira e prome hende muhe pa bira un parlamentario independiente den Parlamento na aña 2012. Evelyn Wever-Croes di mep ta bira e prome hende muhe pa bira minister presidente di gobierno di Aruba desde november 2017. Alabes e ta e prome hende muhe cu ta na cabes di partido Movimiento Electoral di Pueblo, mep. Por menciona cu ainda tin un deficit grandi di genero den politica. Asina por corda cu na aña 2001 te cu aña 2009 bou di gobierno di asignatura di mep tabata tin un solo hende muhe, Marisol Tromp, den Conseho di Minister. Desde 2009 pa 2017 e gobierno cu asignatura di avp tabata tin un solo hende muhe den Conseho di Minister, señora Michelle Hooyboer-Winklaar. Den e gabinete Wever-Croes tin solamente dos hende muhe den Conseho di Minister, esta Xiomara Maduro y Evelyn Wever-Croes. Por lo menos esey ta. E cobertura ta continua. Ki rato nos ta conta bo mas di e desbalansa den politica. Mientras tanto nos ta duna e pase mesora nos colega Speed. Shona un felis mainta aki for di Cerro Blanco, pa ser exacto stem local number 25, caminda cu un dje prome lidernan politico lo bay deposita su boto. Nan yega den un bus trempan awe cu diferente candidato, Ursel Arends, minister den e caso aki, lider di partido Raiz ta bay. entrega of bai vota den momentonan aki. Un felis mainta, kon a bai? Kon a lanta awe? Speed, bon dia. Nos a lanta yen di animo, energia positivo. Ku bo team Trempan kompleto. awe ku e team kompleto pa asina kidanan deposita e voto. Despues di kinan nos ta hiba tur e kandidatonan tambe pa nan deposita nan voto. Mi kier hasi un yamada na e komunidat di Aruba, awe ta e gran dia. Sali, vota, hasi uso di bo derecho, mirando ku awe nos tin e poder den nos man pa kambia politika di Aruba pa semper. Pa ken bo kier pa nan vota? Di mes automaticamente pa Raiz. Nos tin djesun lider den comunidad, djesun profesional cu ta cla pa sirbi e comunidad y mi ta haci un yamada pa deposita bo confiansa den Raiz. Nos tin trabounan pa caba y manera mi a bisa caba, awe ta e gran dia. Mi kier a gradici tambe tur hende cu a durante e proceso aki di un campaña kisas cortico, cu a habri nan hogar pa nos por a bishita nan, combersa cu nan y conecta cu nan. Y awe ta e gran dia, manera mi a bisa, awe ta e dia cu nos ta cambia politica di Aruba pa semper. Con e dia lo bay apart di pasa di stemlokaal pa stemlokaal di cada candidato? Con bo dia lo bay despues? E dia awe ta bay, nos ta bay cu e candidatonan pa vota, despues di kinana nos ta bay na Magashina, na Koyari, pa asina kinan nos por wak e resultado y asina kinan nan pas'e hunto den nos seno y celebra hunto. Dus E komunidat di Aruba, e sostenedornan di Raiz, boso ta mas ku wèlkòm pa yega na Koyari 28, pa asina ki nan huntu ku henter ekipo di Raiz, nos wak i mira e resultado i nos selebrá huntu. Danki. Danki. Nos a bai un rato, nos a warda lider di partido Raiz vota. E momentonan aki nos ta tresiendo imagennan pa bo. E ta huntu ku su team kompleto den un bus Aruba. Nan a yega, e ta acompañá pa su pa su señora cu ta hunto cu Nele den momentonan aki. Y ya foi trempan caba, loke nos bisa bo ta cu foi trempan caba, nan ta hopi hende yega aki nan pa vota, foi trempan diferente persona tabata aki pa vota y awor aki esaki ta bira. Oh, e ta bo yu? Su yu homber ta vota pa prome biaha, logicamente pa su tata, cu ta lider di partido Raiz. Bo ta mira e señora, e e yu homber y tambe e lider di partido Raiz tambe ta bay awor aki deposita su voto. Tur tres drentando na, no di Reino. E ku su shirt di rais, promé biaha e hóben aki ta bai depositá su voto i su promé voto ta bai pa su tata. Algu históriko tambe mesora esaki ta. Bo mira ku paden tin hende kaba wardando nan bùrt, tin hende ku ta wardando riba nan bùrt. Foi trempan kaba na stemlokaal number 25 e hendenan a kuminsá. Ok, yu ku mama ta drenta den momentonan aki, ta kasá di lider di Raiz Ursel Arends i tambe su yu a kaba di drenta. E promé biaha ku e yu ta bai vota. Ursel ta pará pafó den momentonan aki i un rato pasá el a hasi un yamada kaba pa El a hasi un yamada na e komunidat pa sali bai vota i e ta un dje promé lidernan ku ta vota awe. Aki rato pa nuebe bor lo tin tambe Gilbert Webb di HTC tambe lo bai depositá su voto na San Nicolas i den momentonan ku nos ta Cerro Blanco repasando nan ta number Tres riba e lista di e plania di voto, ta number e lista number tres, Partido Raiz. Manera bo bon por mir'é, e imagennan ku nos ta tresiendo aki ta for di Cerro Blanco, stemlokaal 25. Ta kaminda ku Ursel Arends ta bai vota. E ta biba na Sabana Blanku i akinan na Sero Blanku ta kaminda ku nan a a pone su stemlokaal pa e vota. Men tur kos ta bai nechi akinan dirigí pa e personanan ku ta trahando ora aki. Lo nos hala un tiki mas serka akinan pa nos wak dor di e glas aki nos kolega. Ate bozon ki hala diki mas ki banda wak bo ta un imagen ora ku Ki banda bo ta e miho pa nos wak ora ku hala serka riba e glas aki un rato bo haye bo tene zuiver tiki mas serka zoom pege riba dje pege riba e glas pa bo haya imagennan nechi nechi ahi ok nechi ok un tiki mas ok nos ta warda ora ku lider di Raiz Ursel Arends bai deposita su voto. Pa bo haya imagennan, bo ta mira na e momentonan aki su señora y su yu ta marcando cu e potlood cora y Ursel Arends awo ki ta registrando. su mes pa e bo bai na otro plaats bai si asina si tei ok ta registrando awor aki e ta bai na na e e pida cuarto e pida area di votamento cera su cortina. P'e bai depositá òf p'e bai marka su bala, lógikamente number uno riba e lista di Rais. Esaki sí mi sa pa ken e ta vota. E ta vota number un riba e lista di Rais. Aki nan bo ta mira kon e señora ya kaba vota, yu hòmber promé biaha ta vota, diesocho aña, i Ursel tambe awor aki ta markando su bola kòrá den su, make sure ku e ta hasié. E imagennan ku nos ta tresiendo a traves di Diario TV i tambe binticuatroora.com. Ok, nos haya un shot akinan ora ku Ursa ta bai deposita su voto. Shownan, esaki ta imagennan ku nos ta tresiendo. Algo así, algo serio. No, yega ainda, yega ainda, su algo rato. Diego. No, es para él. ¿Qué tal? Ursula para ku su su stembiljet den su man pa bai depositá esaki den e tómbola. Ta imágennan ku nos ta tresiendo pa e komunidat di Aruba. Esaki ta e momento ku Ursula Arends ta benta su boto den e tómbola ariba un seis di desèmber di elekshon na Aruba. Imágennan ku nos ta tresiendo pa bo ya e ta saliendo awor aki. Wak si nos por haya huntu ku su koleganan bai haya e promé reakshon tambe. Seis di desèmber. Misha kon a bai awe? Kon ba lanta awe? Mientras ku nos ta mirando nos tin imágennan di e votamentu di Raiz, nos ta duna e pase mesora pa nos kolega Marco Espinosa di Cangahuala. Tin ku vota. Sí, mi ta ya enkaresidamente pidi tur esnan ku tin ku hasi nan derecho di voto ku nan por hasi e trempan. Danki meneer. Danki. Pues tambe un ciudadano conversando cu nos aki for di urna 22, meneer por mira hendenan ta bezig ta actualmente eherciendo nan derecho di voto paden di urna number 22. I tambe nan ta para den rei asina aki warda e momento oportuno. Hendenan ku a disidí di akudí trempan pa kita fe man e lokual ta nan voto awe bo ta mira nan ya kaba akudiendo na e urnanan. Asina aki tambe nan ta un di e proménan. Meneer a menshoná nos ku el a warda djesinku minüt bo mira el a para su outo práktikamente na dilanti urna mes. Un di e proménan pa asina aki tambe ehersé nan derecho di voto. Mi ta mira un hóben aki tambe presente. Mi tin Frits, konta nos, ba bin trempan trempan? Sí, mester. Mas lihé ke ta feman, mihó pa mi. Kon bin? Tin un dia largo nos dilanti, anto tin hopi trabou ainda pa hasi. Komo hóben, naturalmente e ta un deber. Sigur ku sí, e ta un deber, anto bra nos tur tin ku usa nos derecho di voto komo hóben. Despues Frits Pal tambe aki kombersando ku nos na urna 22. Ami mes ta vota na e urna aki, dus ami ta wak si mi ta para un ratu den rei. Pa asina aki tambe nos sigui hasi nos coberturanan rond di nos isla, pero esaki ta pues un impresion caba loke bo ta mira aki na Oranjestad. Urna 22 na Aruba Juniors, mas cu 900 persona por eherce nan derecho di voto. E urna habri puntual, hendenan ya caba den rij, mi ta mira mas o menos un 50 hende den rij caba pendiente pa asina aki tambe nan hasi uso di nan derecho di voto. Back pa studio. Danki p'e pase bek Marco, esei ta urna 22 kaminda ku Mateo i Braco ya kaba e nan ta business as usual. Tur hende para den rei. Druk. Hendenan a disidí ku ban trempan pa kita e kofe man pa asina e dia sea bo ta bai traha o bo tin bo koe hasi nan bo por gewoon kontinuá. Mientras tanto nos kinan ta dal nos te hindú. Ta rekomendá bo chèk e te hindú tremendo. Riba merkado kaba kompañá nos awe den e transmishon djawe. Mientras tanto nos kolega Mark Benson Dance a sintá huntu ku señora Tisa Lasort. Tisa Lasort ta e president i CEO di Aruba Hotel and Tourism Association, AHATA, i Mark Benson di kombersá kuné riba kiko ta spera e siguiente gobièrnu pa tur loke ta aspektonan di turismo. Mark Benson adelante. Danki Patrick y tambe Rubina. Nos ta continua den nos cobertura di eleccion. Ta nos awe conversando cu diferente stakeholders. Nos a cuminsa cu nos prome invitado den studio cu tabata señor Edwin Jacobs di SVB, naturalmente tambe AZV y cu ta un topico pensioen naturalmente cu ta wordo hopi papia den loke ta trata e eleccion aki. Pero un otro topico Ku tambe ta wòrdu hopi papiá pa mira kiko ta e desaroyo, kon Aruba lo bai sigui manehá loke ta trata nos turismo, ku naturalmente ta responsabel pa un gran parti di loke ta trata nos entrada, nos GDP, i den e kaso aki, e manera ku Patrick a menshoná, nos ta bai kombersá ku señora Tisa Lasort. Tisa, bon dia i bon bini. Bon dia, masha danki. Bo vota kaba? Mi no a vota ainda. Okay, Ah, despues di esaki mi ta bai. Despues di esaki. Hopi bon. Tisa, masha danki mes pa ta huntu ku nos. Ah, Tisa, manera ku nos a menshoná e tópiko di turismo ta un tópiko um, ku ta wòrdu hopi papiá di djele. Um, ki rato nos ta bai, nos ta bai papia un tiki di, di kon, kon importante e ta. Um, pero sigur e parti di, um, nos ta mira diferente kampaña, nos ta mira algun kampaña ku um, tabata asta promové Pa no mas hotel, boso como asociacion di hotel pero tambe turismo en general, con con boso a reacciona riba e campaña cu ta promove no mas hotel? Sí, wel, pa cuminsa nos ta nos ta nos tin comprension pa e sentimento cu tin den comunidad tocante e desaroyo di turismo y si tin demasiado desaroyo den turismo. Nos ta bisa si claro cu nos no ta papia solamente di hotel, Nos ta papia tambe di tin desaroyo den vacation rental, for example. E, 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 e crecemento di mas grandi cu nos ta tin den e ultimo añanan ta den vacation rental. Dus loke na Aruba nos ta yama Airbnb. Correcto. Pero um, anto, dus ei ta miles y miles di kamber di Airbnb a habri den e ultimo añanan. Loke ta pasa ta cu e hotelnan ta hopi mas visibel, claro. Y nan ta na beach, dus hende ta ripara mas. Pero mi ta kere e topico mes ta e desaroyo cu tin den, den turismo. Anto, ora nos ta papia di ku nos mester un turismo mas balansá pa pa Aruba, pa e komunidat di Aruba tambe ta kontento ku loke ta pasando na nos isla, ku no ta solamente e plaka ku e ta trese pa nos ekonomia, ku klaro ta importante. Semper mi ta gusta menshoná ku nos no por solushoná nos problemanan sosial si no tin entrada. Si no tin plaka. Ta pasobra gobièrnu tin entrada di impuesto ku esei e por yuda solushoná e problemanan sosial. Dus ei semper mi ta kòrda hende Pero ora nos ta papia di un turismo balansá, ku loke tur hende ta papia di djele, i loke nos mester di un gobièrnu nobo ta, pasobra ainda nos tin hopi aña ta papiando di esaki, nos tin hopi aña ta papiando di kalidat en bes di kantidat, nos ta papiando awor di turismo balansá, nos a usa hopi diferente palabra pa bisa mesun kos. Kiko ta bai ta e desishonnan ku ta bai wòrdu tumá? Kiko ta e kontenido ku bo ta bai duna na e palabranan ku ta turismo balansá? Nos tin desishon ku mester wòrdu tumá. Bo ta bai kontrolá E kantidat di turista ku ta bin, esei ta bai ta e desishon, kiko ta bai ta e strategia. Nos di AHATA ta di akuerdo, nos tin hopi aña papia di un moratorium ku turismo ta saturá, pero yora kiko bo ta bai hasi? Bo ekonomia mester krese, den nos pensamentu e mester krese e yora den kalidat, manera nos ta papia di hopi tempu. Pero kiko esei ke men? Esei ke men ku bo mester por ta duna insentiva pa tin renovashon. Pasobra nos produkto ta basta bieu. No nos tin turismo pa hopi aña, e produkto ta basta bieu. Dus kisas nos ta papia di insentivonan, di impuesto pa yuda Pa insentivá hende pa nan mehorá e produkto. Un di e problemanan grandi ku nos tin, nos ta papiando di dje tambe, ta eskases laboral. Sin un bon un team laboral bo no por duna un bon servisio di kalidat. Dus ei tambe ta algu ku mester wòrdu solushoná. Nos tin vários problema. Ki bo ta bai hasi ku vacation rental? Tin un grupo grandi den e sektor ei ku no ta paga impuesto. Ke men e yora ki regulashon bo ta bai pone? Unda nos a papia di un lei ku ta bai forsa pa nan registrá, por ehèmpel, i paga impuesto. Nos ta bai hasi, nos ta bai introdusí esei. Dus ami ta mira ku tin hopi desishon ku ainda por wòrdu tumá, hopi lei, hopi ya enforcing di lei ku ainda mester tuma lugá ku e gobièrnu aki mester bai atendé kuné. Awor tin sa algu ku hopi hende ta ta remarká ta ku algun di boso miembronan mes ku tin propiedatnan ta ampliando, sea extra kamber, extra towers, i nan ta bisa ku Hotelnan no ta 100% mayoria biaha. Dikon tòg nos ta mira ku e hotelnan aki ke ekspandé? Pa kuminsá, loke ta pasa ku Aruba en general si bo kompará nos ku otro destinashon, tin nos ta hopi eksitoso. Nos ta nos a wak kon lihé nos a bounce back di di pandemia. Nos e e e e danki na tur e bon merkadeo ku hòrdu hasi pa hopi aña, danki na e bon servisio ku nos a duna den añanan anterior. Nos tin un bon nòmber i nos tin demanda pa nos isla. Dus loke ta pasa ta ku inversionistanan ke un pida di esei. Tur ke un pida di esei òf nan ke krese nan pida di esei. I loke ta pasa ta nunka bo no ta bai ta na 100%. E ta difísil pa splika pakiko, pero e ta manera bo mester tur hende Abo mester scoge fechanan cu hendenan ta bin pa bo por yena tur bo cambernan tur dia. Pasobra loke ta pasa ta si ami ke bin cierto fecha pero e camber ey ta yen, mi no por yega e fecha ey. Ke men e ta e ta basta imposibel pa bo echt echt yega shen shen por ciento. Pero ora bo ta ora nos ta den nos mane 80% 80 y pico por ciento di ocupacion general, esey ta considera un ocupacion basta halto. Dus exitoso laga nos yom'e asina. Anto esei ke men ku tur hende tòg ke un pida mas di. Dus tur tur kompania ta pensa òf tur investor ta pensa ku di mi si mi por haña un pida mas grandi di di e bolo. Pero ta nos pa ta pa nos pais disidí kiko nos kier pa nos mes. Dus ta nos ta disidí ken nos ta duna permiso. Nos ta para awe ya ocho ora y mainta e urnanan a habri. Nos lo tin un gobierno nobo den e siguiente periodo aki. Kiko ta importante pa misa ku gobierno nobo mester tene kuenta kuné pa ku turismo misa pa e siguiente añanan? Mi ta kere e parti mas importante ta esaki, kiko bai ta e strategia pa atendé ku e deseo pa tin un turismo balansá. Dus kiko esei ke men den strategia, kiko esei ke men den lei, ki kontenido nos ta bai duna na esei. Dus nos ta bai hasi sierto regulashon, nos por por regulá por ta kantidat di cruise ship ku ta yega Aruba pa dia, por ehèmpel. Bo por regulá atrobe e registrashon di e vacation rental. Si bo pone e preshon ku tur hende mester paga nan impuesto, esei ke men ku esunnan, bo sa, esei ta pone un preshon tambe riba un kompania pa bo ta eksitoso, pa bo por yega na paga e impuesto. Ke men tin hopi desishon ainda ku un gobièrnu por tuma, pero klaro tin otro desishon ku mester tuma. Ma papia di eskases di lei laboral, di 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 merkado laboral. Dus esei ke men ku un hende mester yuda nos solushoná e problema ei. Pasobra loke hende ta lubidá Tin hende ta bisa no, pero e motibu ku tin eskases laboral ta pasobra nos ta keda krese, anto p'esei nos no mester purba yena e kuponan di trabou. Pero loke nos mester kòrda ta ku e ora ku bo tin un eskases laboral esei ke men ku e empleadonan ta manera verspreid, no? Dus dus e ta manera nan ta move di diferente kompania, anto yora niun kompania no tin e kantidat di empleado ku nan mester. I nos no ta papiando di turismo so, ta tur tipo di kompania tin problema ku eskas. Te hasta accountants, nan no por haña accountants suficiente na Aruba. Dus esei ke men ku pa bo por duna un servicio optimal, no solamente na turista, pero na bo localnan tambe. Por ehempel, ayera mi ta papia ku personanan ta bisa nan no por haña hende pa traha na kas. Mi ta pone construccion, por ehempel. Dus tin asina hopi trabou na Aruba actualmente, ku ta algo positivo pasobra bo economia ta expandiendo. Pero esei ke men ku niun hende no por duna un servicio di nivel, anto esei e ora ke men ku bo no por crece di calidad. Ei mi ta ta kier a bai riba dje un rato pasobra ku por ehempel nos tin Iberostar ta bai habri si mi no trae aña aki, nos tin Sint Regis ta bai habri otro aña, nos tin hotel na San Nicolas, Secrets ku ta bai habri i bo ta tene den den komunidat ku si gobierno mester legalisa e trahadornan ku tei awo pa yena e kuponan. Pero si nos wak bon, hopi di e personanan ei no ta papia ingles, por ehempel, ku ta hopi importante pa traha den mayoria funshon na hotel. Kiko AHATA ta pensa riba esaki? Kisas un tipo di scholing pa pa por eduká hendenan ku ta ei kaba pa por ta kla pa traha den un hotel? Òf ki ki solushon bo mester AHATA ta sugerí? Mi no, sí, pasobra e problema no ta e no ta fásil, no? E e no ta un solushon fásil. Pero en bèrdat nos tambe ta di akuerdo ku si bo tin hopi hende na Aruba, nos no ta bisa djis legalisá. Pero loke ta bisa sí ku ta ta tin un maneho, por ehèmpel, ku nos ta di akuerdo kuné, ku e personanan ku ta na Aruba kaba bo ta duna nan oportunidat pa apliká pa un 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 permiso di trabou. Dus yora un dunadó di trabou ku tin un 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 trabou legal, e ora por legalisá e persona aki pa e duna un permiso di trabou, anto dus nan no ta nan no ta djis bira residente di biaha. Nos ta di akuerdo ku esei, ta bèrdat ku e eskases laboral i si bo no tin trahadó kapasitá, e no ta solamente un problema ku bo no por duna servisio optimal, pero e ta pone hopi preshon riba e trahadónan ku t'ei. Pasobra ora bo no tin sufisiente trahadó, esunnan ku si t'ei mester traha mas duru. Esei ta pone hopi preshon riba nan ku tambe ta un negativo hopi grandi den nos komunidat. Ke men p'esei esaki ta un problema di urgensia. I nos ta bisa ku e personanan ku ta na Aruba, hopi hende ta bisa tambe no, pero si bo si bo duna nan permiso di trabou, nan ta trahando kaba, bo ta djis pone kita nan di un trabou pone den otro. Pero ami ta mira mi trabou komo ami ta purba yuda kompanianan ku ta traha legalmente. Mi no ta purbando di yuda kompania ku ta traha ilegalmente. Ke men loke nos ta bisa ta Laga nan por haña un werkvergunning pa nan por traha legalmente, nan ta paga impuesto, nan ta protegí pa lei laboral, entonces esei ta mihó. Nan ta kontribuí na e kaha di gobièrnu. Korekto, nan ta kontribuí, nan ta paga impuesto. Ke men esei ke men ku e ta tambe e ta un fair playing field tambe e yora pa tur hende, nos ta kompetí na mesun nivel, anto esei ta mihó pa Aruba. Pero en bèrdat nos ta pensa si nan ta na Aruba kaba nan ta personanan kapasitá. Si hopi di nan ta trahando den un trabou ilegal pasobra esei ta e úniko oportunidat ku nan tin. Hasié legal, en berdad por ta training bai falta, paso atrobe bo no ke pone presion riba e resto di trahadónan. Ke men training ta bai mester tuma lugá, hopi training mester tuma lugá, pero esei ta algu ku mester tuma lugá anyway. Tur dia nos tin e problema ei ku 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 hendenan mester siña mas skills pa nan por hasi sierto trabou. Esei ta ya un responsabilidat di tur dia. Ya. Tisa, mas trempan nos a kompartí un un reportahe ku a analisá un tiki e desbalanse aktual ku tin den polítika entre hende hòmber i hende muhé, na unda ku nos tin djesun partido polítiko partisipando awe, di kual ocho di e lidernan ta hende hòmber i tres ta hende muhé, i si nos wak overall tur e kandidatonan tambe ta masha tiki hende muhé. Abo komo un hende muhé fuerte, eksitoso, ki bo ta pensa ta e issue? Wèl, pa kuminsá mi ta kere Aruba, si bo wak, Aruba tin hopi hende muhé den hopi trabou importante. Ke men no ta manera Aruba ta muchu atrasá mi ta kere den hende muhé por por ta eksitoso, por tin trabou importante. Ami ta kere den politik e difikultat pa kalke persona ta tin di haber tambe ku ya drenta e arena politiko no ta fásil, no? E no ta e no ta un arena agradabel. Bo mester tin hopi konvikshon pa por drenta un arena asina, bo ta hasi hopi sakrifisio pa por drenta un arena asina pa bai pa yega kisas na goberná òf yuda supervisá gobernashon den parlamento. Pero i tambe hende muhé tin hopi nan tin hopi kos ku nan mester skohe, no? Nan tin por ta nan tin yu, nan tin trabou, nan tin famia, dus nan tin nan tin nan mester skohe entre diferente responsabilidat. Pero pa mi, ami no ta mira e tipo di statistikanan ei muchu, pasobra pa mi loke ta importante ta ku e ta persona kapasitá. Dus pa mi si ta hende hòmber òf ta hende muhé, klaro bo ke un kombinashon pasobra bo ke e diferente perspektivanan, pero al final loke ta importante ta un persona, loke nos kier den hende den polítika, hende den gobernashon òf hende den parlamento ta hende ku ta tuma e trabou serio, ta hende ku tin Aruba na pecho, no nan mes. I ku ta tuma e trabou serio, ku ta hasi nan trabou, ta bai trabou tur dia ku e ku e deseo di yuda Aruba bai dilanti. Esei ta loke ta importante, si ta hòmber òf muhé. Sí, wèl, bon. Tisa, masha danki mes pa ta huntu ku nos awe. Nos ta sigur deseá bo hopi éksito, naturalmente ku nos turismo, pasobra ku e ta nos kurason di nos isla i bo ta hasiendo un bon trabou, dus keep it up. Danki. Masha danki. Bueno, siguidornan, televidentenan, nos ta continua cu mas di nos segmentonan cu nos tin awe, pasobra cu awe nos tin hopi informacion. Nos tin nos coleganan full rond di isla di Aruba, nos tin mas invitado aki den studio. Asina ta awe bo ta hunto cu nos te cu mas o menos, nos ta calcula mas o menos uno di marduga. Nos ta comparti e siguiente segmento. Adelante. Laura Wernet Paskel, e promé hende muhé den polítika na Aruba. Laura Simona Wernet Paskel a nase dia diesocho di febrüari di aña diesnuebe diesun i a fayesé dia ocho di sèptèmber di aña diesnuebe sesenta i dos. Na edat di diesinku aña ya el a bai studia pa dosente RK Kweekschool Het Heilig Hart na Reuver na Hulanda. Na dje aña 1931, Laura, huntu ku Magdalena de Cuba, a kaba nan estudio. Na Aruba, Laura a traha na Mariaschool na Santa Cruz. Na aña 1937, Laura a kasa ku Willem Wernet i mester a kita for di trabou, algu masha normal pa e tempu ei. Laura semper tabata masha aktivo riba tereno sosial. E tabata konosí pa su lucha pa derecho di hende muhé. Un di su luchanan mas notabel tabata na aña 1951 na unda ku Laura a mobilisá diferente grupo di ama di kas den protesta kontra gobièrnu i invershonista pa traha un sentro di prostitushon na Yuana Morto. Den e tempu ei, ku ta añanan 1930 pa 1948, ta hende hòmber so por a vota. Na aña 1948 a introdusí derecho di voto general. Esei ta nifiká ku tur hende por a vota. Apesar si ku na aña 1937 e hende muhé na Aruba por a partisipá komo kandidato riba un partido polítiko. Esaki a yama passief kiesrecht. Na e mesun aña, esta 1948, Laura Wernet Paskel a uni ku e partido polítiko una ku Felipe B. Tromp komo lider di partido. El a partisipá pa promé biaha den elekshon di Staten na aña 1949 i a logra 594 voto i pa falta di 13 voto no a logra di saka su mes. Den un kiebro den una, Laura a uni su mes ku una dos, liderá pa Apolonio Poy Werleman i a partisipá n'e elekshon di aña 1950 pa Staten i na aña 1951 pa Eilandsraad. Na aña 1955, Laura Wernet Paskel a retirá for di polítiko aktivo. E no a logra forma parti di Eilandsraad i ta te na aña 1963 ku Maria Euroskin Wakberg a bira e promé dama pa bira miembro di Eilandsraad. Na aña 1957, dòkter a konstatá ku Laura ta sufri di kanser i dia ocho di sèptèmber 1962, Laura Wernet Paskel ta fayesé. Bo ta buskando un upgrade den bo bida? Ku e préstamo personal di CMB bo por bai all out den karnaval. Apliká awor i huntu ku bo aprobashon. Disfrutá di un regalo cash di 1200 florin extra pa hasi bo celebracion mas dushi ainda. Bo ta cla pa luci den carnaval? Pa pre-aplica, subi iamigo.com. Upgrade bo bida cu CMB, bo amigo. Ta bin di third generation chef den mi famia. Mi welo ta chef, mi tata ta chef, mi tin dos otro ruman ku ta chef. M'a lanta den dje, m'a krese den dje, mi por bisa ta manera den mi sanger. Mi tin mas o menos un nuebe aña ni trahando den industria di hotel komo chef. I awor kinan mi tin un tiki mas ku un aña ku nan a promote mi pa executive chef kinan. Ora bo ta traha den un hotel o bo ta traha den kushina bo no tin dos dia mesun kos. Tur dia ta diferente. Mi ta hopi gradisido tur dia ku mi tin e chèns di ta unda mi ta ora kinan paso di bèrdat no tin hopi lokal di e posishon ku mi tin. E ta un chèns grandi, e ta un responsabilidat grandi. E guestnan ta bin pa experience. Anto kada kos ku nos hasi ta kontribuí pa duna nan e mihó eksperensia posibel. E tin hopi oportunidat. Den un hotel bo tin hopi oportunidat di krese, bo tin hopi posishon. Ok, nos tin vários ehèmpel kinan. Mi tin vários muchanan yòn ku den algun un tempu kòrtiku, kòrtiku, un tempu di algun aña a krese i haña vários promotion. Dikon? Pasobra nan ta dispuesto pa pa hasi un esfuerso. Ok, nan ta dispuesto, nan tin e gana pa sigui krese, gana pa sigui siña. I si bo tin esei, nada no ta stòp bo. Dus bo por yega hopi leu. Mi konseho pa e hóbennan ta work smart, not hard, learn from your mistakes, semper duna 100% di bo mes i nunka no give up. Mi ta Chef Aldrin Donata i ami ta Turismo. Ay mi Dios, duna mi sabiduria! Ma ta unda mi ta bai un security pa cuida mi lugar? Ken mi por confia? Ken por duna mi bendito trankilidad? Ay, berdad! Ta con ya mi bai na Hunter Security! Nan ta profesional y mi por conta cu nan. Sea pa un evento, fiesta, concierto, hotel of sea servicio di bodyguard. Ay, ta Hunter Security mes mi tin cu bay. Hunter Security, keeping you safe. E cobertura ta continua. Nos ta live for di Embassy Suites by Hilton Aruba Resort, caminda cu awe 24 ora.com ta trece pa bo riba Canal 48, riba Boguia FM, riba 24 ora, riba YouTube, riba Facebook, e cobertura awe di eleccion ta nos. Nos a ranca den full swing ki. Full swing, ya un ora pasa caba, mas cu un ora y nos ta den full swing ki. Sin che seis mas o bai sin. Che shete ora continuo di, con, di cobertura awe y aki rato nos ta live con nos coleganan for di e demas politiconan cu ya caba cuminsa um, deposita nan voto um, y tambe diferente noticianan cu ta drentando for di riba calle. Nos tin un equipo grandi awe di, di periodistanan, reporteronan um, cu ta trece y ta manda informacion pa nos di loke ta sucediendo, asina abo cu ta na cas, abo cu ta na trabou, abo cu ta siguiendo nos, abo na Hulanda, abo rond mundo por sigui paso pa paso di con Aruba ta vota awe djabièrnè dia seis di december. Nos ta pendiente pasobra aki rato Mark Benson Dance tambe ta den studio dos pa combersa cu mas di nos invitadonan. Awe mainta akinan den studio. Mientras tanto tambe nos ta bai haña aki rato e mas di politiconan di partido Raiz cu ta esunnan cu a scoge pa vota trempan. Nos a wak Ursel Arends ocho ora di mainta, manera nan a habri pap e ta prome pa deposita su voto. Nan tin un van caminda cu tur e diferente politiconan di partido ta pasa na diferente stembureau pa nan por vota y nos ta trece esaki tambe claro pa bosnan pa asina duna un cobertura di e votacion awe djabièrnè hunto cu e comunidad di Aruba. Sí, y Patrick nos a menciona tambe over di e desbalance di genero, e parti di hende homber y hende muhe. Mi ta tin un pregunta pa bo, si Milly Ann mester puntra boso Ke ta bai subi riba un lista politico. Ki boso lo bisele? Ha, bo brother. Bo ta kla p'e? Spera ku, mi ta spera ku koe no pasa den su kabes por lo pronto. Ma, ma ne ripará tin poko antecedencia di politica den famia e Laura Wernet Paskel ta tanta di mi defunto tata, ruman di mi abuelo. Um, pero despues di esei den tur e Paskel no ta tin. Mucho interes te awoki na 2024 nos tin Maiselin Pascal riba lista number 29 riba lista di partido mep e no ta toca nos famia directamente di e hala di Pascal pero manera bo sa na final tur ta bay ta keda famia di Paradera Sabaneta nos ta di Cashero pero mi ta spera cu no haña e interes si si e hañ'e ya mi tin mucho choice pero ta prefera cu no. Campañador Kiko. Principal, prepara bo. No, mira tanto politiek den mi bida cu ta spera cu mi tin cu bay deal cune despues. Pero Mark Benson Dancing hoog bezoek awe. Hende arma rond di dje. Bay suave Mark, adelante. Masha danki mes Patrick. Naturalmente manera cu nos a bisa nos tin diferente invitado durante dia y en berdad nos tin Cuerpo Policial di Aruba, KPA hunto cu nos. Nos tin awe como invitado Señor Ramon Arnhem, kende ta korpschef. Bon dia. Masha danki, bon dia. Y nos tin tambe señora Liliana Rasmijn, vocero policial di Aruba tambe. Bon dia. Masha bon dia, masha danki pa e invitacion. Sigur cu si, un placer pa ta hunto cu nos awe. Señor Arnhem, politiek, elections, vandaag, wat voor rol speelt de KPA? Eigenlijk nos rol ta semper pa gewoon e orde publico. En safety in general. Dus siguridad en general. Nos ta wak over de openbare orde en nos ta ja, make sure tur hende ta sinti siguridad na kaya. En ja, eigenlijk pa wak e orde publico. Esaki ta nos prome tarea. Boso tin un un plan special, tin mas polis cu normal. Kico ta diferente as un dia normal compara cu awe? No, awe ta un dia echt hopi speciaal, hopi importante. Dus tur nos coleganan ta na kaya, ta den trabou. En um, ja, nos ta haci nos, nos, nos trabou, gewoon we doen ons werk. We zijn aanwezig, uh, nos ta ei, nos, nos, nos ta traha di tur nos comunidad aki. Sí. Bo tin teamnan special cu ta riba kaya awe? Eh, zoals ik zei, hè, nos tin tur mi colleganan ta na kaya, dus nos tin rijdend toezicht, nos tin toezicht naar de diferente stembureaus, nos tin un SGBO on the background. Dus uh, ja, we nemen dit erg serieus en uh, ja, wij zullen er zijn en wij waken over de orde en de veiligheid. Liliana, um, abo tin un tiki mas aña na Aruba, dus activo den, den, den funcion. Um, un dia manera awe, un dia toch trankil ku Aruba ta komportá of un dia ku toch uh, sa tin cierto asistencia ku ta relashoná ku elekshon? Wak, um, bon dia un dia mas. Normalmente bo ta wak e manera nos a analisá un tiki bo ta wak e kambio toch ta bini. Um, e elekshon aki bo por a wak ku kosnan ta bai hopi mas trankil. Nos a kuminsá trempan kaba sinta ku e representante di partidonan. E of e lider di partido sinta na mesa, trese tur y pone tur nos rekisitonan, kiko KPA ta desea di nan, y nan por a vocifera tambe kiko nan lo ta desea di KPA. Y conhuntamente nos por bisa cu un temporada di campaña cu bay hopi trankil, un por ta dos incidente, hopi minimo, y awe tambe nos a cuminsa den oranan di tempan, di seis or caba nos ta na censo pa e prome salidanan di e tasnan cu e stembiljetnan, nos ta presente tambe. Ku nos koleganan di Keinan i na unda bo ta wak ku tur kos te awoki ta bayando bayendo trankil. Bo ta wak e hendenan ta prefera di vota mas trempan si bo ta wak e uranan ya ta kusa Sí, yena ta kaba ta ku druk hendenan. for di for di trempan. Sí. Konta nos un tiki mas di e proseso ei, ku kon bo sta envolví ku e stembiljetnan. Sí, ta asina ku normalmente nan ta pidi e begeleiding, dus e guia di sea ta K-nine òf motor, e aña aki nos ta tin K-nine un biaha mas, ku nan ta esun ku bai ku e stembiljetnan. pa e bejaardentehuis, dus e kas di hende grandi, Okay. i tambe kia. Ke mi mai ta tren pan sei, kuarto pa seis nan bota tei kaba i pa seis or pasá nos a sali tras di nan huntu ku nan pa bai e promé uranan ku tabata kia i despues e kasnan di hende grandi. Okay, interesante. Um, Ramon, uh, heel veel, veel jaren in Nederland uh, gewerkt. Sí. Uh, electie, de, de verkiezingen in Nederland en Aruba zijn heel verschillend. Hoe, hoe maak je het mee? Sí, het ta berdad, het is heel erg verschillend. Aki tin ja, gewoon verkiezingen aan de hele samenleving. Tur nos comunidad ta hopi betrokken. We zien de passion, hè. Iedereen is, is, is in beweging naar de verkiezingen toe. Hè. Campagne ta echt ja, stevig. Hè. Dus, pero ja, gewoon, het voelt goed. Ik, ja, mi tin full confianza. Nos tin ja, bon colaboracion cu diferente partido. Ja, en ook een bon colaboracion tambe en bon palabracion. Dus eigenlijk, dat is de essentie. We hebben goed met elkaar samengewerkt. En ja, op die manier ook goed kunnen voorbereiden en goed kunnen acteren. Nou, een ordelijk verloop. Hè. Kijk, esaki ta gewoon ons gemeenschappelijke doel voor tur nos comunidad. Cu ta gewoon ordelijk verloop, veiligheid en een goede relatie met elkaar. Zodat ja, nos saca gewoon un bon dia awe. En ja, gewoon de, we houden de democratie zo goed in stand met elkaar. Ja. Liliana, um, den pasado nos ta ripara cu tin hopi um, parada. Uh, tanto prome cu um, eh, dia di vota, naturalmente despues tambe. Um, con con a bay cu esaki? Um, a dicidi pa no duna permiso of, of a yega un acuerdo? Con a bay cu esaki? Um, si, ta asina cu mane cu bisa caba prome tur cos ta bo ta wak segun cu um, e generacion ta cambia, um, e parti ey ta tin di nan ta bisa mane awoki tin di nan a dicidi cu no, anos no ta bay. Nan mes no kier. No, nos no kier um, parada. Loke ta e parti di e partidonan grandi cu semper ta e manera mane bisa crioyo di midi forsa, no sa esey, y na unda cu a sinta cu nan na mesa tambe e a dicidi cu no, mirando cu nos ta drentando temporada di fin di aña tambe, e esencia di Pasco, cada hende ta festehe diferente y nos no kier a kibra e ambiente y tur hende sinta na mesa y a dicidi cu ey, nos ta bay pa e parada di Victoria. Dus a evita e Paradanan chikitonan kada biaha a papia ku nan, nan a baha e mensahe pa nan kandidatonan i e nan simpatisante tambe i no unda ku a yega na ultimo a yega na un konsenso ku ta bisa ey no, nos ta bai pa e parada di Victoria, esun ku tin mas voto esun ku esey ta kore e parada djadumingo, pero ainda mester disidí e ora. Un kos si, e mester kaba promé ku solo baha. I tambe e ruta, pasobra ora bo no tin rutanan esensial ku mester keda habrí foral pa brandweer, polis i ambulans. Nos a mira tambe ku e kantidat di eventonan públiko ku banda etcetera tambe a baha hopi aña aki, no? Si, el a baha, ora bo no ta polis, pero ta nan desishon. Nan nan desishon, meskos tambe ku a disidí ku djaranson ta sera e kampaña, el a bai konhuntamente tur hende a disidí esei. Tres di nan manera nos por a wak kaba a disidí di nos ta ser'el manera ke mester ta. Un tabata mas grandi ku otro por dise'el òf un a hasié na manera ku no ami ta hasié pa mi kandidato ku nan famia, tin ta bisa no nos ta hasié pa públiko, pero djaranson tabata e dia i djesdos or tur aktividat a kaba. Pero e tabata konhuntamente. Ni un rato no a imponé. Nos a papia, nos a pone nos punto di KPA i nan a pone nan punto i huntu nos a yega na un solushon pa esaki. Ja. Meneer Arnhem, hoe gaat de KPA om met het recht van de agenten om te stemmen? Wanneer krijgen ze de kans? Hoe wordt dat geregeld? Nou ja, gewoon in, in de loop van de dag. Dus het belangrijkste is om te zeggen, kijk, mijn collega's, mijn collega's aan het gewoon mensen hebben ook het recht om te stemmen, hebben ook natuurlijk hun voorkeuren. Dus dat faciliteerden wij gewoon de hele dag door, zodat de collega's ook uh, kunnen gaan stemmen. Si. Okay. Nou, Si? Pone algo tambe mm -hmm. cerca pa meneer Arnhem, ta cu um, a papia cu a papia cu electorale raad okay. y na unda cu a decidi cu asina que polis presenta den uniform e ta haya un chance pa por si tin si tin filanan e por pasa okay. ya pasobra e ta riba trabou. Ahora bon, sí, sí, sí. nos no tin e derecho manera otronan tin tuma 4 ora pa vota. Pero a nan den uniform, nan si tin fila, no cu ta tres cuatro hende, si tin fila nan por pasa y nan ta haya derecho di vota di bia. Y tin di nan cu ta dicidi no, mi ta wara, mi ta bay cu mi famia y nan tin nan oranan, nan ta bisa nan ta bay bin bek pa nan vota e ora. Ya, ok. Hopi danki, señor Arra. Mi ke duna bo e ultimo palabra pa bo manda un saludos pa Aruba y si bo tin un mensahe pa e comunidad di Aruba, adelante. Sí, eigenlijk mi ta desea tur nos pueblo, tur nos comunidad hopi exito. Ja, mes awe ta gewoon un dia importante, un dia importante, e ta 6 di december, pero mañan e ta gewoon 7 di december. Gewoon, we gaan gewoon met elkaar verder. En ook morgen, mañan, nos ta gewoon un dushi pais, un dushi Aruba. Dus, nou, hopi éxito, mi tin full confianza den tur nos comunidad, tur nos hendenan. Ja, pa nos ta haci un dia bunita awe. En cuida otro. Esaki ta gewoon e esencia, cuida otro y cuida nos pais. Masha danki. Masha danki, hopi éxito na boso y tambe na boso coleganan. Y nos ta bay continua naturalmente cu nos cobertura. Nos tin nos colega Theodor de Jong. Cu mas di nos cobertura di eleccion ta nos. Theo, adelante. Sigur ku si, danki studio. Kinan nos ta hunto ku Misha Raymond, ku ta e kandidato number dos di Partido Rais. Misha, un felis dia. Kon bo ta sinti bo awe? Ami ta sinti bon, ami ta sinti kontento. I splika mi Misha, kon tur kos, kon e tur e trayektoria bai pa bo persona? E trayektoria den parlamento, e trayektoria di kampaña, bon, kampaña bai bon. Nos a wòrdu risibí hopi positivamente, hopi bon deseonan, hopi bon mensahenan, hopi bon sosten. Dus ami ta positivo. Ki di mensahe bo ke duna awor aki? Hasi bo uso di derecho di voto, esei ta souiso. Vota pa Misha, number dos riba Rais. Awe ta un dia ku bo por yuda dirigí bo pais den e direkshon ku abo kier. E ta hopi importante pa bo partisipá. Si bo sinta na banda nada ta kambia. Dus partisipá, vota awe, vota pa Misha. Danki señora Misha. Sigur tabata Misha Rema di Partido Rais ku ta kandidato number dos ku ta kinana na sentro di bario di Nort ku ta e urna number uno. Interesante aki ta ku e urna number uno aki awe total di votador ta 1084 persona por vota n'e urna aki ku ta e urna number uno. No lubida ku ta e tres lokual ku bo por usa ta bo ID válido, bo rijbewijs i mas ku klaro pasport. Nan mester ta válido. Si bo no tin niun di nan tres, esei ta signifiká ku awe bo no lo por vota. Pero en todo kaso, esei tabata sigur Misha Raymond ku ta kandidato number dos di Partido Rais. E ta bon pa bisa ku na e mesun urna aki kuater tres aña pasá na binti 21 tabata ta 136 persona a vota pa Rais na e urna aki ku ta e urna number uno aki na mes na sentro di bario di Nort. Dus den momentonan aki nos ta kinana pa asina ei duna bosonan e kobertura un momento ku ora ku Misha lo drenta paden pa asina ei pa kolekta su voto i mas ku klaro e bus di Rais ta hunto nan ta tur e kandidatonan ta hunto den e bus aki pa akompaña kada kandidato na unda ku nan tin ku vota na kada urna ku nan ta bai. Dus den momentonan aki sigur nos ta wak ku Misha ta preparando. Na e momentonan aki sigur nos ta wak Misha ta bai para den rei manera tur otro votador ku ta ora ku nan yega na e urna pa asina ei vota awe. Awe ta un dia sigur bo tin e derecho di vota i mas ku klaro esaki ta e uniko manera ku bo por hasi un kambio ta bini i hasi bo derecho di voto. Na e mes momento aki bo ta wak sigur Misha Raymond number dos di partido Raiz na momentonan aki ta para den rei manera tur ciudadano ta para den rei pa asina warda su turno pa aki rato pa e por deposita su voto aki na mes na e stemlokaal e urna number uno cu ta centro di bario di Noord. Locual cu nos por bisa si ta cu for di mainta nos ta wak cu e urna ta bay hopi lihe, hendenan ta drenta y nan ta sali hopi lihe, dus e servicio, e manera con nan tinele paden ta bayendo sumamente liher, dus dentro di poco ya caba sigur bo por wak Misha lo ta drentando paden pa deposita sigur su voto y pa asina ey e por sali pafor. Awe nos ta un team completo, nos ta tur caminda pasobra ta no lubida cu ta 24 ora y sin laga afo eleccion ta nos, no lubida corda sigui nos riba YouTube, riba canal 48 cu ta Diario TV y mas claro nos ta tambe ta riba Radio Boguia, tur caminda nos ta na e momentonan aki. Na e momentonan aki nos, ami, Leo Geerman y mi colega Theodor de Jong, nos ta kinanan na e urna number uno, na unda cu Misha Raymond ta bay deposita su voto pa partido sigur cu e ta candidato di partido Raiz. Dus, laga nos pasa un rato asina aki pa studio. Pasa un bon dia. Creando conexion tur dia, bondad ta bini cu alegria. Sorry meneer, bo cartera. Hopi danki. Setar creando felicidad. Alsjeblieft, juffrouw. Ah, danki. Setar creando conexion tur dia. Bondad ta bini cu alegria. E temporada di fin di aña a yega. Laga e spiritu y Pasco sigui pega. Duna un man pa amor ruman. Setar creando felicidad. Duna di curason pa haci e mundo bunita. Cu Setar creando momentonan special cu famia. Danki na Setar. Pero papito, cual di dos nos ta escoge anto? No, ma, con aki ta ko bieu, hiba na museo numa. Smart City ti con nobo, moderno, nos tin ku bai wak. Awel, ban pe anto. Ta bo ta dicidi. Ta ke macho. Mami, esaki ta e sistema ku mi ke men ku mami. Wak, moderno, touch screen. Nos por tin hasta sende i paga e lus na kas. Wak, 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 wak. Wow, tremendo! Esaki nos a controla e airco con e controla temperatura, esaki ta e switch di luz, nos a sende pag'e, controla doorbell, camara, kico mas bo kier mami? Mas moderno con bo haya! Wow, hopi bon mi hijo. E otro aparatonan ta masha ouderwets mes, nos ta bai pa esaki. Ta bo ta dicidi. Pero mi yu, guarda un rato. Ma kabi kita telefon. Mami, e sistema di Smart System no mester ni internet ni liña di telefon. Nan tin komunikashon dirèkt ku nan sentral. No mori ke kon otro wèps ni. Tremendo! Nos ta bai pento. Awor si nos lubidá di sende alarma i nos no ta na kas. Mami, nos tin app pa kontrolá tur e kos aki asta si nos bai biaha. Oh, hopi bon, tremendo, tremendo. Ey mami, biste chit mi manda na kas. The W of Aruba, where innovation meets beauty and values inspire progress. Our great projects reflect creativity and dedication, showcasing the essence of Aruba's charm. Looking ahead, we embrace the future with visionary projects that honor our heritage while shaping tomorrow. Join us in celebrating excellence, tradition, and the boundless potential of Aruba's next chapter. E cobertura ta continua. Esaki ta eleccion ta nos. Awe ta dia 6 di december, ta djabièrna. Y awe e pueblo di Aruba, casi 70 mil hende, tin e derecho sagrado di deposita nan voto y dicidi riba e futuro di nos pais. Ta algo mas importante cu nos pueblo tin. Tin pais na mundo cu no tin e. Men sea contento cu nos tin e derecho ei pa nos como ciudadano eligi e gobierno di nos gusto, di nos preferencia, cu nos ta kere, cu nos ta confia pa asina goberna e pais pa e siguiente cuater añanan nos dilanti. Yes, asina mes Patrick, ora bon. Bai ku bo karchi, bai ku bo ID tambe, hopi importante, no yega djis double check pa bo no yega te einan, bo ta para den rei anto djei bo ta manda ah m'a kere m'a pone den mi tas, den mi kartera of den mi outo, b'a kambia di outo, dus double check pa tur kos bai nice. By the way, ta mi no sa ta te ayera mi a haña sa ku na tin bintidos pais na mundu ku Votashon ta obligá. Colombia ta un di nan, algun trahadónan di gobièrnu por ehèmpel ta obligá di vota. Si bo no vota e but ta di doshen mil pesos, ku ta mas o ménos un 40 dòler mas o ménos. Asina e tin paisnan manera Argentina, segun mi Costa Rica tambe i algun otro pais ku bo tin ku vota, si no bo ta haña but. No ta algu pa nos pensa. Ta algu nos nos puntra e politikonan. Aha, si, wak ki efekto ta di esei si nos hasié òf no hasié. De facto Aruba ta den Reino Hulandes e pais ku e nivel e porsentahe di partisipashon di mas halto i manera by far. Aña pasá, último elekshon, tabata manera hopi hende kere sin bai vota, pa na tur el a sera mas o menos 15% di e elektorado ku a opta pa no bai vota, ku pa nos ta algu inusual. Pero si bo mira den konteksto di Reino, nos ta un di esun di hopi mas alto, segun mi, un di esunnan mas abou ta nos madre patria Hulanda, kaminda ku hopi hende no ta interesá den polítika i ta preferá pa mi no ta ni vota. Nos ki banda den e área karibense ta un tiki mas politiek versiek, si bo ke usa e nòmber, gusta polítika. Nos ta gusta e ambiente. Nos ta gusta e ambiente. Na Hulanda dia di elekshon ta un dia komun i koriente, tur hende ta bai trabou, pasa foto, bai sigui traha. Ora ku ora ku mi a bai biba Hulanda i e promé elekshon ku mi a mak mei, mi di, no mira nada, bo no ripará nada, bo sa mes ku tin elekshon. Pero den tur kos ta asina, ta ègt friu. Ora bo mira, por ehèmpel, un kompetensia di futbòl, bo mira Copa America i bo mira kon tempu i nos tempu Lázaro Candal ta nara wega na kanalnan venezolano ta bisa bo, I mañana! Ai mañana! Bo sa e ambiente den ko ora ke gol kai nan ta grita bo gol manera un minüt Rosea ta bai pa grita gol. Na Hulanda nan hinka un gol, doelpunt, doelpunt, kla. Men e ambiente ta un tiki diferente ku nos aki banda. E diskursonan polítiko di nos tambe ta un tiki mas ku grito, etcetera, emoshon, pashon den den henter e diskurso. I seka nan e ta mas rustig i friu i plat. Ke men ta kulturanan diferente, klaro. Nan tin un kultura europeo, nos tin un kultura mas karibense, un tiki influensia latino i den bon papiamentu nos lo bisa nos gusta poko bòmbòshi tambe. Ke men. Ami ta kòrda tempu ta chikito bo sa ku bandera bo ta pura bo ta kòrda chòper pone un dilanti un patras bo ta pensa de todo kon pa bo sa hasi el bo sa dekor'é paso bo no sa otro no esei ta ta nos dia kon nos ta pasa e dia. I bo ta mira awor tambe na skol nan ta purba eduká muchanan fe yòn tambe fe edat mi eerste klas kaba nan ta hasi elekshon den klas. No ku partidonan polítiko, pero laga e muchanan vota riba fruta, riba berdura, vota riba algu, pero bende e konsepto di un elekshon, di bo voto, kon bo ta eligí i bo bo ta partisipá kolektivamente den un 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 desishon importante. Ke men ta hopi importante pa for di yòn nos eduká e siguiente generashon pa nan tambe por sigui bai vota, pa e ambiente no bai. Korekto. Bon, nos tin nos colega Speed Andrade cu a move for di Cerro Blanco pa San Nicolas pa asina aki bay cubri loke ta e votamento di lider di partido HTC, señor Gilbert. Aruba nos ta continua cu nos cobertura awe y nos ta bibo y directo for di APB San Nicolas. Na e momentonan aki nos ta. Para un rato. Un pa partido mas di ta paden. Un pa partido. Nos nos tin djesun partido, bo tin bisa mi cua partido, djesun hende so mi mag di tin ki dena. Nos cada partido por pasa awo. E bentana por habri? E bentana por habri? Dikon no? Pasobra e no Tin airco paden. E no tin kos pa habri, e tin airco paden. Tin airco paden. Pero no tin djes un partido ku ta sinta tòg un grupo. E regla ta ma kabi yama puntra un pa partido mag di ta paden. Shownan, esaki nos ta na stemlokaal number 63, un situashon ku ya for di trempan kaba lo ta tin sierto keho ku nan no ta laga checkernan sinta paden. Tin checkernan di diferente partido aki afó, segun nan ta dos mester tin di kada partido. Awoki nan a yama chèk esnan ku ta presidí e área aki i nan a bisa nan ku ta un pa partido i awor aki nan a yama nan, polis tambe a bin, nan a chèk, nan a yama i tur kos ta mustra ku nan ta bai laga un chèker di kada partido drenta. Ke men aki nan nos ta mira ku tin aparentemente chèker di avp i e chèker di avp ta dosnan ku tin na e urna aki ku ta urna number 63. I nos ta kinan pasobra awor aki Gilbert Webb, lider di HDC, ta bai vota, el a kaba di yega i nos ta bai kombersá kuné tambe pa e tambe ta duna algun informashon i trese su puntonan dilanti awe. Miéntras ku fo'i trempan kaba e lugá aki, área aki, stemlokaal aki tambe ta yen. Tin dos rei, un rei pa 60 plussers I un rei pa esnan ku no tin sesenta aña. Gilbert un felis mainta kon kon a lanta awe, seis di december, dia di elekshon. Asina mes. Bon dia pueblo di Aruba. Continuamente Partido HC ta sigui cu e lucha y atrobe mi ta bisa Partido HC no a bin pa competencia, nos a bin pa lucha pa e hende chikito progresa. Esey ta locual Partido HC a bin ta continuamente campañando stret, non stop, sin stop. Mane bo mes ta mira mi cara ta kima, mi wowo ta cora, asina ta locual nos ta lucha te na final. Awor ki mi ta kinana ta bay deposita mi confiansa pa Partido HC. HC komo kandidato number un riba lista di partido HC. Mi ke invitá kada un di bosonan, esnan ku no vota ainda, sali bin vota. Bo tin e derecho di kuatro ora, sali, just bo passport òf bo ID bo mester i bo oproepingskaart. Sali, ban duru hasi diferensia pa reflehá awenochi e resultado di lokual abo ta anhelá p'e, pa un kambio di bèrdat. Ban p'e. Ya, i un dia manera awe, kon lo bo bai, komo lo bo move? Ki bo ta, ki lo bo hasi awe, un Gilbert Webb? Si, kon, kontinuamente mi ta bai yendo na urnanan, awor ki esaki ta mi di tres urna ku mi a bai, ke mi ta bai yendo na tur e urnanan, pasando poko poko, i esnan ku mira mi na e urnanan, lo mi ta papiando ku kada un di nan, i tambe mi ta kontrolá parti paden tambe na unda ta e urna ku mi checkers, ke mi ta purba di hasi mi bèst pa yega na e pueblo di Aruba. Mi ta komprondé ku esaki awe ta e dia speshal, awe ta e dia ku nos tin ku lucha te na final i HC kontinuamente ta kere den kada suidadano ku awor ta e momento. Ban hasi diferensia huntu, mi ta konta ku bo sosten. Awe nochi, ban p'e. Aparte di e kampaña ku bo a hiba, señor Webb, bo ta sinti ku awe ainda bo por konvensé algun hende na e urnanan ku bo ta bishitá? Sí, te dia djawe bo ta mirando ku e pueblo ta diferente, dus bo ta wak ku nan nan a disidí ku awor aki ta basta. Ante nan ta na unda ku mi ta hañando e reakshonnan positivo, pero atrobe di bisa nos no a bin pa kompetensia, nos a bin pa lucha pa e hende chikito progresá. Esei ke men esnan ku ta mira e live aki, mi ke bisa kada un di bosonan, hopi danki di kurason pa e sosten ku bo ta sostené Partido HC te na final. Ban sigui ku e lucha, mi ke bisa Electoral Raad hopi. Pabien pa ku e esfuerso ku bosonan ta hasi. Mi ta kontento pa ku e e struktura kon boso a bin kuné i mi a avisá bosonan tambe. E personanan den urna mi tabata hasiendo un tremendo trabou. Ban sigui ku e lucha pasobra awor aki ta e momento ku nos tin ku bai pa transparensia, pa integridat i lucha te na final pa abo ta sentral. Ban p'e. Kon a bai ku bo otro kandidatonan? Sí, te ainda awor aki mes nan ta na diferente otro urna tambe pa percura cu nan cu nan personanan tambe pa asina percura cu por hiba e personanan. So bo tin personanan cu tin cancer, bo tin personanan cu no por yega, anto e ora einanan nos ta purba di tackle two runs pa asina percura cu e personanan por wordo transporta pa hiba nan bay vota. Pasobra ta importante ke men anos ta pensa tambe hendenan grandi cu no por yega, nos ta purba di haci nos best di curason pa por hiba nan tambe. Con e reaccion di pueblo ta cu bo, señor Webb? Sí, te ainda super positivo, manera si boso wak bon, mi mes ta para kanto di retondernan kontinuamente, esaki ta pasobra hopi persona ku ta bai trabou òf ta bin bèk for di trabou, anto ta bai kas òf ta na break, nan ta mira hati esei kontinuamente, esei ke men nos ta por hasi e kampaña diferente, algu diferente, e movishon diferente pa ku hati esei ke trese den e pueblo di Aruba, ku awor ta e momento pa nos hasi e diferensia, mi so no por hasié. Nos pas'é huntu ku bo. Éxito, aunke bo ta bin bo no bin pa kompetensia, kiko bo ta ekspekta awe di. Mínimo 3000 voto. Na kada urna 45 voto mínimo. Esei ta lokual pueblo di Aruba nos por kuminsá ku e promé stap den parlamento ku bo vos den parlamento. Danki. Danki. Ta Gilbert Webb, lider di HTC, depositando su voto na urna number 63 aki na EBB San Nicolas. Gilbert Webb e ta e lider di partido HTC y awe e ta hunto cu nos, hunto cu nos colega Speed Andrade, votando na San Nicolas, ta purbando pa wak kico ke men HTC atrobe. Mi sa cu. Ta Hubentud Treciendo Cambio. Hubentud Treciendo Cambio. HTC, Hubentud Treciendo Cambio. Esey ta e abreviacion di HTC. Bon, nos tin mas di nos coleganan, manera cu nos a bisa nos tin e cobertura completo awe rond di nos isla di Aruba. Nos tin coleganan na Playa, San Nicolas, Dakota, diferente districto cubriendo loke ta trata henter e proceso electoral cu nos tin awe na unda cu awe den careda di djedos ora y mei, uno ora y marduga mas o menos nos lo sa cua ta e partido mas grandi. Esey no necesariamente ta nifica Esei ta e partido ku ta bai goberná pasobra ku manera tur pronóstiko ta bisa ku nos lo bai tin probablemente un koalishon un biaha mas e aña aki. Dus den e kaso ei lo mester wak kuater partidonan ku lo bai traha huntu. Pero manera nos a bisa nos tin nos koleganan rònt di Aruba, nos kolega Marco Espinosa ta for di otro stem lokal pa asina ki konta nos kiko ta pasando den e área aki. Marco, adelante. Nos ta for di Colegio San Jose, nos ta na urna 49, pues un rato pasá nos hay notificacion cu cosnan ta bayendo un mas poco poco aki na urna 49, manera bo por mira, aunke bo ta mira actualmente hendenan actualmente bezig ya caba ta eherciendo nan derecho di voto den e urna. Nos ta bay wak si nos por conversa cu algun di e personanan cu ta aki presente pa asina aki tambe duna nos nan impresion di con. E proceso aki na urna 49 Colegio San Jose ta ganando. Mi tin ki nan minchi colma, minchi ki ba mira aki. Bon dia Marco, bon dia oyentenan di 24 horas. Si nos a yega tempran, so semper mi ta gusta un vota ta tin ku einanan si nan a habri bari konta pa tur hende wak, pero esaki nan hun ku no konta bari e esunnan ku a bin pa hasi nan trabou a hun vota benta den bari ora e otronan hendenan kuminsá bisa dikon. Einan si nan habri bariko, nan di abi un bugalú, ora e señora Luis a kai sali un rato pasa ma mi tin e grabashon, e di ku ora e konta voto esun keda si tin di mas, so ta nuebe shen algu por voto i si tin mas kalke kos por bai reklamá, pero tin varios testigo ku nan a bisa ku nan ta bai bin bèk anochi pa ora i wak i si kalke kos si nan tin un un kaminda ku nan ta testigo kiko tur kos a pasa awe mainta tempran. Bo mi a logra mira cuanto ta tin? No, nan no a laga nos. Pasobra hopi ta rèk, bo tin ke ta rèk, mi ta hopi chikito, mi no por a logra. Pero nan no, nan tin ku ta bisa ku ta sinku, tin ku ta bisa dies, nos no sa. E ta. Hopi lat nan a habri? Mane diesinco, binti minuut? No, nos a, nan a kuminsá ta kasi bintisinco pasai ocho, mai nos ta ta aki nan for shete ora i kuarenta i sinku kaba. I nan a habri lat, i hendenan tabata malcontento? Si, malcontento. Tin ku a hun entregá papel i bai, nan no a vota. Nan ta ta hopi achterabia loke a sucedido di awe mainta kinan. E por yega un experiencia esaki den. No, esaki ta prome biaha den tur e añanan ku mi ta vota. Mi a vota na Pos Chikito, mi a vota na Sabaneta, mi a vota na Macuarima, esaki awor mi a toka mi San Jose. Ta prome biaha den tur historia di bida ku mi ta votando kos a bai asina. Danki Miriam. Esaki ta pues Miriam Colman, un testigo cu a mira irregularidadnan tuma lugar aki na urna 49. Polis a caba yega aki tambe. Un rato pasa nos a informacion cu ta tin varios irregularidadnan. E urna mey a habri basta lat compara cu otro urnanan. Actualmente miembro di polis presente aki tambe pa asina aki mira kico tur ta pasando. Nos a comprende cu señora Luidens tambe tabata aki na locual ta urna 49. Polis aki na urna 49. Situacion basta fastioso cu a presenta mas trempan den oranan di mainta ora cu e urna mester a habri. Esaki no por a tuma lugar debi na irregularidadnan cu a constata cu a retrasa e proceso. Nos comprende di testigonan cu señora Luidens a bin aki na e sitio pa asina aki tambe mira kico por a pasa. Saca afo e problema, aparentemente hende ta bisa cu nan a mira diferente voto, diferente stembiljetnan aki na e urna y sin embargo esey nos ta mira cu tur cos aparentemente ta canando netjes actualmente pa asina aki tambe locual ta e proceso electoral cu ta canando aki na Colegio San Jose. Nos ta bay keda pendiente asina aki cu si tin cualkier irregularidad nos di 24 hora dot com naturalmente ta para pa democracia y si tin algo nos lo ta bibo naturalmente abo sa di algo tuma contacto cu nos a traves di nos Facebook Messenger bo manda mi un WhatsApp na 583 24 24 of na mi numero di celular mes 5936 407 5936 407 manda nos un WhatsApp bo por manda nos tambe un Facebook Messenger asina aki tambe nos haya sa Unda ku tin irregularidat nos lo tei pa raporta. Bek pa studio. E cobertura ta continua. Eleccion ta nos. Awe ta djabièrnè. Awe ta seis di december. Aruba ta vota awe durante diesun ora largo, for di ocho or di mainta te cu shete or di anochi. Tin setenta urna electoral, 139 politico disponibel riba diesun diferente partido politico y 69 mil y pico persona ta forma parti di e electorado pa nos pais awe pa dicidi e siguiente gobierno di nos pais, siguiente parlamento de facto. 21 asiento tin pa reparti awe entre e 69 mil persona, ta bay sali na 3200 pico voto pa logra un asiento. Historia a siña nos, ultimo eleccion tin mas o menos 5% di persona di electorado cu no ta participa y awor ta bay na 2700 pico voto pa por sera un asiento, pa hunto sera 21 asiento pa forma parti di nos parlamento. Awe nos for di luhoso Embassy Suites by Hilton Aruba Resort. Mi tin cu bisa bo cu e hotel di mas nobo di nos pais y kere mi, keda un ke men completo. Eliana Fanta hunto cu nos, e director di benta aki na Embassy Suites. Eliana, ma como tin un programa cla pa fin di aña. Kico nos por spera? Well, asina mes, nos ta, well, masha danki pa mi invitacion. Nos ta hopi orguyoso, nos a desaroya e programa aki basta luna pasa. E idea ta pa nos tur tin algo pa hasi durante e temporada di Pasco. Finalmente, e luna a yega, e luna mas spera di aña, paso tin momento unda nos ta pasa cu nos sernan keri, nos ta come hopi. Y ora, nos a cuminsa, prome cu tur, nos tarifanan local ta keda habri y ta bay keda habri te dia 21 di december, di saliendo dia 22. Dus tur nos localnan tin oportunidad di bin pasa cerca nos, enjoy cu nan famia, e weekend prome di Pasco. Ainda nos tin, besides di esey, boso sa cu nos tin desayuno ta inclui y nos tin un cocktail reception cu tambe ta inclui. Cu pa temporada di Pasco, tur dialuna y diabierna, nos ta ofreciendo hot chocolate y cookies pa nos muchanan y pa e grandinan nos tin un holiday punch. Besides di loke semper nos ta ofrece. Ademas di esey, nos tin e Christmas dinner, cu ta asina spera. Nos tambe tin entretenimento di en bibo, y tambe ta hopi dushi mes, cu e cumindanan sabroso cu nos kier, y cu nos tur ta gusta y enjoy. Y esey tin un prijs di 58 dollar pa adulto y 32 dollar pa mucha te cu 12 aña. Dus esey ta, nos tin corda, nos tin live entertainment, y tambe ta hopi dushi mes, y ta pa celebra vispera di Pasco. Di ki dia? Esey ta dia 24 di december. Noche Buena. Aha, Noche Buena. Nos tin tambe di esey, hopi actividad na nos hotel y dia 31, cu ta pa habri aña, nos ta cuminsa cu entretenimento en bibo di 8 or te cu 1 or di anochi, ta bay ta na lobby. Y despues nos tin fireworks na lama, plus nos tin na banda di pool, nos tin DJ live, tambe ta hopi dushi mes. Esey ta pa adulto e prijs di 120 pa cena, pa mucha tin e prijs di 45 dollar y nos tin ademas di esey nos tin loke ta alcoholic beverages y nos tin full pakete y nan pa habri aña cu nos di 120 dollar pa adulto. Y mi comprende, aña nobo tambe bo tin algo. Nos tin aña nobo, nos tin un yoga sunrise y nos tin di mes nos lunch special di aña nobo pa bo no tin cu cushina, pasa cerca nos, definitivamente habri aña cu nos y keda cu nos te cu januari. Con e aña a bay, Eliana? Pa bo. Aña a bay fantastico, di berdad, nos a sinti cu e mercado realmente a acepta nos hotel demasiado bon y e mercado local tambe. Nos tin cu agradece full e mercado local, so danki na boso, cu ainda nos ta einan y cu nos ta keda kere den boso, boso ta keda bin cerca nos, nos tin, nos nunca no a cera e tarifa local tampoco, nos a keda fiel na nos local, nan paso nos sa cu nos tin un repeat business di local mas grandi mes, anto tambe di corporate, di Christmas events, tambe nan a acepta nos hotel, ke men nos full December, November, nos ta fully book cu eventonan, paso e mercado local di berdad a mustra nan apreciacion pa cu nos. I pa loke ta trata e sena di negoshi tambe bo sta hasiendo? Nos tambe ta hasiendo sena di negoshi. Asina mes nos tin diferente kompanianan selebrando ku nos nan holiday parties, anto esei nos ta apresia masha hopi mes. Taki ta Eliana Fan, e ta direktor di benta di Embassy Suites by Hilton Aruba Resort, ta huntu ku nos, de facto nos ta huntu kuné, nos ta na su kas, kende nos di e bishitante di huntu ku na Embassy, pero mi tin ku bisa bo e hotel di mas nobo, tremendo Eliana, e e lokual ku bosnan a prepara aki ta tanten ku bo no kere den dje bo no sa, bo ta wak di pafó ta ful diferente ora bo drenta paden grandisimo i i i i i masha masha pabien na bosnan tur. Y mi ta desea bosnan hopi éxito e fin di aña aki. Masha danki, masha danki Patrick, una bes mas tur hende ta bon bini, anto di berdad hopi proud di e hotel cu nos a cu nos tin, ta di berdad di un un upscale cu niun hende no a espera, anto nos ta hopi proud pa sigui incrementa e servicionan cu nos ta bay tin, kiamen ta bay keda pendiente pasobra binti 25 ta bin cu hopi sorpresa. Mark Benson Dance, tur cos ta di bo. Adelante. Masha danki mes Patrick y sigur un danki tambe di mi parti na Embassy Suites. Sigur un dushi lugar. Ami semper ta bisa ora cu bo ta den e hotel aki bo no ta sinti bo na Aruba. Ke un lugar masha dushi mes pa bo por disfruta y bon servicio tur hende amabel. Na e momentonan aki nos tin nos colega Marco Espinosa cu ta na Sint Anna School kende ta bay mustra nos cu con Nos presidente di Parlamento, señor Raymond Kamperveen, cu ta riba lista di partido Raiz, ta vota. Marco, adelante. Danki Mark pa e pase. Nos ta bibo for di Sint Anna School. Aki nos tin presidente di Parlamento, manera bo a menciona, señor Raymond Kamperveen. Señor Kamperveen, con ta cu e animo? Bon dia Marco, un bon dia, un bon dia bendiciona. No, e animo ta. Democracia ta on. Democracia 2024, dus nos ta ei como no como team, como tribu, nos ta kinanan. Y sigur si awe ta un dia, mi ta kere ta feel historico. Algo ta bay sosode, Marco. Y bo a bin compaña awe? Sigur, cu mi señora y mi yunan. Anto bo mes sa, pasobra famia ta central cerca nos tambe, anto nos ta trahando atrobe, nos ta trahando pa nos, nos ta trahando pa nos yunan y nos futuro generacion. Raiz trempan awe riba pia den bus, mi a mira, bo sta pasando un rapo un rapo pa eherce e derecho di voto. Korekto, nos ta bes ta akompañando kada un di e kandidatonan na nan urna i asina pa nos wòrdu bisa komo un famia, nos steun otro i pa hiba e mensahe dilanti i atrobe pa konsehá tur hende bai vota, no keda sin vota, bai vota, ta hopi importante Marco. I naturalmente señor Kamperveen komo presidente di parlamento tambe demokrasia ta para awe riba un pedestal hopi halto. Mi ta kere ku si, esaki ta e turning point unda mester bin un kambio real den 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 ko i nos a trese dilanti komo rais tambe ku nos kier wak kambio tambe pa ku elekshonnan di parlamento i di gobièrnu pasobra mi ta kere ku mester bin kontrol di bèrdat di parti parlamento. Kiko ta e puntonan ku señor Kamperveen ta parpe? Bon, den e kaso aki, den e kampaña aki hopi hopi kos ku mi ta parpe i mi ta kere marka nan tambe sa hopi biaha, ami ta trahando duro pa nos adultonan mayor. Pa loke ta trata belasting, atrobe ami no ta priminti nada, mi ta hasi hechos, kambionan chikito ku ta signifiká grandi pa nos adultonan mayor. Por ehèmpel, nan no mester yena papel di belasting mas, esei kaba ta duna nan strès. I segundamente tambe ta e parti di kon pa yuda nan pa nan tin I tambe mi ta para tambe pa, ya, pa nos muchanan, loke ta trata deporte, arte, kosnan ku nan mester hasi. Transporte cu tin di bijvoorbeeld di Arubus mester bin un cambio unda nos muchanan y nos adulto mayornan por usa e transporte por nada pasobra tin bia nan ta core bashi siendo nan por wordo bon usa pa nos muchanan despues di scol por bay haci nan actividadnan si ta deporte, arte, baile anything cu nan por bay y pa nos educa nan siña usa nan carchi di bus y tambe den futuro si con nos por acopla esaki na un un carchi. ku bo por us'é komo bo ta bisa ku plaka riba dje ku nan por usa siña nan pa nos eduká nan pa ora nan bai siña afó nan sa kon pa hèndel nan kon nan kaba promé ku nan bai studia afó. I ta bo pronóstiko pa awe? Pronóstiko? No, mi no ta bai pronostiká nada, pero bo ta puntrando pa nos, ya, mi kier ta realístiko, mi ta bisa ku ya, mi ta kere ku nos komo rais ta para pa manera un dos asiento, mi ta spera ku pueblo lo por duna e sosten. Pa nos por bai di tres, pa nos por marca historia. Danki. Danki, Marco. Pues palabra di señor Raymond Kamperveen, tambe riba lista di Raiz como presidente di Parlamento, awe eherciendo su derecho di voto aki na Sint Anna School. Por mira awe actualmente ya caba esaki ta un poco di e rey di e acompañantenan di Raiz, pero tambe. Diego, bo por mira aki locual ta e rey di hende cu tin pa drenta den e urna di locual ta stemlokaal number cuatro aki na Noord Sint Anna School. Cos e rey no ta dje largo manera bo ta mira e ta bayendo basta lihe. Un cos mi ta tuma nota Mark e visibilidad hel ta basta grandi awe aki na Noord y como tambe na otro urnanan cu mi tabata ta. Entonces aki ta pues un poco di locual kisas bo bay mira den desaroyo den e siguiente oranan nos dilanti pa locual ta e eleccion di dia di awe. Mark, solo ta kima aki duro, bek pa studio. Na unda cu nos presidente di Parlamento actual, señor Raymond Kamperveen, a eherce su derecho di voto y e ta participando den eleccion aki, si mi no ta raso, di dos biaha na unda cu e ta riba lista di Partido Raiz. Nos ta continua den nos transmision, Eleccion ta nos, si bo caba di sigui nos a traves di Rednan social, por ehempel, Facebook of YouTube, corda si bo tin acceso na television, cable, Nos ta en bibo tambe riba canal 48 di Cable TV, ke bo por wak nos henter dia. I nos ta bai kompañá bo te ki oranan di anochi, na unda ku nos ta bai ta premirando ku mas o menos shete ora i mei, ocho or, e promé urnan lo bai drenta i nos tin ful un programa prepará tambe pa e parti aki di anochi. Pero fe awor aki nos ta bai ta stret online tambe riba e diferente plataformanan aki. Mi ta sinta den momentonan aki ku Herrick Henriquez di Aruba Trade and Industry Association, ATIA. ATIA ta un organisashon ku ta boga na benefisio di nos komersiantenan, di komersio. I naturalmente komersio ta e kurason di nos isla di Aruba. Herrick, kon bo ta mira elekshon, elekshon su mes, kon bo ta mira esaki? Bon dia, danki pa e invitashon. Ya, elekshon e aña aki mi ta kere ta uno hopi interesante. Tin hopi partido chikito, tin algu e grandinan t'ei manera semper. Dus e ta bai bira algu interesante pa wak e, ya, Kon e gobierno tin ku bai forma? I nan mi ta haña. Des awe un dia ku ya tur hende ku bai vota, pero ayera mes ora mi ta kombersando ku par di hende, e interesante ta bai bira despues di e resultado. Kon e ta bai forma i ken ta bai sinta i ken su ideanan e ora ta bai bin dilanti pa e progreso di e pais. E sierto manera bo a bisa, dus awe nochi nos lo haña sa ken a haña mas voto. Pero esei no necesariamente ke mei ku esei ta e partido ku lo bai ta den den gobierno. Bo a mira ku den henter e proseso di a misa kampaña segun mi mayoria partido a sinta ku boso. Kon a bai ku e seshonnan aki? Sí, mayoria partido a sinta ku nos. Ta algu ku den nos board nos a bespreek di antemano. E ta òf tur ta wèlkom pa bin òf niun. Komersiante di nos banda nos a bisa no, nos ke sinta ku tur ku lo ke bin atia pa wak e e ya e plan ku nan tin pa futuro tambe. Dus tin di nan bo ta wak tin di nan ya e plan ta mas realístiko ku otro i nos a ègt focus riba ekonomia, finansas di Aruba i nos por bisa ku tin ku ta interesante kon e desaroyo ta bai ta si nan sinta den gobièrnu. Par par di nan ora nos sinti ku nan ta ménos realístiko ku otro, un par di nan nos a agree to disagree riba algun kos, pero esei ta parti great di di ATIA komo un asosiashon independiente di gobièrnu. Nos ta representá nos miembronan i einan nos ta ya haña Tambe great ku e partidonan a bin serka nos. Den pasado nos haña tur, nos a hasta partido grandinan a bin e aña aki. Esun ku no a bin, m'a kombersá ku nan via chat òf via, dus via WhatsApp, pasobra ya, no tur ta tin tempu pa bin. Pa nos, again, super interesante, kombersashonnan a bai bon i nan a skucha di nos banda tambe. Anto esei nos por mira tambe tin den algun di e plannan ku hasta un algun a kambia un tiki pa wak. Net esei mi ker bisa, si si a base di feedback di reunion bo ta mira algun kambio i tambe si bo por konta nos kiko pa boso ta importante, kiko pa ATIA ta importante den un próksimo gobernashon. Pa, dus si, ta tin algun ku a kambia, pa e promé pregunta, algun ku a a follow up tambe pa nan werk, pero ki esaki ta unda mi por haña e e ya e informashon òf bo tin bo tin kartanan ku boso a manda gobièrnu den pasado, nos a share eseinan, nos a share unda nos a saka nos informashon tambe ku tur kos ta ta públiko, esun ku no ta eigentlik públiko ainda nos no por a share, pero tur kos públiko nos a share ku nan. Ki nos ta wak? komo e e problema òf e ya e reto mas grandi awor ta e eskases den labor ku tin. Pa nos esei ta esun di mas esun ku nos a papia ku tur partido tambe ainda den e último dianan papiando ku e ku ministernan pa wak kon nos por yuda pasobra tin un un beleidsinstructie ku a bai. Pa Dimas, nan ta ehekutando esaki korektamente, pero e den tin un palabra ku ta trankando eigenlijk un parti di ku no mester ta aden, ku e beleidsinstructie bai pa hotel so i e mester ta pa full ekonomia di Aruba. Nos ta wak ku souiso turismo ta bo pilar, pero banda di turismo nos sa ku bijvoorbeeld konstrukshon ta andando, pero e kompania di konstrukshon no ta hayando hayando hendenan. Banda di esei retail tambe no ta hayando hendenan. Supermercadonan, nos ta drentando un high season awo, of nos ta den high season awo, unda tur hende ta buscando empleado y tin un escasez grandi. E no ta algo di Aruba so, nos sa esey, pero ya, e ta afectando nos y nos mester di hende, mas hende pa traha y e parti di regularisa e hendenan cu tey caba. Daga nan paga nan nan fair share tambe. Pasobra awo e problema ta cu nan tey, nan ta trahando, Dan tur e indokumentanan ta trahando, pero nan no ta paga na fair share. Basically nan ta paga BBO so. I nos mester di dje, nos mester di dje pa fondonan di SVB bijvoorbeeld, AZV, etcetera, den futuro. Dus esei ta kono ku nos a trahando riba dje. Uiteindelijk e aña aki tambe bo bo por a mira den kasi tur plan di partido tin un reforma di belasting pa un BTW ta algo I na mi ku kere bin un rato riba kiko kiko boso opinion ta ta di esei? Ok di di ATIA di prome ku mi a bin kaba segun mi ATIA ta bezig ta ta researching BTW desde 2017 segun mi den elekshon di 2017 el a bin dilanti na 2018 IMF a duna un un ya un konseho pa Aruba I nos a para tras di e konseho ei. Nos ta kere un BTW ta bai ta mas mihó pa Aruba. Dus un paso bo tin ku bai hasi e belastingsysteem hopi mas fásil. Pero no solamente e e e e tasa, dus e interes kon haltu e ta, esei ta importante. Un BTW, un reforma kompleto, bo ta bai kambia otro konan tambe. Bo ta bai kambia invoerrechten, bo ta bai hasi un rate flat ku un ku un ya un base mas amplio posibel bo ta bai tin menos menos ya eksepshon posibel e uniko eksepshonnan bo por pensa riba dje eigenlijk ta pa pa sektor mediko i sektor di edukashon pero tambe bo di bai pensa riba baha loonbelasting baha winstbelasting baha bo invoerrechtennan uiteindelijk un un belasting na final di e schakel dus tur final di e keten unda tur hende ta bai pag'ele I esei mester wòrdu distribuí e ora ei pa ful gobièrnu. Tin algun polítikonan i komunidat tin miedu ku bo miembronan, komersiantenan, no lo bai a adaptá e preis ora ku bin un BTW, ke men ke ta bira plus plus. Kon kon bo ta mira esaki? Mi mi no ami no ta kere esei. Wak, bo bo merkado ta un merkado kompetitivo, right? Dus si un, ban bisa un of dos komersiante hasi hasi esei, un otro ta bin, ey ami ke verover e merkado, mi ta baha mi prijzen, ami ta hasi el korekto. Uiteindelijk e merkado ta bai ahusta su mes di mes. Dus esei, mi no tin miedo di esei. Esei tambe ta algu ku den pasado a boga pa laga e BBO pafó di e prijs, no hinka el den e prijs. Pasobra ora ta hopi mas fásil ku bo ta wak un produkto ta kosta shen, plus un BBO di shete ta shen shete, awor bo a kambia e BBO pa un BTW e ta shen, bo ta pone e BTW e ta bira whatever e e prijs ta bai bira. Pero esei no a wòrdu hasi. Dus bo a skonde un un belasting den e prijs ku ya e ta bai bira mas difísil pa hasi e kambionan. Imaginá kompanianan ku tin miles di produkto, un supermerkado bijvoorbeeld, e tin bai kambia tur e produktonan un pa un, pero uiteindelijk Nos no ta kere esei ta bai ta un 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 reto pa e kompanianan i i e merkado ta bai ahustá su mes. Dus si bo bai baha invoerrechten, bo bai baha impuestonan etcetera pa pa e e e pueblo tin mas plaka den nan sako, nan ta bai paga e belasting na final, e ta un tiki mas haltu pero nan ta bai sinti el menos den nan sako. Dus einan nos ta kere si manera bo ta puntra, nos no ta kere ta bai afektá long term. E ta bai e ta bai ahustá su mes. Souiso ora un belasting bin e prijsnan ta keda ahustá. Pero over the long term manera nos a wak e prijsnan ta bai cuminsa cuminsa ahusta na e marktprijsnan. Nos ta conversando cu señor Herrick Henriquez di ATIA awe, organisacion cu ta trata bienestar di comercio y di su miembronan. Mirando cu comercio naturalmente ta algo hopi importante y tambe ta parti economia Ta parti naturalmente grandi di diferente puntonan cu partidonan politico tin den nan programa y pa motibo ey nos a haña importante tambe pa nos por conversa cune. Herrick na final bo mensahe pa Aruba y motiva esnan cu kisas ta duda pa vota dicon nan tin cu vota? Bon, pueblo y ya comerciantenan tambe eherce bo derecho, bo bos awe ta e dia cu bo por bo por mustra bo bos, bo por bo voto ta bo bos y si bo no vota mane hopi ta bisa no bin critica despues, awe ta e dia cu abo por haci un un diferencia, bo ni cu vota den e persona, mi ta kere boso boso ta bisele hopi bon hopi bia na boso shownan cu bo tin cu voto pa e persona cu bo bo ta bo ta confia cu bo cartera. Esei ta algu ku nos ta bisa, vota pa e persona ku bo ta kere den dje, vota pa e partido ku bo ta kere den dje, paso awe ta e dia ku nos por laga ya mundu eigenlijk skucha i laga e e politikonan skucha ken nos ke pa sinti nan pa yuda dirigí e pais aki pa un futuro mihó. Masha danki mes Herrick i éksito awe durante dia. Hopi danki, bosan tambe. Aruba nos ta continua, nos ta bay pa un break comercial y aki rato nos ta back aki for di nos studionan na unda cu nos ta compartiendo cu bo henter dia loke ta trata e procedura, henter e proceso di eleccion 2024 riba nos isla di Aruba pa Parlamento di Aruba. Nos ta back aki rato. Komo un studiante resien graduá di Universidat di Merka biniendo bèk kas, mi tabata hopi kurioso di e industria ku ta empleá mas di ochenta prosènt di nos habitantenan. Kuater aña pasá mi tabata trahando den ofisina den un hotèl komo un HR coordinator i ora e oportunidat a presentá pa mi traha den un restorant, Mi tabata asina entusiasmá ku mi mester a bisa sí. Lo prinsipal di lokual mi ta hasi ta desaroyá, guia i inspirá e miembronan di mi tim, pero tambe mi ta hopi involukrá den e parti komersial di e restorant. So, tur lokual ta trata e kompra, e benta i e kosto di lokual nos ta hasi na Lima Bistro, pero tambe e eventonan ku nos tini fuera di e sena di anochi. Nos ta siña den turismo ta. Kiko servisio eigenlijk ta? Servisio no ta algo ku ta pertenesé solamente na turismo, e ta algo ku nos ta hiba den tur área di trabou ku nos ta hasi i esei ta un perspektiva ku mi lo hiba ku mi pa e resto di mi bida. Mi ta kòrda ku tabata tin dia ku kualkier problema ku mi tabatin na kas, e momento ku mi tabata drenta mi trabou ta manera m'a lubidá tur kos. Pasobra mi tabata asina contento y entusiasma atrobe di locual mi tabata haci y e hendenan cu mi tabata sa cu mi lo a papia cu nan y mi ta kere cu esey ta en berdad locual e mester sinti pa bay traha. Mi nomber ta Sally Verzi y ami ta turista. Ku kurashi nos ta pará pa un futuro protehá, kuidando nos identidat, kultura i naturalesa. Ku kuriosidat nos ta buska pa sigui evolushoná, huntu, pa e siguiente etapa ku lo hiba nos na un turismo mas balansá. Ku kompashon nos ta fortalesé nos amor pa tera i hende. Pa planta simia man den man. Un hogar ku ta radia kalor i union, ku abo i ami semper den mente. Paso si nos stima Aruba, e lo stima nos bek. Un mensahe di Aruba Tourism Authority. Bishita www.ata.aw pa plan korporativo 2025. Bo ta buscando un upgrade den bo bida? Aplica awor y hunto cu bo aprobacion, disfruta di un regalo cash di 1200 florin extra. Pa pre-aplica, subi iamigo dot com. Upgrade bo bida cu CNB. Bo tabata sa ku na e momentunan aki mas ku 8000 penshonado ta kobra alrededor di 800 florin òf ménos pa luna? Bo tabata. tabata sa ku tin mucha ta bai skol mainta sin kome? Bo tabata sa ku pa falta di vishon di e gobernantenan awendia nos enseñansa a keda tras pa falta di invershon den infrastruktura, material edukativo i rekapasitashon di nos maestronan? Bo tabata sa ku apesar di e seguro médiko general ku nos pueblo mester paga pa algun remedi? Ora ku bo polítiko faborito papia ku bo, puntr'é kon e lo remediá e problemanan aki. Aruba, vota konsiente! Esaki ta un mensahe di Stichting Deugdelijk Bestuur Aruba. Televidentes, aki ta señal for di Embassy Suites by Hilton Aruba Resort. 24 ora awe ta presenta bo Eleccion ta nos. Awe ta dia importante, 6 di december, Aruba ta bay urna electoral. Nos ke trece algun informacion toch, nos tin contacto un rato pasa cu e director di Censo y Registro Civil, señora Meester Sharin Luidens, riba algun di e desaroyonan di e ultimo minuutnan aki. El a splica nos cu tur cos ta bao control, na e momento aki, danki Dios, a tin un situacion fastioso caminda cu atrobe, tin cu bolbe splica, tur eleccion ta bin keho di e politiconan, etcetera. E realidad ta cu Censo y Electoral Raad ta apliká leinan vigente. Si e polítiko ta sinti ku e ke kambia lei, e mester bai parlamento, e mester kambia leinan elektoral, kaminda pa hasi tur loke bosan ke posibel. Tanten ku no hasi esei, e departamentonan gubernamental i esun ku ta organisá elekshon mester mantené i atené nan mes a pie de la letra na leinan vigente di nos elekshon. Manera entre otro, un persona ku ta mentalmente inkapasitá, un persona ku tin un un diskapasidat mental ku ta yega pa vota, hopi biaha nan ta bin ku un ayudante, un famia, un konosí, ta bisa no mi ta bin pa mi yud'é, pero si e presidente di urna no por hiba un kombersashon ku e persona, e ta ripará ku e persona no ta mentalmente stabil, ku e no t'ei, e no sa mes ke ta votando, nan no ta lag'é vota, e no por vota. E hopi biaha esei ta trese rabiamento, dikon, el haña oproepingskaart, etcetera, pero ta un lei. A no ser ku nos ke kambia e lei, bisa no, tur hende por vota, asta esunnan ku no sa mes ku nan a vota. Entonces esei ta un di e situashonnan ku a presentá. Tambe tabatin un tiki keho ku un situashon ku un dado momento ta tin un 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 di e miembronan di urna hasi fastioso, niun hende por traha kuné, mester a tuma desishonnan ke men. Ta situacionnan cu ta presenta algun cos fastioso pero Sharin Luidos me a bay na e sitio y a splica e hendenan si bo no ta di acuerdo bo mester duna un obhecion. Ta masha facil, nos sistema tin diferente layers, diferente nivel di check. Ke men na momento cu nos bisa na stembureau na embassy por ehempel ta binti hende por vota, Nan ta habri e e e buzon pa bo mira ke ta bashí. Si bo ta bisa ku bo no a mira ora nan habri nan habri e buzon, na final ora konta ta binti hende por a vota. I si ta diesocho a vota, mester tin diesocho stembilhèt den un por tin 30. Ke men e sistema ta kontrolá su mes diferente momento na kuminsamentu, durante i despues dilanti checkers, dilanti. Testigonan di diferente partido pa nan por mira cu e cantidad ta conta. Ke mester ta un splicacion chikito di Sharin Luijden un rato pasa pa tur hende ta calmo e situacion ta bao control. Nos a duna e pase mientras tanto na nos colega Speed Andrade pasobra n'e momento aki gobernador interino di nos pais ta bay vota. Aruba na e momentonan aki nos ta bibo y directo for di stemlokaal number 53. Dikon? Pasobra na e momentonan aki e imagennan ku bo ta mirando ta gobernador interino Agustin Vrolijk ku a bin depositá su boto. El a bin huntu ku e ajudant den e kaso aki i den e outo di gobernador e A uno ta e outo ku a trese gobernador interino Agustin Vrolijk. Nos ta aki, esaki ta e momento ku e ta yega. Asina registrá. Sí, ta bin bèk. Sí, bai numa. Esaki ta imagennan ku nos ta tresiendo, elekshon ta nos, nos ta for di Cacique Macuarima, aki na Macuarima, stemlokaal number 53. Dame, bo por. Esaki nan ta kaminda ku nos ta awor aki pa trese informashon. Gobernador interino na e momentonan aki ta akompañá ta akompañá un ser kerí di dje ku a bin vota ta yud'é. Ayudant tambe ta para enanan, e ta huntu kuné akompañando, el a yega den e outo di gobernador e A1 pa depositá e voto. Nos ta wardando rato asina aki e personanan sinta na mesa ta registrá tur kos i ya kaba. E señora a keda kla, el a wòrdu yudá dor di gobernador interino Agustin Vrolijk. Awor ku e ta bai e ta bai depositá e voto i despues e mes ta bai registrá tambe pa vota. E no a vota ainda, e ta wardando un rato. E no a vota ainda. Awor ku e ta bai registrá pa e depositá su voto. Ok. Awor ki señor Vrolijk ta bai registra pa deposita su voto. Ki rato nos lo tin tambe un reaccion di gobernador interino, acompaña pa ayudant. Ora ki gobernador interino Agustin Vrolijk ta bai marka su na su politico di preferencia pa asina ki rato e bai tambe. Y al haci'e el a bai hopi lihe, ta doblande, ta kla y awor ki e ta bai bent'e den e buzon. Pa despues e sali i nos bai kombersá kuné tambe pa puntr'é un mensahe bunita awe ariba un dia ku Aruba ta sali pa bai vota. Bo mester bo sédula, bo reibeweis òf bo pasport, tres medio di identifikashon pa bo vota. Tin chèkernan tambe sintá akinan. Esaki ta e momento ku gobernador interino ta depositá su boto. Laga nos bai pafó pa nos haya su reakshon. Bon dia. Bon dia. Bon. Thank you. Thank you. Thank you. Kom. Konta, konta. Bon, bon. Bon dia. Laga nos su rato ayudant sali hunto ku gobernador interino. Tu wòrdu akompañá. Señor Vrolijk, un felis mainta. Kon a bai awe? Kon a bin trempan? No, nos ta na ora. Na ora? Sí. A bin ku akompañá awe? Komo ke men? A bin ku un ta e mama? No, esaki ta mi señora. Señora, e tambe bin? Sí, klaro. Ok, i tur kos ta bai nèchi. Ki mensahe gobernador di awe pa e komunidat di Aruba? Bon, loke mi ta spera ku e dia di awe pasa sin insidente grandi ni aksidente i ku anochi ora e resultado sali tur hende ta respet'é. Tur hende respet'é. Ya. Danki. Éxito. Danki. Esei ta, danki, presidente. Ta gobernador interino Agustin Vrolijk akompañá pa su señora i tambe ayudante huntu kuné. Nan a bin a krusa na lokal, stemlokaal number 53, ya ki nan tambe e reinan ta largo. Bai bon dia. I a kaba e taba yendo bek na e vehíkulo ku a bin kuné. El a bin den e A uno, bon dia, den e A uno el a yega akompañá pa pa ayudant i awor aki nan ta saliendo for di e stemlokaal pa asina bandoná E stemlokaal aki. Ta informashonnan, elekshon ta nos. Nos ta bibo i direkto tresiendo informashon pa e komunidat di Aruba. Señor Agustin Vrolijk akompañá pa su señora i ajudant ta bandonando e urna elektoral stemlokaal number 53 Cacique Macuarima. Asina nos ta terminá e transmishon aki ku e bishita di gobernador interino. Nos ta bai bèk pa Mark Benson ku ta pendiente pa nos tambe. Na Embassy Suites kaminda nos tin nos team kompleto eiden tambe meskos riba kaya. Pa e pase speed ku nos gobernador interino kende a kaba di vota i nos ta kontinua ku mas di nos programashon awe for di nos studionan aki nan na Embassy Suites unda ku naturalmente Aruba. Ta vota awe y eleccion ta nos, su cobertura ta continua. Mi ta hunto cu un persona masha respeta mes riba nos isla di Aruba, pero tambe den Caribe Hulandes. Ta trata aki di señor Anselmo Pontilius, conoci pa hopi aña, pa varios decada como sindicalista, pero den ultimo añanan den un funcion hopi importante, dificil tambe den cierto momentonan, como e mediador di gobierno. Anselmo, bon dia y bon bini. Masha danki Mark y masha danki na tur bo coleganan cu ta aki y specialmente na e comunidad cu awe ta haci uso di su derecho y un apelacion riba e comunidad pa laga nos respeta otro y den un forma civico nos cumpli cu un derecho democratico. Anselmo, como mediador di gobierno, e nomber ta bay pa su mes, bo tin cu mediate entre gobierno y diferente instancianan, tin bia companianan. Kon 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 bo ta mira henter e proseso di elekshon pasobra ku abo tin ku pidi un gobièrnu nobo tambe? Sí, mi ta kere ku e eksperensia den e trabou sindikal a yuda enormemente pa drenta den e trabou tambe di mediashon i lógiko lo bo mester tin komprenshon pa tur partido, esei ta hopi importante, respetá opinion di tur partido ta hopi importante i E partidonan tin ku sinti tambe ku bo ta komprondé nan dolornan, si bo por yam'é asina. Esei ta un ròl hopi importante i mi ta kere ku papiando di kualke grupo di gobernante ku nos haya, ta importante ku nan no solamente skucha awor aki, pasobra aki rato bo ta bai haya rápidamente informador, formador lo bai skucha tur gremionan, tur instansianan. Pero mas ku tur kos nos ta faya komo gobièrnu hopi biaha di no sigui skucha durante henter aña kiko ta pasa. E konsulta konstant ei i si nos por para ketu un rato, dia promé di yanüari binti 26 nos ta kumpli kuarenta aña di nos status aparte. I ta bon pa nos komo gremionan, gobernantenan, tur hende para keto rato i nos evaluá kiko nos a hasi den e kuarenta añanan, ki nos a hasi bon, ki nos a hasi ménos bon i ki lès nos ta siña for dje pa nos bisa den e próksimo no solamente kuatro aña pero por lo ménos dies aña kiko nos ta bai hasi. Mi ta kere abo komo un profeshonal i bo stan hóben ku a mira e pais krese for di 85, 86. Siere di refineria, siere di un Caribbean Hotel, devaluacion di moneda, unda nos ta awe? Un comunidad cu a crece y yega te aki, di por ta 62 mil habitante na 110 mil habitante, 1.2 miyon turista pa aña, etcetera, etcetera. Y na mesun 86 nos a dicidi cu nos ta scoge nos mesun rumbo, nos mesun moneda, etcetera, etcetera. Bueno, e ora nos a yega awo na e Próximo gobernacion. Dos parti importante ta cu nos tin, nos ta eligi awe 21 miembro di parlamento, ta bon pa nos recorda comunidad esey, 21 miembro di parlamento y parlamento su rol hopi importante cu nos tin un tendencia di comunidad ta lubida con importante e rol di parlamento ta. Y hasta e propio miembronan di parlamento tin un tendencia pa lubida nan rol importante di controla gobierno. Y hopi bia bo ta impresion riba caya cu gobierno ta controla parlamento. Pues un mensahe awe pa e 21 miembronan di parlamento cu tin cu huramenta aki algun siman, Ku ora nan huramentá dilanti Su Ekselencia Gobernador, tin un teksto masha importante ku nan ta bisa ku nan ta huramentá pa sirbi nan pais i no nan partido o kualker grupo ku a sponsor nan den kampaña. Awor, Anselmo, pa bo bisa un próksimo gobierno, bo ta sinti ku tin biaha sierto konfliktonan por wòrdu evitá si promé ku sierto desishonnan tuma lugá Tin mas partisipashon di ban bisa e kontra partido? No tin duda. Si bo puntra mi nos tin ta importante pa nos palabrá ku nos tin un gran akuerdo nashonal. Pa nos yega na un akuerdo nashonal ta nifiká ku nos tin ku skucha tur gremionan, no solamente sindikato dunador di trabou, pero tambe klero, prensa, NGO's, tur di nan. Ta hopi importante. I nos mester un gran akuerdo nashonal den kual Entre otro, hopi biaha nos a kometé eror den kuarenta aña di no invitá e partidonan ku ta keda den oposishon. Pues nos ta kometé eror di di kere ku no so e ora nan ta den oposishon, klaro nan tin e trabou di kontrolá, pero bo tin ku envolví tur hende mas ku nunka awe. Tin hopi konosementu tambe nan. No tin duda, pero tambe e retonan ku nos pais tin, nos no tin espasio pa keda dividí otro i ta bon ku nos tin diferensianan di opinion hopi serio ku otro, ta bon i esei ta den debate permanente awo, abo ta den prensa bo ta mira el, pero imaginá bo ku nos a yega asina leu ku pa promé biaha bo ta mira riba un slogan a bisa vota no mas hotel. Imaginá bo kon leu nos a yega. Ke ben, kiko esei ke ben den práktika? I esei ke men bo no ke, bo ke stòp invershon den un pais. I esei tin di hasi ora ku e temanan, por ehèmpel, bèk na nos pais, temanan grandi ta nos ingreso di nos pais, pero tambe na e mes momento e poblashon. Nos tin un poblashon di 110.000 habitante. Si nos mira e sifranan di Departamento Estadístika, Nos tin por lo menos un 25 pa 30 mil hende ku lo ta na 60 aña bai ariba. Sigur ora ku señor Jacobs bini di SVB, AZV, nan lo elaborá mas riba esei, pero kiko su impakto ta riba nos pais? Kiko su impakto ta pa e kosto pa esei? Kiko ta e kosto ku nos ta prepará pa kuida e grupo grandi siudadano, e hóbennan ku ta kai for skol, kon enseñansa lo bai desaroyá den e próksimo dies aña? E avanse teknológiko mundial nos tene kla pa nos hóbennan na skol, nos no por permití ku niun mucha ta kai for di skol. Kon nos ta atendé ku dropouts, por ehèmpel? Esaki ta hopi importante i e merkado laboral ta un tereno ku nos gusta sigur. I den e tereno laboral nos tin retonan serio, hopi serio mes, pa motibu ku ya bo sa komo bo ta den e mundu aki, e kantidat di falta di hende ku mester pa traha. Banda di esei e kantidat di siudadanonan ku lo baha ku penshun den e próksimo sinku dies aña, bo tin ku remplasá nan. Ora bo trese e kantidat di trahador di unda ku bo trese nan, kual ta un tema riba su mes, na e momento aki, E falta di vivienda ta enorme. Na FCCA so na e momento aki tin rond di un 3700 peticion pa un cas. Pero laga nos bisa cu nos kita 700 mes un banda, si ke nos tin 3000 peticion di un ciudadano. Sin conta cu na dip tin tambe un cantidad di ciudadano cu a pidi un pida tereno pa traha nan propio cas. Probablemente nan ta de 3000 ey tambe. Pero nos sa awor ku a bira kasi imposibel pa e yega haña un hipotek pa trahe. Pues kon nos a atendé ku e retonan aki? Aki nos ta den un hotel ku a kabi habri nobo i nos tin sigur ku nan a pasa den un reto enorme pa haya e kantidat di personal kualifiká pa bin traha. Pues awor aki tin e retonan aki nos dilanti i p'e rason ei tambe nos no por sigui warda, nos no por sigui posponé e diskushonnan. Tin un kantidat di rekomendashonnan kiko nos mester hasi. 88, 89 nos a pasa den, ora ku nos a mester a atendé ku e fluho di migrante pa bin traha, nos a pone e tempu ei ku dunadornan di trabou, gobièrnu, un seri di rekomendashonnan. Hopi biaha nos a pone rekomendashonnan un banda, nos a kometé un seri di eror, entre otro di no perkurá ku e trahadó ku bini ta mas hóben. Pa evitá ku despues ora ku e yega edat di penshon e ta haya den problema. Pero ta situashon ku awor aki ta diferente kompará ku 88, 89. E retonan aki ta serio i tin ku atendé ku nan di ku karakter di urgensia i bo no por keda posponé pensa ku ku e ta bai wòrdu solushoná di mes. No. Anselmo, den vários di e partidonan polítikonan programa Nan tin ideanan i sugerensianan pa loke ta trata e área unda ku nos tabata tin nos refineria. Ta un área bastante grandi i abo komo un persona ku hopi eksperiensia trahando ku diferente stakeholders, gobièrnu, ki ki vishon abo tin? Ki rekomendashon abo por tin? Mi sa ku bo no ta polítiko, pero ban por esei aki si abo tabata den den e posishon di por a traha un masterplan p'e área aki, ki abo ta kere lo ta bon pa Aruba p'e área aki? Ta hopi importante pa ora ku nos kombersá ku e eks trahadornan di e refineria, i nos tin suerte di a hopi di nan ta ta den mi añanan na FTA komo miembro i despues komo mediador nos a atendé ku vários di nan den tur e problemanan promé ku e refineria a sera definitivamente. Mayoria di e trahadornan si nan ta sinta aki nan e profeshonalnan arubiano lo bisa bo Tene kuidou kiko nos ta bisa públikamente di desaroyá e tereno industrial ku pa ochenta aña òf mas nos a kontaminá. Esei kier men ku nos a tarda kaba. Promé, pa awor aki perkurá ku nos tin un akuerdo ku Hulanda. Dikon Hulanda? Pasobra nos mester fondonan. Promé ku nos bisa ku nos ta ruim op de boel òf nos ta kita tur e desastre ku tin einan, kon leu un òf mas laboratorio ta bin sondia kiko ta e dañonan hasi i kiko e dañonan ei por ta pa nos komunidat ku ya te awor nos ta ignorando. Na e mesun momento perkurá ku e tereno ta keda un tereno industrial. Pakiko? Mi no por imaginá mi ku nos, ku tur e profeshonalnan ku nos tin na Aruba, nos no ta trahando duru pa un segundo pilar ekonómiko. Mi no sa si bo a skucha e último simannan aki kua di e dirigentenan polítiko a bisa, no, laga nos wak kiko ta e masterplan pa San Nicolas. Mayoria di nan a papia ku nos ke desaroyá mas turismo einan. Ta un eror grave. Dikon e ta grave? Pa kuminsá, bo tin un tereno bastante kontaminá ku tur su konsekuensianan ku nos pone nos dine. Di dos, nos ta biba enfrente di Latinoamérika kaminda tin 500 miyon hende ta biba. Si nos por konvertí e tereno ei den free zone, nos mester por bai Brasil, Argentina, Chile, Peru, Colombia ku ta mas serka di nos pa purba konvensé kompanianan grandi ku nan por establesé por ehèmpel parti di nan kompanianan ariba e tereno ei. Klaro un tereno ku nos mester a sania, pero laga nos papia medio di saniamentu. Nos a skucha sifranan monstroso di miyones pa bin sania i bai ku tur loke e desastre ku tin ariba. Pues konsekuentemente kon leu bèrdat ta papia di hopi energia alternativa, si esei ta e opshon, lag'é ta e opshon. Pero tambe e por ta e otro pilar ekonómiko ku nos mester banda di turismo. Konsolidá turismo, perkurá ku e ta keda sólido. Mi ta mira direktora di ata akinan, konsekuentemente nos a partisipá akinan den un presentashon ekselente di ata, Dia di Turismo aki mes den hotel aki. I korektamente nan a deskribí e sondeo ku a wòrdu hasí den nos komunidat. Turismo ta asina importante ku nos tur tin ku kuid'el 24 ora. No ta propaganda pa 24 ora tampoco. Sí, Anselmo, sorry, mi tin ku bai interumpí bo pasobra ku nos tin nos koleganan na e siguiente stembureau na unda ku nos tin e lider di partido Curpa. Cu ya ta bayendo eleccion pa algun biaha caba, na unda cu nos tin e lider di partido Curpa, cu ta señor Eric Ras, kende lo bay eherce su derecho di voto. Na e momentonan aki, naturalmente, manera cu nos a bisa, 24 ora ta tur caminda pa nos por tin e cobertura aki, pa asina ki abo por mira locual cu ta pasando rond di nos isla. Ya caba diferente lidernan a cuminsa vota, mas trempan nos tabata tin señor Ursel Arends, Y naturalmente nos ta preparando e señal pa asina que nos por bay haya nos colega. Adelante. Danki Mark pa e pase. Si, nos ta akinan pafó di sentro di bario Playa Pabou unda señor Eric Ras, lider di Curpa, ya caba ta a caba di yega pa asina aki eherce su derecho di voto. Nos ta wak akinan señor Eric Ras di Curpa tambe ta papiando cu naturalmente cu mas medio di comunicacion. Nos ta bay scucha un rato. Bo ta mira e akohida dje hendenan ku nan ta aserká bo, e dolor ku ta biba den pueblo. Un dje kosnan mas ku a resaltá ku ku tin miseria den nos pueblo. No tur hende por tin un kuminda bon pa nan kome tur dia. Anto esei ta hasi e hende hopi dolor pasobra Aruba nunka a konosé e parti aki pasobra semper nos tabata un pueblo uní, semper nos a lucha huntu, pero awor aki nan e pueblo ta dividí. Mi ta kere despues di resultado awe nochi ta bai tin kambio aki na Aruba. E tempo di Dios ta perfekto. Esaki ta tempo pa Aruba, esaki no ta tempo pa politikonan. Basta di wega politico, ban for ta consciente, ban traha na bienestar di nos pais pa nos por lanta e e isla aki, haci un Aruba dushi tera, haci e perla den Caribe. A yega momento pa nos por para hunto y lubida riba desunion, lubida riba dividi, ban traha na bienestar di Aruba. Palabra di Eric Ras aki kombersando tambe pa lokual ta su promé ku entrada di lokual ta e ora elektoral. Un di e kosnan ku nos tin ke mira ta e enseñansa i edukashon di nos yunan no por wòrdu strobá, no por wòrdu indoktriná den kosnan ku no ta digno di un pueblo. Un enseñansa ku en bes di edifiká ta bai destruí nos kriaturanan i esei nos no ta bai tolerá. Pa nos mester wòrdu kitá e lokual ku ta e agenda SDG mester sali for di nos sistema pasobra e no ta traha ningun bienestar di ningun hende. Pió nos kriaturanan. Nos kriatura no ta mishi ku nan. Danki señor Ras, éxito. Señor Ras, pa locual tambe ta e tema si bo ta keda como lider di locual ta partido Curpa pa e siguiente eleccion, nos lo mira abo riba lista atrobe? Bon, ta depende con con cos ta bay. Mora mi sa si si nan pidi mi ami mi ta keda, pero si no ami ta liber no pa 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 cos no. Awe nochi ta bay tin un sorpresa señor Espinosa, mi ta kere ta bay tin un cambio grandi y Nos ta lo bai mira e diferencia aki danan. Si señor Ras a mira riba caya ora cu a campaña y bishita cas. Corectamente. Nos nos tin hopi hendenan cu a campaña y ami ta kere cu ta bai tin un cambio sigur. Nos ta bai haci diferencia den eleccion kinan. No ta e partido curpa cu tur hende a conoce, e ta bai ta diferente. Kico ta e pronostico pa awe nochi? Bon, e pronostico ta hopi dificil paso. Tabatin enkuestanan, nos tabata bon pará, pero enkuestanan ta kos, e votonan ta konta. Anto ora ku nos haya resultado awe nochi, nos ta nos ta bai sa kon tur partido lo ta bai ta pará awe nochi. Danki. Masha danki, señor. Pues señor Eric Ras aki drentando urna electoral. Naturalmente tin mas medio di comunicacion cu ta siguiendo e pasina aki. Tu hay un entrevista prome cu e bay vota, pero aki manera bo por mira, Diego, mira pa patras un rato asina aki. Draai e camera, Diego. Aha. Bo por mira akinan locual ta e parti di e urna di centro di bario Playa Pabao. Cos ta basta keto aki. Bo por mira tin dos tres hende so den rij. Señor Ras practicamente ta bay drenta bula riba dilanti e urna pa asina aki tambe eherce su derecho di voto. Pero mientras nos ta warda pa señor Ras drenta paden, nos haci studio. Boso tin ya caba Minister President Evelyn Wever Croes bezig ta set up aya na Maria College. Mano, ki tin ku bo? Ki tin? Hombo, ma era topaba na Rotterdam eh. Nos Nos ta for di Maria College, esaki ta un di e prome imagennan aki for di Maria College pasobra aki nos ta pendiente pa yegada di Prome Minister di Aruba alabes lider di partido mep Meester Evelyn Wever Croes pasobra awe ta un dia importante pero te momentonan aki nos wak simpatisantenan di e partido pero e lider mes no yega te momentonan aki nos wak diferente medianan no solamente di Aruba local pero tambe medianan internacional un atencion hopi grandi pa loke ta trata di dia importante aki despues cu gobierno a cay algun luna pasa awe un bia mas pueblo ta bay urna pa asina deposita nan boto. Pues aki ta un poco di ambiente, nos wak apenas un binti, binticinco persona di partido mep presente na momentonan aki, pero pendiente pa yegada di Primer Minister di pais Aruba, alabes e lider di partido mep. Pues keda pendiente, aki rato nos ta back on pa si nos haña e yegada y tambe e primer reaccion di Evelyn Wever Croes. Back pa studio. Sí, nos amigo Brian Koolman bin for di Hulanda specialmente pa cubri eleccion na Aruba y e ta awe for di for di Oranjestad pa cubri e votamento di nos minister president, lider di partido mep te den ultimo eleccion e partido mas grandi di Aruba den parlamento di Aruba. Nos keda pendiente ki rato nos ta for di Maria College. Mientras tanto nos tin hunto cu nos awe den studio como invitado señora Ronella Croes. E ta e CEO e director di Aruba Tourism Authority. Desde su nacemento na aña 2011 Ronella a experiencia un crecemento den turismo, den solamente cantidad pero tambe den e suma of e inversion cu ta cu e cada turista ta haci ora nan ta na Aruba y ta algo cu no a bay facil. El a tuma su tempo, el a tuma su sacrificio hunto cu un ekipo grandi di ata a logra handle tur esaki. Ronella conta mi, con na ki reto gobierno, e siguiente gobierno ta para pa loke ta aspectonan turistico? Un feliz dia, danki pa e oportunidad. Feliz dia na tur cu ta sigui tambe. Mi ta kere cu e siguiente etapa di turismo, bo a cuanto aña Aruba tin den e negoshi di turismo, tur e desaroyonan en berdad cu nos a pasa den dje, incluso e ata sui generis, pero tur loke a sigui. Dera awor aki, mas cu nunca, mester e no solamente atencion riba papel, pero den ehecucion tambe, na berdaderamente duna contenido na un maneho di turismo responsabel. Mi no ta bisa cu gobiernonan. ku mi a eksperensiá no a hasi nada, mi no ta bisando esei, pero awor aki nos papiando di un shift hopi mas grandi. I e shift aki ke men ku no solamente mester keda invertí den e produkto turístiko, pero nos ta papiando awor aki di por ehèmpel komo un ata di stabilisá kantidat di turista. Esei ke men ku bo no ta bai tin un strategia unda ku bo ke ekspandé numbernan di bishitante nesesariamente, pero bo ta por kuminsá awo den un époka unda bo ta bai stabilisá. Esei ta algu ku hopi, e ta hopi sensitivo, tin hende ta di akuerdo, tin hende no ta di akuerdo, mi por bisa bo, no sa si kiko nos a midi den komunidat, pues hopi ta boga pa esei. Pa un un limitashon na kantidat. Dikon nos mester hasi esei? Pasobra simplemente mester un mihó maneho tambe pa e fluho di bishitantenan na kada momento riba nos isla. Tin momentonan ku ta ménos okupá, pero ku esaki mi ke men ku tin sitionan ku ta sumamente okupá na diferente momento ku mester un mihó maneho tambe. Pues no solamente nos papiando aki di un aeropuerto, di un RWZI, di bo puerto, pero por ehèmpel estudionan ku nos tin ta señalá na ki momento e eksperiencia di un bishitante por ehèmpel a bira negativo den áreanan hopi frekuentá. Pensa aki riba nos playanan, pensa aki riba Bushiribana, riba California Lighthouse, etc. Pues nos tin ku skucha e turista, pero esei ta bai man di man tambe ku skucha nos komunidat ku ta pidi tambe pa mas protekshon i atenshon di nos naturalesa, pero tambe nos patrimonio kultural i esei, p'esei mi ta menshoná e parkenan tambe. Pues ta hopi di esei, pues un gobièrnu ku mester kuminsá shift den pensamentu i ban e ora ei enfoká hopi mas riba kiko bo mester pa sigui elevá e patronchi di gasto di kada bishitante. I esei ta rekerí sigur invershon den aspekto laboral, den bo servisio, bo mester hasi esei, pero tambe den infrastruktura ku mester hopi atenshon i manera mi a bisa protekshon di naturalesa, kultura, tur e kondishonnan ku mester tei pa bo por karga tambe un poblashon ku ta na final di dia gosa mas tambe di bo turismo. Esei a bin hopi hopi dilanti tambe den investigashon ku nos a hasi. E kosto di bida ku ta pisa i pa nos mi ke subrayá ku e tarea di ata ta pa generá e e entrada pa pais Aruba. Pues plaka mester drenta. Nos ta hasié den konformidat ku e balanse ku nos ta kere ku mester tei, pues nos ta pone atenshon na e kalidat di bida di e residente, na e kalidat di e eksperiencia di e bishitante, pero tambe na protekshon di naturalesa, kultura i kontribushon ekonómiko. Pero hopi di e aspektonan ku mester no ta den nos man. Anto esei ta, mi ta bisa turismo ta un kos di tur minister i di tur kartera. E aña aki, of e aña ku nos ta bai drenta, binti binti i sinku, despues di a konosé, despues di pandemia, sifranan di kresementu impreshonante. Ya segun mi hasta yega na double digits. Segun mi stabilisá tòg? Esei tin, e ta un bon pregunta pasobra mi ke, mi ke, mi ta kere ta bon pa trese dilanti ku nos ta papia komo ata. Tin hende ku por komentá ku ya, oké. Pero otro aña bo tin nuebe shin kamber ta biniendo serka. Ta kon kon bo por bisa e ora ku bo ta stabilisá? Esei ta nos strategia komo Aruba. Aruba su invershon i Aruba su esfuersonan ta bai ta dirigí riba stabilisá e sifra aki. El a rekerí hopi diálogo ku sektor privá, pues pa mi menshoná aki spesífikamente AHATA, hopi debate di di nos por überhaupt papia di koki si òf nò. Pasobra na final di dia bo tin kada negoshi, meskos ku e hotèl ku nos ta kinan na dje, ku tin nan propio metanan. I esei ta enserá un sierto kantidat di hende ku ta keda na un sierto preis. Klaro, pues stabilisá Aruba su turismo ta rekerí e kompromiso, bo por bisa slash te asta e komprenshon i strategia di kada hotèl ku nan ta bai pa ménos grado di okupashon i ku nan ta mira ku esei por elevá nan entrada pasobra nan por pidi prijsnan mas elevá pa kada hende ku ta keda. Asina so bo por logr'é i esei ta un aspekto ku mi ke djis trese dilanti pasobra nos tin nos strategia, sektor privá, nos ta spera i atrobe den diálogo nos ta konta ku gran parti tambe ta alineá, pero esei hechosnan i desaroyo lo mester demostrá. Pero un kos sí. E. Entrada di bishitantenan na nos isla ta dependé di bo puertonan. Esei sí ta den kontrol bo por bisa di e pais. I einan nos sa sí ku por ehèmpel nos aeropuerto ta hopi limitá den kapasidat den momentonan hopi hopi okupá. Pues bo tin stabilisashon pa medio di e motibo ei. Pero nos sa ku aeropuerto ta ampliando tambe. Pues e ta un e ta un e ta un etapa den turismo ku tin hopi diskushonnan i debatenan entre nos mes. Nos tur ta mira ku nos mester bai pa e desaroyo duradero einan, pero e duna kontenido na e kantidat di bishitante ke esei ke men ta un punto di diskushon. Niun hende no ta diskutí ku bo tin ku elevá e kalidat di kada bishitante, pero e ta un punto di diskushon riba su mes. Pero básikamente mi ta planteando kinan lokual nos ta kere i lokual nos ta para p'e komo ata. I i lo tin señansa sigur pasobra esaki ta un kambio hopi hopi kardinal den e no solamente strategia pero den kon ata ta bin dilanti i papia di kon nos turismo lo sigui. Esaki ke men tambe ku despues di sierto momento, ban bisa etapa kisas no den próksimo gobernashon, kisas den gobernashon ku ta sigui despues di esei, hopi hopi lihé si bo bo sigui liña di konformidat di loke tin den Plan Maestro di Aruba, loke tin den nos strategia, ku hopi di e dokumentonan ta delineá tambe riba nivel gubernamental i nashonal. Nos lo mester ta papiando tambe di ku bo mester tin E manera ya kaba òf e otro ekonomia i aktividatnan ekonómiko ya kaba pa katalisá desaroyo ekonómiko di Aruba. Pasobra bo ta drentando un etapa tiki tiki mas di madures i di no mas ampliashon. I mi sa ku pa medio di boso mes un di e preguntanan kardinal ta ta mas hotel òf no? I e simpel kontesta riba e pregunta einan Ya caba ta indica na bo cu no mas hotel ke men no mas ampliacion den cantidad, consecuentemente nos por pusha sigur y nos lo sigui hacié e loke bo ta haya pa bishitante, pero na dado momento tambe bo no por push'é mucho mas tampoco. Anto e ora ei mi ta bisa den proximo ban bisa decada di Aruba nos lo ta drentando, nos ta pasando awor den etapa di cuminsa stabilisa y baha crecemento. I despues bo tin ku bai, bo mester, bo mester, bo ekonomia mester ta diversifiká. I esei ta un punto di agenda hopi importante pa ata tambe. Ronella, bo mensahe na e 139 politikonan ku awe den djesun diferente partido ta a postula nan mes pa un trabou sea den parlamento of ehekutivo pa e siguiente kuater añanan. Abo komo e persona na kabes di nos turismo. Mi ta kere ku tin tin par di punto hopi importante. Manera mi a ilustrá kaba riba papel, tur kos ta perfektamente òf hopi kos ta perfektamente aliñá. Bo tin bo plan maestro di Aruba, bo tin bo maneho di zonifikashon, bo tin bo maneho ekonómiko. Tin hopi di puntonan i nos ta hopi agradesido ku semper por lo general ata ta konta ku un hopi bon relashon ku diferente gobièrnunan. I ku tin oido tambe na loke e outoridat ta pensa. Pues nos ta bisa riba papel tin hopi kos bon. Un di e retonan mas grandi gubernamental ta e parti di ehekushon. Anto esei ta esei ta e tin di aber ku duna prioridat kisas na e agenda ku ta turismo. No pasobra bo no ta minister di turismo no ke men ku tin prioridatnan. ku ta na bienestar di nos turismo ku mester wòrdu sufisientemente kargá dor di otro ministernan tambe. Pues manera mi ta bisa atrobe, turismo ta algu integral, e ta toka tur kartera. Pensa aki riba edukashon, pensa aki riba aspekto sosial, salubridat, hustisia, esakinan ta ehèmpelnan. Dus esaki nos kier pa pa ban bisa for di ariba bin abou, dus e minister president te ku tur e ministernan mester tin un tipo di aserkamento i struktura den gobièrnu ku ta sigui e plan nashonal di turismo i tur loke mester wòrdu ehekutá. I nan ata tin hopi kos, hopi trabou hasi kaba i gobièrnu tambe tine. Nos mester di e kompromiso einan. Un otro punto ku mi kier señalá si tambe ta mi ta kere, mi no sa kuantu el a bin dilanti, pero e parti di ku Hulanda tambe ta hopi importante. Mi ta kere den e siguiente gobernashon Hulanda tin un papel hopi mas importante. I dikon mi ta bisa esaki? Pasobra tin hopi nos konosé traha ku Hulanda tin diferente ehekutivonan. Tin di nan ku ta ei pa largo plaso, tin di nan ku ta ei i despues nan ta bin, nan ta bai. Bo tin e landspakket ku ta den ehekushon. I e ta e ta hopi importante pa nos tur di nos banda komprometé nos mes tambe pa sigurá ku Hulanda ta komprondé turismo bon, mihó ku nan por i ku nan ta realisá e importansia di esaki for di konteksto di desishonnan ku nan ta tuma. Mi no ta bisando ku nan no sa ku turismo ta importante, pero hopi lihé tin ora, i esaki ta eksperiencia, hopi lihé nan por tuma sierto desishonnan ku ta enfoká kisas riba paga e debe, paga e debe i no invertí den pais Aruba. I esaki men tambe ku pa nos tambe e ta representá retonan pa nos desaroyo turístiko. Pensa aki riba. Básicamente, e forsa laboral ku bo tin mester tambe pa por ehekutá diferente di e proyektonan ku ta asina importante ku mester sali di diferente di e outoridatnan di gobièrnu. Mi no ta defendiendo i mi no ta bisando ku mi no ta kontra òf pro di kòrta personal, pero mi ta señalando algu ku si bo ke remediá ehekushon, di planesnan i proyektonan, bo mester por konta riba esei. Pues e balansa mester ta hopi importante. Anto mi ta kere hopi lihé tambe un gobièrnu hulandes ta kisas no ta komprondé tarea di ata tampoko. Pues semper ta un plaser pa reuní ku nan i splika nan. Pero e parti di agenda ku Hulanda ta hopi importante pasobra nos mester di e e manera pa por invertí mas den nos den nos pais. Pues m'a papia e ora di e parti di ehekushon. M'a papia di e importancia di maneho integral, m'a papia di e relacion cu Hulanda tambe. Y e puntonan cu mi ta kere sigur a bin dilanti na varios ocasion caba. Bo pone prioridadnan ora kita pa factor laboral, bo tin bo bo infrastructura cu mester sigui inverti den dje. Nos ta contento cu tin diferente mehoracionnan, pero bo tin e parti di RBZI, bo tin, pues mi ta kere problemanan ey ta conoci. Pero mi ta kere mester bai hopi man den man tambe ku e aspekto sosial. Si nos trahadónan no tin e, ban bisa e, no por konta ku e bienestar, esei ta afektá e ori bo nivel di servisio, e ta afektá bo produkto i e ta afektá bo entrada, ku na final di dia ta drenta den den kaha di gobièrnu pero tambe den kaha di otronan. Pues e ta hopi hopi importante pa tene esei na kuenta tambe. I di nos banda nos ta spera di por konta ku un gobièrnu ku ta no solamente mira importansia di e trabou di ata i e bon relashon i i tin e diálogo, pero tambe ku nos por agilisá sierto kosnan ku tin añasnan kaba pará. Pa mi menshoná un, por ehèmpel, un kambio di lei ku ta nesesario pa bo por hasi e aparato di ata mas efektivo. Ta Ronella Cruz, e ta e ceo, director di Aruba Tourism Authority, el a repasa e retonan, oportunidadnan, tur loke cu e gobierno nobo ta bay topa cune pa loke ta aspectonan di turismo. Riba papel, manera Ronella Cruz a bisa, nos ta hopi cerca di perfeccion, pero asina mes tin cos cu nos mester atende, tin retonan a largo plazo, a mediano plazo y a corto plazo cu e siguiente gobernacion Mester atendé mesora i un punto importante ku el a trese padilanti ta turismo no ta un asuntu di un ministro di turismo. Turismo ku ta e úniko pilar ekonómiko di nos pais ta un asuntu di tur ministro, ta un asuntu di konseho di ministro i tur hende mester ta aliñá i wowonan den mesun direkshon. Mientras tanto mi ta duna pase pa nos koleganan pasobra tin mas persona, mas polítiko awe ta votando, Randall, Dòkter Randall Leon n'e momento aki ta votando. Adelante. Hey, danki sigur pe pase estudio nos grannan for di um, Colegio Ora Abou ku ta e urna number 16 ta na unda ku sigur eh, Dr. Eh, Randall Leon ku ta kandidato number 3 riba um, Partido Raiz. Nos tiene di biahe na uh, señor Randall kon a bai pedir yawe. Basta bon, basta bon. Bo mesa hopi emocion. Hopi emocion combina, pero excited, spannend y pero hopi agradecido tambe. Cu ken bo ta acompaña awe? Awe ta cu mi casa, nos ta vota hunto kinan, claro, nos ta biba hunto, pero mi tin mi mama cu mi tata bin cu mi, entonces e team di Raiz nos ta bayendo tur caminda hunto. Pues e ta echt un support cu bo ta sinti di bo di bo team, echt hopi bon mes. Señor Randall, si una bes cu drenta den parlamento, cua ta e prome cambionan cu lo bo kier traha riba dje? Ami ta para pa salubridad. Des manera mi semper ta bisa mi ke pa e sistema di salubridad drecha bira un sistema ku ta mas sostenibel i resiliente. Dus esei ta pa mi ta mas importante. Yes. Den e kaso aki sigur tabata sigur señor Randall Leon ku ta kandidato number tres di partido Raiz ku ta para na e momentonan aki pa asina ei pa por drenta pa asina ei pa bai deposita su voto. Pa asina ei tambe pa sigui ku e skèdjel di awe. Awe ta un dia sumamente largo. No lubidá ku tin bastante den e urna aki tin hopi hende grandi ku ta pará den rei. Sigur Teo pa saba kinan pa señora por pasa dispensá nos rasin aki. Nos no ke stroba ningun hende. Na e urna aki sigur number dieseis awe nuebe shin i binti un votador por vota depositá nan voto akinana na urna. Number dieseis. No lubida ku tin urna diesinku tambe ku ta kinan mes ta Colegio Oro Abou. Nan a parti esaki e urna number diesinku tin un total di 1183 si mi no ta ekiboká, por ta mi por ta robes, pero akinan ta 921 ku ta na urna number dieseis. E manera bo sta mes wak sigur Dòkter Randall Leon ku ta kandidato number tres riba partido Raiz den momentonan aki sigur ta lagando tur e hende grandinan pasa su dilanti, e kier wak e grandinan pasa prome haci nan voto pa despues ora cu e wak cu no tin ningun grandi mas para den rey e ora el bay deposita su voto sigur. Señor Randall a wak cu laga tur e grandinan pasa prome como persona, dicon bo ta haci esaki? Pasobra mi a lanta bon. Bo tin ku hasi laga nan ku ku mester bai promé, no? Ke men, klaro. Aki nan ta tin un señor tampoco ku baño por a subi, nos a yuda nan, klaro. Kiko ta bo mensahe pa e votadornan ku bai for ku tin por ta ku no konosé bo persona? Ki bo ke bisa nan? Wèl, si bo kier pa un sistema di salubridad ku ta resiliente, sostenibel, bo kier pa bo yunan, bo bo nietonan òf bo generashon despues tin un tin bon kalidat di kuido, Vota pa Randall Leon, number tres di Raiz. Eso esei sigur tabata señor Randall Leon. Nos ta hasi nos por purba di hala un poko mas aki pa asina ei pa nos por sigui kinanan mientras tanto. Pero den todo kaso nos ta kinanan for di urna dieseis. Nos ta hasi e pase ora ei pa bek pa studio pa mas informashon. Bon dia. Compaña nos awor aki, nos tin den studio cu nos un hende cu si bo tin riba 40 no desconoci, señor Ivo Valdez, un ex docente, un ex presidente di SIMAR y awor aki presidente di OPA. Un bon bini, señor Valdez, cerca nos. Con a bay? Meneer Valdez a vota caba? No, mi no a vota ainda. So un amigo stroba mi vota. Pero mi ta vota despues dje kinan. I na prome lugar mi ke gradisi 24 ora pa e invitacion. I mi ta pidi tur e botadornan bota hopi consciente, bota pa e partido cu ta bay traha pa nos grandinan, pasobra nos grandinan merece esey. Kiko, comparti cu nos e vision y mision di opa. Kiko ta e, kiko ta su metanan principal? Opa su meta principal ta pa, na mi pone asina, ora cu nos a ripara e na diesnuebe ochenta i ocho e grupo cu ta bay cu pension prome cu nos, a ripara cu Manera nan a sali for di gobierno ya ta mane cos cu nan no ta conta mas. Anto nan tin derechonan cu mester keda existi. Esey ke men cu nan a uni nan mes anto bira un un bos, un rechtspersoon pa trata tur e casonan cu mester atencion. Anto e grupo a keda bira grandi, bira grandi, bira grandi, te ku awoki nos tin mas o menos 1600 penshonado. I danki Dios na e e grupo ei nos a logra traha nos propio kas di opa sin fia plaka na banko, ku dies florin pa luna. Wow. Dus, i e ta un hoya di edifisio. Tur dia nos grandinan ta bini nan, des e pensionadonan ku ta miembro i nan ta sinti nan mes na kas. I mi ta kontento ku mi a forma parti di e logro ei. Loke mi tin ku bisa ta, promé biaha den historia di Aruba, pasobra mi a vota te esta tempu ku Aruba ta ta forma parti di Antillas Hulandes, pero pa promé biaha den historia ku tur partido polítiko tin e penshonadonan riba nan programa. Korekto, esei nos ta ta I esei, aha, i esei ta danki n'e gritonan di opa. Aña pasá nos ta tin Foro Adulto Mayó, tambe ta opa a bringa p'esei bin. Ku nos tin un minister di Oudere Zaken, tambe ta nos a bringa p'e. Dus, nos tin un relashon ku gobièrnu ku nan ta skuchando nos. Pero ban spera ku esei ta bai sigui tambe, pasobra manera bo sa enbehesimentu ta tumando lugá den un forma aselerá. Esnan ku tin 60 aña a bira 65, esnan ku tin 65 a bira 70, e ta bai lihé. Anto tur e mas grandi bo bira, mas nesesidat di kuido bo tin. I esei ta e parti Ku e próksimo gobernashon no mag di lubidá. Ki mensahe señor Valdez tin pa anos generashonnan mas hóben? E generashon nobo mi ta bisa boso, uno, perkurá pa boso tin un bon penshon. Dus, Cuida curpa. Na 2022 mi a worde pidi pa hiba algun palabra na na organisacion di Capas cu tin di haber cu pension. Anto e no bay door. El a bay door na 2023. Anto mi a cana rond den tur departamento di gobierno, por ehempel. Anto bo ta wak claramente cu tin yen trahador obeso. Awo. Mihó bo kuminsá move, buska un bisa un spòrt pa hasi òf e instansia unda bo ta traha tambe mester duna insentivo na e trahadónan pa kuminsá move òf duna nan por ehèmpel lidmaatschap di un òf otro lugá pa yuda nan bira konsiente ku nan mester bira grandi pero den un forma sano. Paso Awor ke ta 65 i manera mi ta wak e edat ta bai subi mas ainda pasobra danki Dios nos ta bibando mas largu i esei tin problemanan manera e fondo di penshon e fondo di penshon ke men p'esei bo mester ta saludabel Prepara bo mes pa bo futuro. Dus, miho bo tin un bon pension pa mañan. Bo curpa ta bon ta mustra, pero leu leu bo celebro ta bisa, Hallo, mi no ta yong mas. Bo ta cansa mas lihe, bo no por haci tur cos mescos. Dus, bo mester tin bo entrada si. A nos ta pensa ku nos ta keda forever young, manera nan ta bisa na ingles. Korekto. Pero na un dado momento bo ta realisá ku bo a drenta un otro fase. Sí, sigur sigur. Anto, esunnan ku no ta kere ku nan no ta bira grandi, e fase ta yega mas lihé ku bo ta kere. Anto, e por dura largo. Por ehèmpel, den nos organisashon nos tin hende ku tin kuarenta aña ku penshon. Anto un fondo di penshon no ta traha pa e kliente keda mas ku 20 aña den por ehempel. Si bo ta bai ku 40, bo tin 40 aña ta kobrando penshon, esei ke men ku bo ta haya entrada di penshon mas hopi di loke bo a traha i kontribuí na prima. Dus e e fondo di penshon ta perdiendo ku e persona ei. Ja. Unda? Pero Depende kon bo biba, esei ta bo futuro. Masha danki señor Ivo Valdez pa e e pa e e tipsnan aki pa nos ku ta mas hoben. Paso bèrdat den un serai wou manera nos ta papia orati bo ta bira nos ta bira mas grandi. I hopi éksito, sigui asina. I ku esaki e mensahe final. E mensahe final ta atrobe, shownan. Vota konsiente, vota bon, vota pa un partido ku ta prepará pa nos grandinan, pasobra mañan awe bo ta yòn, mañan bo tambe ta grandi i ora bo bira grandi. Bo tambe tin e mesun nesesidatnan ku nos tin awendia. Masha danki señor Ivo Valdez. Un I placer. esaki nos ta hasi e pasa e paso pa Patrick Pascal. Ivo Valdez incansablemente, imagina bo, el a duna les mas ku 40 aña, el a gaña bai ku penshon, bo ta traha mas duro ke ta tambe na skol, el a traha mainta te anochi, e nan den opa. Un gradicimento special na Ivo Valdez pa su aporte pa nos grandinan, pa sigui e yuda nan, pa sigui sostene nan tambe hasta despues ku nan yega na un edat mas avansa. A bira dies or mas 32 minuut. Nos ta pendiente pa Brian Koolman. E ta for di Maria College. Na e momento aki e partido mas grandi di nos pais, partido mep, Evelyn Wever-Croes, ta kla pa bai deposita su voto den un kantidat di hende ku ta kompañ'é pa huntu nan yega Maria College. Brian, adelante. Danki Patrick pa e pase, en berdad ya caba e lider di partido mep Evelyn Wever Croes ta aki presente na Maria College y den e proximo ratonan nos ta ban su prome reaccion nos a bisa ta basta laat si el a bisa ke ta yega mas o menos un dies or pero e lider ta 33 minuut laat pero compaña nos pa asina nos ban e prome reaccion di Evelyn Wever Croes kende cu ta lider di e partido mep. Kende actualmente ta den gobierno a forma coalicion cu partido Raiz y pero lamentablemente despues di un discusion algun luna pasa pa presidente di parlamento a opta pa benta gobierno abou. No ta prome gobierno cu Evelyn Wever Croes ta benta abou, ta su di dos gobierno y awoki poco a poco nos ta wak nos bay e prome palabranan di Evelyn Wever Croes cu a caba di yega aki for di aki na Maria College na stembureau number 24 y nos wak tambe ta compaña pa Xiomara Maduro, kende ta acompañ'é pa e lider depositá su boto. Pues nos bai e prome reaccion di Evelyn Wever Croes. Los brazos abiertos para recibirnos, muchísimas gracias. Hoy salgan a votar, que es un derecho fundamental y Aruba cuenta con todos. Me parece, siempre la vemos que vota en este lugar, ya le hemos acompañado muchas veces. Es una cava, un agüero, ¿cómo podemos decir? ¿Qué significa este lugar para usted? Mira, para mí la cosa es muy transparente. Yo vivo en Cerro Blanco y la urna que le toca a Cerro Blanco es este María College. Al contrario de mi oponente político que está inscrito en otra dirección solo porque le gusta esa urna de votar. Eso se ve que no es tan transparente ni honesto. Señora Felisa Mainta, a traves di 24 ora, media mas grandi na Aruba, señora su um, sentimentonan awe, con a lanta? Ki ta sentimentonan? Awe un dia hopi importante, un dia hopi emocional tambe pa mi ta hopi honesto, e ta un dia cu nos a traha hopi duro p'e, eh, pero mi ta convenci cu nos tin e miho ekipo, nos ekipo di candidatonan ta tremendo, nan haci un tremendo trabou, tur esnan cu a sostene nan, mi ke gradici nan tambe un biaha mas publicamente pa esey, mi ke gradici e comunidad di Aruba cu a ricibi nos brasa habri y ta dispuesto pa scucha nos mensahe. Con cu bay bin ora bo ta bati na porta di pueblo pa pidi pueblo un sosten pa di tres biaha, e ta trece retonan cune cu nunca antes a worde mira aki na Aruba. E ta prome biaha cu nos ta bay haci algo asina. Pues el a bin cu, cu, ban pone retonan nobo. Pero cu ne tamba e oportunidadnan nobo y mi ta hopi agradecido pa esey. Dikon di cu bo a vota mep awe? Pasobra mep ta e unico opcion pa continuidad, continuidad pa nos keda riba e rumbo di stabilidad cu ta bay trece bo prosperidad y bo felicidad. Si un bota si un botadó bisa cu dos biaha nan a duna señora chens, dos biaha señora binte gobierno abou, dikon di tres? Ki señora lo contesta e botadó aki? Wel, bo sa, e ta tuma mi un rato, si bo tin un rato pa mi despues mi ta bay pa bo, Sonnery. Aruba a conoce shete, shete coalicion. Un so a wanta completamente. Ami no ta pidi un sosten con coalicion, ami ta pidi un sosten completo. Pero si pueblo dicidi di duna un coalicion, pueblo sa kico e ta pidi. Den mi caso, ami lo haci mi maximo esfuerzo pa e gobernacion ta un biaha mas e miho gobernacion cu Aruba conoce, pasobra laga nos ta sincero, nos gobernacionnan ta den mihonan cu Aruba conoce, den bon tempo hasta den mal tempo y den peor tempo. Keme esey ta e compromiso cu ami ta duna e pueblo di Aruba. Mi no tin un bola di cristal, mi no por bisa kico ta bay pasa, pero mi por bisa si cu nos ta transparente di adelanta. Tin puntonan ku ta hopi importante i partidonan ku por traha huntu i mi ta dispuesto pa traha riba esei, nos por logra hopi kos pa Aruba. Boso yinke ta bisa movishon kon el a bai ultimo siman? Den movishon, tremendo movishon. Mi tin ku felisitá esunnan ku a bin ku e idea pasobra bèrdat e ta man'é hopi hopi bibo i nos branding, jingle, logo a. causa hopi, a gara hopi atencion na Aruba ultimadamente. Con expectativa ta pa awenochi? Tremendo, hopi positivo, hopi positivo. Mi pres, vimos que un, un cierre de campaña basta grande, full positivo, nan ta celebra su, su cumpleaños. Kico ta nifica esaki eh, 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 vibra? Bo ta sinti cu esaki ta bay comprende algo positivo pa awenochi? Si, definitivamente. Mi tin un sentimento hopi positivo pa kico ta bira resultado awenochi. Kico ta bay awenochi? Kico ta bay awenochi? Able? Kico ta bay awenochi? En bon, nos bay pa cuminsa, nos ta traha awe na e urnanan, nos candidatonan tur tin nan urnanan asigna na nan y nan mester ta eynan presente tambe pa controla anochi te ora e urna cera y despues nos ta bay sede di mep y nos ta invita boso bin celebra cu nos eynan. Señora ta enfatisa cu no lo traha cu avp? Atrobe mi ta enfatisa nos no ta traha cu avp pasobra nos tin un diferencia fundamental di opinion cu avp y esey tin di haber cu cu esey tin di haber cu nan approach pa cu corupcion. Corupcion por pasa cu tur hende pero con bo ta reacciona ante e? Avp ta brasa corupcion, sconde bou di tapijt y bringa cu henter mundo pa tapa esun cu ta sospechoso. Den mep nos tin palabracionnan, e tin consecuencia si bo haya bo den problema cu husticia y e no por ta un mancha ni riba e gobierno ni riba e partido. Na 2017 nos a mira Mike Eman a saca votonan preferencial, casi vote getter, e a pero e no a bay parlamento, e no a respeta. Señora si si acepta cu no lo forma e proximo gobierno, señora lo bay parlamento? Definitivamente. Lo mi sirbi mi pueblo desde oposicion e ora lo mi haci tremendo oposicion. Danki. Ta Evelyn Wever Croes e ta Prome Minister di pais Aruba a la bes e ta lider tambe di partido mep y de momento aki ta bay deposita su voto nos tin cu bisa candidato di persona limita nos tin cu mira tres aña y medio mas o menos awor ultimo eleccion mucho mas persona pero su aki candidatonan a reparti nan tin un schedule con lo bay habi durante henter dia pa diferente candidatonan bay deposita nan voto di diferente partido pero tambe di partido mep na momento aki cu ta canando yegando pa bay deposita su voto. Señora con ke recibi di regalo ayera? Boso ta dos dia special, ayera haci aña y awe ta eleccion. Vaya hopi regalo di hopi hende, pero mi ta kere e regalo di mas grandi ta e respet cu mi ta haya di hendenan, e aprecio, no e ta abrumador, hopi hopi emocional, hopi danki. Señora ta sinti menos hende a bin e aña aki cu señora compara cu tres aña y medio pasa? Boso ta reparti pa e candidatonan bay vota? Nos ta reparti, pero mi decision no ta da pa bin mainta. Normalmente nos ta bin atardi ora tin mas hende cu tin liber, pero mi a bin mainta pasobra mi ke duna e señal na henter comunidad ban sali vota trempan. Cosnan ta trankil, bo ta wak caya ta hopi trankil mainta, e reina no ta largo, ke men bin mainta y di ora bo ta weita ke ta bay hopi mas miho. Ki ta prome cos cu señora lo haci cu señora forma e proximo gobierno? Señora ta bisa ya, laga laga e resultado bin prome, pero prome dia ki ta decisionnan clave cu lo tuma? Bon, e nos compromisonan ta pa nos baha costo di bida, pa nos mehora forsa di compra, pa nos traha pa mehora, sigui mehora cuido di salud y enseñansa. RBC no por keda afó? No, RBC ta kla kaba, e ta privatisá kaba, te hasta e motornan nobo yega kaba. Danki. Danki. Ta Evelyn Wever Croes un bia mas, e ta bai depositá su boto, nos ta mira varios persona presente, nos wak tambe un rato pasá kandidato number dos di partido mep, Xiomara Maduro tambe akompañá e lider di partido mep, nos wak un rato en su Spaña su prome reakshon, señora Wever Croes ta akompañá tambe pa su yunan, ta akompañá pa su kasá, algun. Simpatisantenan si ku bisa manera Wever Croes ta bisa e a opta bin vota parti mainte y ta konta tambe ku un poko menos persona kompara ku algun aña pasa pa ta eksakto tres aña y medio pasa. Nos wak Dòkter Anders Ramon Arnhem e ta alto komisario di polis el a bin risibi e prome minister y di e forma aki ta duna un prome palabra prome ku bai deposita su voto ta desea exito tambe y ta preparando pa asina bai parti paden pa bai deposita su voto pensa ku por trato rato ku famia pues esaki ta e ambiente aki na Maria College televidentenan caminda cu e lider di partido mep, e partido cu ta den coalicion na momento nan gobierno, a la vez e partido mas grandi na Aruba, no obstante cu nan no tin e votonan, nan no gana ultimo eleccion nan so, e biaha aki Evelyn Wever Croes ta pidi un mandato clave y ya claro lo respeta tambe pa bay traha cu e partidonan si dado caso yega na su persona pa ta e proximo formador di e proximo gobierno, la bisa tambe supondre si e lo respeta e mandato por ehempel si e perde eleccion of si e no forma e proximo gobierno den ultimo. ultimo elekshon nos a mira a Mike Eman por ehèmpel a haña botonan i e no a bai den parlamento, tabatin su motibunan, despues si el a bin bèk den parlamento, pero Evelyn Wever-Croes a bisa ku e ta kla asta pa hiba un bon oposishon si esaki ta nesesario. Pero si nos tin tempu ainda bèn nos wak nos por haña Xiomara Maduro pa puntra es un poko di su presensia aki tambe na Maria College. Pues for di ora nan trempan nos ta pendiente pa yegada di e lider di partido mep, si bisa e dos korientenan mas grandi na Aruba ta partido mep y partido avp. Pero nos ta wak tambe señora Xiomara Maduro, nos bai wak aunke mas lat nos ta bai compañia pa vota si. Nos ta wak. Como bai señora? Feliz mainta. Señora bin compaña lider mainta. Sigur, nos lider di partido a haci un trabou formidabel pa Aruba, un hende cu democracia, diplomacia, cu conocimento y ante todo un curason hopi grandi pa pais Aruba. Den mal tempo, den bon tempo, Evelyn tabata tey, pues e merece sosten di nos y awe nos ta sostene kinan tambe compañe pa asina deposita su voto. Con señora ta mira awe? Como sinti riba cay, sentimentonan, boso ta cla pa forma, cu ken boso ke traha, ken no? Wel, nos ante todo nos tin cu pidi tur hende pa sali vota, deposita bo voto y nos ta respeta locual cu electorado bisa, ke mi no por anticipa. Un cos si mi por bisa, nos ta hopi positivo pasobra nos a traha pa e pais aki fo'i curason y tur locual bo haci fo'i curason tin resultado positivo, ta bienestar di pais Aruba. Señor ta hasta cla pa hiba un oposicion hasta? Wel, locual cu electorado bisa oposicion, nos a yega ta ocho aña den oposicion, mi ta kere mas yega di mustra cu mi tin den dje pa por defende interes di pais Aruba, sea ta den oposicion of ta den e parti ehecutivo como minister, mi ta kere nos a demostra di por tin e abilidad eynan cu nos bon Dios ta brinda nos. Campaña limpi, el a bay limpi? Di mi parti sigur un campaña cu hopi informacion, hopi hende un tiki duda, pero ora bo a yega cerca nan, touch nan, splica nan, esey e ora nan a duna un bon resultado. Dus mi ta positivo den locual ta e eleccion akinan. Pueblo a duna Partido mep dos bia sosten pa forma e gobierno. Prome na 2017 boso no a haya mas cu Partido avp, pero boso a forma e gobierno. Dikon un di tres bia? Boso a benta gobierno dos bia tras di otro. Dikon un di tres si? Tabata tin motibonan válido pa hasi esei i semper esun mas importante ta bienestar di pais Aruba, stabilidat di nos pais. Tin biaha bo tin ku dal un stap patras pa bo por dal stapnan hopi mas sigur bai dilanti. Akinan sigur awe si nos ta haya un mandato kla di pueblo esaki ta bira algo historico pa pais Aruba, pero Movimiento Electoral di Pueblo ta un partido cu den su trayectoria a yega di demostra caba di haci cosnan historico pa pais Aruba. Dus esaki tambe sigur e lo ta algo cu lo ta hopi na bienestar di pais Aruba, sigur pa locual ta stabilidad den gobernacion, stabilidad cu ta duna nos sigur den wowo di inversionista pero tambe den turista, locual cu nan kier wak locual nan ta haya encantador tambe di nos pais cual ta estabilidad politico. Dus sigur esnan cu ta deposita awe nan confiansa den Movimiento Electoral di Pueblo, un movecion di e pueblo aki pa e pueblo akinan por ta sigur cu stabilidad y progreso ta locual e horenanan bo por haya bek y mas cu claro compaña cu un trabou cu e seriedad y e conocemento necesario pa haci esey. Señora Proe nos culmina den 30 seconde un mensahe positivo pa bo contrincantenan. Semper positivo, ban celebra democracia, pais Aruba locual cu ta haci nos special ta e manera con nos tin un forsa di coherencia y esey ta ora cu nos tur bin hunto cosnan grandi ta pasa pa pais Aruba, awe ta dia di democracia, awe ta dia di bay vota, awe ta dia cu Aruba tin cu sali demostra cu nos derecho sagrado ta eynan, no worry colo, tanten cu bo vota pa duna direccion n'e pais akinan. Señora ta bisando biba mep. Biba mep semper, Movimiento Electoral di Pueblo no faya y tres mes. Tres. Ta Xiomara Maduro y nos a pasa mesora back pa studio cu nos permite nos a tin señora Xiomara Maduro y tambe lider di mep Evelyn Wever Croes. Back pa studio. Danki Brian Koolman. Tres mes. Candidato number 3, Xiomara Maduro den un entrevista cu 24ora.com for di Maria College. Mientras tanto mi ke informa bo cu awe dia 6 di december Aruba ta eherce su derecho di voto y pa pa loke ta esey esnan cu ta interna den hospital. Atencion, si bo ta interna den hospital bo tambe tin derecho di voto. Hospital a habri un urna y ta solamente pa pashent so y lo ta abri entre tres or di atardi y shete or di anochi. A traha riba un schedule pa asina cada departamento yega na su turno. Ta pidi miembro di famia pa cora trece e stemkaart di e pashent cu ta admiti hunto cu su ID balido. Si tin cualkier pregunta por haci esaki libremente cerca un di e miembronan di e team riba piso cu e pashent ta hospeda. Masha danki na e team di censo y tambe e team di hospital cu ta haci esaki posibel pa tur pashentnan por vota. Vota consciente, vota pa salud y vota pa Aruba. Un mensahe di Hospital Horacio Oduber di nos isla Aruba. A bira dies or mas 46 minuut, segun mi nan ta bezig ta coriendo cu nos. Mi no ta sigur. Sigur, nos tin un bunita dia. Bon, mainta cuminsa hopi bon, cu hopi bon entrevista, hopi bon contenido. Nos a haya bon comentario tambe di esnan cu ta mirando. Y esey, asina nos ta bay sigui durante henter dia. Nos ta bay pa mas o menos diesshete ora consecutivo di cobertura. Nos colega Erliaida Cruz ta bay sigui den e siguiente oranan nos dilanti, mientras cu nos mes ta bay vota tambe, no? Si, nos ta bay vota, correcto, si. Mester por. Ke men pa mas o menos pa ocho or di anochi, Mark, Rubina y y mi persona lo ta bek cu bo pa asina nos continua. Ki rato nos tin Erliaida, despues nos tin Tarek Ras tambe ta sigui den or di merdia tardi. Sa Erliaida bek te cu ocho or di anochi y despues di nan nos ta continua te na final, te ora cu drenta ultimo urna y nos haña e ultimo comentario di e lidernan politico, pasobra nos ta keda te ora cu e resultado ta ta conoci y pa nos haña e comentario di e diferente lidernan di e partidonan politico participante. Rubina? Wel, masha danki pa e meinta, el a pasa super lihé y locual cu mi a nota e biaha aki cu hendenan a start sali trempan, bay vota trempan y esey nos tambe ta bay haci. Mi ta kere si ta algo cu bo sa, bo ta kita firman, ban vota, kita firman, asina nos por sigui gosa di e e dia di awe. Asina mes, pa mi tambe ta un placer di ta hunto cu boso awe mainta y tambe tur nos televidentenan. Nos ta bay rust un rato, nos ta bay ta riba caya tambe pa cualkier eventualidad. Y nos ta invita bo pa keda den sintonia, nos ta bai ta straight en bibo. Mi tin di duna un saludos tambe pa nos hendenan na Boneiro. Nos ta den cadena tambe cu energia, na unda cu hendenan na Boneiro riba television tambe por mira nos. Sigur un feliz mainta pa boso y danki pa e sintonia. Y sigui den sintonia di nos, nos ta bai tin mas di e coberturanan di e diferente lidernan y tambe otro politiconan que ben kedao pendiente y pendiente riba e premionan, no? Nos ta bai tin hopi premio awe. Mas aki rato nos ta presenta e diferente premionan, entre otro pasashi, weekend stay, dinner for two, hasta un airco nos ta bai rifa awe. No un airco pa bai buske, un airco instala na bo cas. Ke di yega, primi boton remote, pip pip, pop pop, el a sende. Y kico mester haci, Patrick? Aki nan ta bezig ku e kiko pa hasi. Keda pendiente. E premio nan ta ei. Ta bezig ku pa trese esaki pa bosnan kon ta partisipá. Nos ta bai dal un te hindú un momento. Anto ki rato nos siguiente koleganan ta kontinuá. Si bo ta mirando nos via Facebook i YouTube, nos ke informá bo ku nos ta bai kambia e link na e momentonan aki. Ke men nos ta bai komersial, nos ta sera e link aki, haba un otro pa nos siguiente kolega por kontinuá. P'e siguiente ora. Esun ku ta mirando nos via telebishon òf ku ta skuchanando nos via Boguia 88.9 FM, e kobertura ta sigui nònstòp. Tambe telebishon dirèkt na Kòrsou tambe tin kadena ku nos awe ke men. Bo ta mira nos na Boneiru, bo ta mira nos na Sint Maarten, na Kòrsou, na Aruba i riba retnan sosial. Bo mira nos for di rònt mundu. Un ratu pasá un amigu di mi ku ta un kapitan di barku ta bisa nos e ta leu di Aruba. Pero ta siguiendo eleccion for di e e oficina di e capitan di e barco, imagina bo. Pero te aki nos a yama bo danki pa e sintonia y cerando nos a duna e pase pa nos colega Leo Geerman cu tin mas informacion pa nos. Adelante Leo. Shon nos ta biba directo aki for di Washington, Centro Juvenil Washington, cu ta e urna number diestres. Manera bo sta mes verwagt sigur candidato number cinco riba e lista di avp, cu ta señora sigur Melvin White Ras, mihor conoci como Mervin White Ras, cu a caba di yega aki nan e urna number diestres cu ta na Centro Juvenil Washington. Nos ta asina bai kombersá sigur ku señora Mervin White-Ras. Señor Mervin, nos ta bibi direkto. Un felis dia. Kon a bai ku e dia di awe? Felis dia na un i tur. Awe ta un dia hopi importante, dia ku nos mester ehersé nos derecho fundamental di voto i awe mi ta urgi un i tur pa bin vota i danki na Team Mervin ku ta aki ku mi awe mainta di mainta trempan kuarto pa shete nos ta riba pia na e urnanan ku nos mester atendé kuné pa asina nos kontrolá tur lokual ku ta pasa pa nos votonan bai manera ku mester ta i e ta importante pa nos partido kaminda ku nos ta bin ku kambio nos ta e partido ku ta trese solushon pa Aruba. Mirando e situacion dificil cu tin awor, caminda cu nos hendenan ta biba di un minimo cu no ta yega pa nan gastonan di tur dia, medicinanan cu mester worde paga, e muchanan cu tin cu paga schoolgeld cu no ta yega, mayornan no por, no por cumpli tampoco cu crèche, cu tur locual cu ta necesario pa crecemento di nos muchanan. Nos partido lo bolter cos, nos partido lo bin cu e aumento di pensioen, lo zorg cu tur hende haya diferente toeslagen pa yuda nos ciudadanonan pa asina por wanta cabes riba awa y tambe tin un mihor calidad di bida. Pues, hunto cu Team Mervin, nan ta bahando fe, nan ta bahando fe auto ainda, mi ta wardando nan, pero mi ta gradici boso di curason y tur esnan cu a compaña mi y ta compañando mi awe mainta, nos hendenan cu. Bisiñanan, amigonan, personanan pasobra ami ta bini pariba, ke mi nan a bin te pabou awoki n'e ora aki pa kompañá mi. Mi no tin palabra pa ekspresá e gratitut ku mi tin pa asina boso por ta ku mi awe, pasobra e ta un balor inmenso pa nos partido, pasobra nos partido ta un partido di tradishon, nos partido ta un partido ku ta ofresé tambe e common good, ku nos hendenan mester solidario pa ku otro, esei nos ta kere den dje i nos ta spera ku pueblo di Aruba awe reakshoná i bin urna elektoral i duna e sosten meresí pa partido avp i pa mi persona number sinku. Sigur tabata Mervin Wyatt Ras, sigur kandidato number sinku riba partido avp ku ta akina nan na e urna number diestres ku ta na Centro Juvenil Washington. Pero den momentonan aki sigur no lubida akina nan nuebe shen i sinkuenta i sinku persona por vota akina na Centro Juvenil Washington. Den momentonan aki sigur nos ta pasa bek pa studio pa asina por sigui por duna bosonan e informashon. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos.